yfirborðinu. Ég heiti María Lilja og ætla að kynna hér fyrir ykkur dagskrá borðsins í kvöld. Hér loka þættinum klassíkin rockar sem er aftur komin á dagskrá eftir sumarfrí. Kristinn Sigmundsson, bassi, Kolbeinn Ketilsson, tenor og Matthildur Anna Gísladóttir, píanóleikari ræða ljóðasöng við Gunnar Smára og tónlistanemana Sóleyju Lóu Smáradóttur og Sól Björnsdóttur. Þau ræða óperu, töfratónlistar, kvíða fyrir tónleika, íslenska einsöngslægið og margt fleira. Þar á undan ræðir Gunnar Smári við Ragnar Baldursson, kínasérfræðing taóisma. En þetta framhald af öðru viðtali sem að Gunnar Smári og Ragnar áttu sín á milli. En Ragnar heldur áfram að skýra fyrir Gunnari Smára hvernig taóismin hefur mótað Kína, menningu og stjórnmál og hugmyndir Kínverja stöðu Kína í heiminum. Rauði þráðurinn verður hér á sínum stað. Kolbeinn H. Stefánsson, dósent í félagsráðgjöf, ræðir við Gunnar Smára vanda vinstrisins á Vesturlöndum og hér heima. En við byrjum þáttinn á Réttur settur. Gísli Tryggvason lögmaður fer yfir mannréttindi, bókun 35, kynþáttamisrétti og fleira í samtali við Björn Þorláksson. Hér eftir stuttar auglýsingar. Svo ég tók ég við. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Já, velkomin í fastan lið okkar hér við rauðaborðið á samstöðinni hvað það var að segja, lagaleg álitamál sem oftast tengjast fréttum líðandi stundar. Við köllum þáttinn svona meira í gríni, Réttur settur og með mér lögmaðurinn góðkunni Gísli Tryggvason. Vertu velkomin, Gísli. Takk. Við ætlum að ræða bókun 35, kynþáttamismunum, rétt barna kennslu sem tengist geðheilbrigðismálum og öðru og Charlie Kirk. Við skulum byrja á innlendri pólitík. Það vakti nokkur athygli í vikunni að Inga Sæland, félags- og húsnæðismálaráðherra, hún ræddi sinna skipti sín gagnvart bókun 35 á Alþingi í fyrirspurn og sumir segja að hún hafi snúið niður fyrirspyrjanda Snorra Másson. En það hefur mikið verið rifist bókun 35, hvort hún til góðs eða ills fyrir Íslands samfélag, en Inga dró þetta kannski inn í nýtt samhengi. Ég vil bara leyfa mér að vitna í hana. Og nú skils mér að það sé búið að taka til hliðar milljarða af þessum bönkum, íslensku bönkunum, sem bíða í skelfingu og milli vonar og ótta hvernig Hæstiréttur muni dæma í þessum málum, hvernig bankarnir hafa verið að fara með sína lántakendur. Og þarna hún að ræða lögsókn tveggja einstaklinga sem neytendasamtökin hafa stutt dyggilega við. Og hún segir, ef við verðum búin að innleiða bókun 35, sem í rauninni átti allan tíman að vera en var ranglega innleidd, ef við erum búin að innleiða hana þá allar líkur á að Hæstiréttur geti dæmt neytendum í vil og bankarnir verði að snara út öllum milljörðunum sínum. Og forsíðu viðskiptablaðsins núna í vikunni held ég að ef allt fer á versta veg fyrir bankana
hafa verið sagt að þetta séu 70 milljarðar eða eitthvað svoleiðis. Þannig að áður en við rennum okkur svona aðeins í álitefnin í þessu, hvað er bókun 35 í örstuttu máli? Bókun 35 má segja sá kjarni í rúmlega 30 ára EES-samstarfi eða það byrja 30 ára EES-Evrópusamstarfi okkar sem á að tryggja einsleitni reglnanna að það séu túlkaðir eins í Tékklandi og Íslandi eða svo framvegis. Þetta hefur lengi verið undir skilið og það er að segja ósagt en innifalið í EES-samningnum að það á að túlka Evrópureglunar eins óháð kannski stjórnarskrá í hverju landi og lögum í hverju landi. Þannig að það er alveg rétt hjá gagnrýnendum bókunar 35 að þetta er eins konar yfirþjóðleg íhlutun eða forgangsáhrif. Já, þannig að til þess að tryggja það að neytendur eða fyrirtæki í hverju landi séu vernduð af Evrópureglunum eins og þeirra tilgangur hvort sem neytendareglur eða umhverfisreglur eða bara fyrirtækjaréttur samkeppnisréttur, að þá er þetta sett skýrar fram í bókun 35. Mér langar að spyrja svolítið ögrandi núna, er þetta einhver vörð gegn spilltum stjórnvöldum og spilltu dómsvaldi í aðildarríkjum? Það er ég nú ekki viss að bókun 35 sé, en ég held að Evrópusamstarfið sé það vegna þess að mér finnst auðvitað gjör spilt að hafa eitthvað fyrirbæri eins og verðtryggingu og breytilega vexti, hvað þá saman sem að þetta mál snýst núna sem við ætlum að fara að ræða. En það að neytendur beri ekki bara hluta áhættunar heldur alla áhættuna því að verðþróun verði eins og hún verður sem að stórir aðilar eins og álver og ríkisstjórnir og bankar geta kannski haft áhrif á en einstaklingar eins og ég og þú getum ekki haft áhrif á hver sig allavega að það er alveg fáránlegt í huga flestra lögfræðinga erlendis að áhættuskiptin séu þannig að veikari aðilinn beri alla áhættuna. Þannig að ég vona auðvitað að neytendasamtökin og þessir einstaklingar sem eru þar í formlegu fyrirsvari fái eða formlegri aðild fái sigur fyrir Hæstarétti það að breytilegi vextir sérstaklega í samhengi við verðtryggingu og annað standist ekki en ég veit ekkert hvort það tekst, það hefur ekki tekist hingað til. Nei, mér hefur stundum bara svo ég gefi komment á það fundið svo menning í þessu landi að henda lyklamanninum og almenningi undir rútuna í einhverjum svona álitaefnum og kerfin séu svona svolítið vilhöllinum stóru og sterkari. Ertu í stöðu til þess að leggja mat á það hvort innleiðing bókunar 35 fyrir dóm Hæstaréttar sem kann að vera bara eftir nokkrar vikur 3 vikur eða eitthvað svoleiðis að þarna myndi rétturinn fá tæki til þess sem geti breytt dómsniðurstöðu. Mér finnst það nú kannski svolítið hæpið vegna þess að Inga Sæland sem er náttúrulega löglærð þess að vera ráðherra, hún hefði nú allir fyrsta látt að vita af þessari lögsókn en nú hefur hún verið upplýst af einhverjum embættismönnum það. En mér finnst það svolítið hæpið að hún segja ef að þetta verður lögfest áður en dómur fellur bara eftir nokkra vikur þá muni bankarnir kannski tapa og neytendur vinna en þá er hún að gera ráð fyrir ekki bara þessum yfir þjóðlegu áhrifum sem að bókun 35 að vissuleyti kannski hefur eða festir í sessi heldur hún að gera ráð fyrir afturvirkni laga og það finnst mér svona frekar hæpið. Þessi frekar líklegt að Hæstiréttur segi bara að þetta hafi alltaf verið innifalið í Evrópureglunum að þessar reglur breytilega vexti standist ekki ef að það er að segja neytendur vinna en svo getur líka verið þetta að bankarnir vinni enn einsinni en þá er líka hugsanlegt að sem er að ríkissjóður þurfi að gjalda fyrir og verði bótaskyldur gagnvart neytendum fyrir að hafa innleitt þessar Evrópureglur
á ekki nægilega góðan hátt. Það til í dæminu sko að ríki verði skapataskild gagnvart einstaklingum eða lögaðilum fyrir að hafa ekki innleitt Evrópureglunar rétt. Já. Það eru alltaf mörg mál sem að við höfum vísað til Mannréttindadómstóls Evrópu þar sem að Íslenska ríkið hefur verið tekið og hakkað niður. Varandi þessa menningu sem með svona stundum finnst manni sem það sé ekki verið að dæma almenningi eða einstaklingum í hag. Gæti þetta verið mál bursið frá því hvernig Hæstiréttur, hvernig niðurstaða Hæstaréttar verður sem að aðilar hefðu huga á að vísa áfram? Já, það geti þá freka verið að þeir vísuðu því áfram til sko einhvers Evrópudómstóls sko eða EFTA-dómstóls eða færu bara í bótamál við ríkið fyrir íslenskum dómstólum og það mál yrði borið undir EFTA-dómstólinn sko, þetta svolítið flókið en mér finnst ólíklegt kannski að Mannréttindadómstól Evrópu kom inn í þetta mál af því að það eru aðrir instansar semi-yfirþjóðlegir sem að geta komið að þessu og líka því að í mannréttindakaflanum og framkvæmd Mannréttindadómstólsins þá eru eignaréttar og svona efnahagsréttindi kannski ekki efst á baugi heldur annars konar réttindi eins og persónuleg og tjáningafrelsi og svona. Já. En þú minntist á verðtrygginguna, hún nánast sér íslenskt fyrirbæri, ekki? Ég held að sé orðið það núna sko og lengi vel var það réttlætt með því að annars væru sko lán ekki veitt eða vextir miklu herri en það hefur aldrei almennilega reynt á það, það hefur alltaf verið verðtrygging í 46 ár núna held ég. Er hún eitur í þínum beinum? Já, ég búin að líta hana á hornauga í meira 20 ár og berjast gegninni á ýmsum vettvangi en svo bara verður maður að snúa sér öðru þannig að það er ágætt að aðrir taka þessa baráttu lengra en ég vona að hún vinnist einhvern tímann en þess að mér finnst þetta bæði fánulegt lögfræðilega og pólitískt og eiginlega hagfræðilega þó ég sé ekki vel að mér. Ég held að það reyni ekkit almennilega á frjálsa eða semifrjálsa vaxtamyndun fyrir að þessi verðtrygging bara burt. Allavega í neytendalánum. Ég hef ekkit á móti því að einhverju stofnanafjárfestar gamli með svona afleiður eins og má segja að þetta sé. Ef við þá að víkja að kynþátta mismunun, handtökum jafnvel bara eftir í hvernig þú ert á litin? Já, það hefur lengi verið, litið hornauga í bandarískri réttarframkvæmd, dómaframkvæmd að menn séu stöðvaðir, handteknir eða eitthvað annað út frá útliti eins og húðlit. Nú hins vegar komin einhver bráðabera niðurstaða frá Hæstarétti Bandaríkjanna sem að sumir segja að dragi úr þessari vernd eða dragi úr þessu andofi gegn það sem kallað er racial profiling sem svona bein eða óbein kynþáttamismunun. Vandinn að vísu að þetta bráðabera úrskurður svona sem að Hæstaréttur Bandaríkjanna farin að nota svolítið mikið síðustu bara misseri eða ár og Trump stjórnin svo fyrri og nú að ganga svolítið á lagi með það að lauma málum eiginlega inn í óvandaðri meðferð hjá Hæstarétti til þess að fá niðurstöðu í alls konar umdeildum málum og ég hef nú lesið heila bóku það hvernig þetta grefur undan réttaríkinu og fordæmis skapandi hlutverki Hæstaréttar Bandaríkjanna. Þannig að þetta svona neyðarvendill sem farið að misnota svolítið, þessi bráðabera úrskurðir. En hvað það? Þarna vísbending að 6 af 9, 6 á móti 3 dómurum séu tilbúnir að slaka eitthvað á þessari vend sem að hefur verið veitt minnihlutahópum eiginlega. Já, þannig að vonandi bara fæst
varanlegri dómur og góður dómur innan tíðar það en þetta lítur á því að lögregluyfirvöld eða innflytjendayfirvöld hafa verið að taka menn eða handtaka fólk sem á vissum svæðum eða með dekkri húðlit en kannski hvítir Amerikanar og í vissum störfum og þetta það sem kallað racial profiling og það var allavega opnað það í þessum úrskurði. Þannig að það var vont að vera svartur en það að verða enn verra? Já, eða Hispanic, þetta kannski beinist meira fólki af þeim uppruna en já, það geti verið. Og þetta ekki hluti á þessu, ég ætla bara að segja tilskipanabrjálæði hans Ég veit það nú ekki. Það getur vel verið að það sé einhver tilskipun sem að það annað svolítið sérstætt í þessari lagaframkvæmd í Bandaríkjunum, hvað forsetinn virðist geta hvað forsetavaldi að aukast, alveg sama hvort það hægra eða vinstra einhvers staðar. Þá það svolítið á skjön við þetta mikla þinglýðræðis fyrirkomulag sem hefur lengi ríkt þar. Sko. Já, og tafsamt að kalla þær tilbaka, komast að þessu ólöglegar. Þannig að það hægt að valda miklum skaða á meðan það hangir einhver svona vafi í loftinu lögmæti, ekki satt? Jú, það rétt. Þetta eitt af því fjölmörgum sem að maður einhvern veginn þekkir varla þegar maður svona hugsar aftur til Bandaríkja fyrri tíma og hvernig manni fannst mannréttinda ára Bandaríkjana allt önnur en í dag. Ég hef svolítið hissa á þessu vegna að hér hefur lengi verið í áratugi andof eða hvað að segja, mótstaða frá dómstólum að reglugerðar heimildir ráðherra ná og langt í að skerða réttindi og svona, það þarf að hafa skýra lagastoð og sumt þarf bara ákveða í lögum. Já. En svo virðist sumir forsetar, sumir handhafar framkvæmdarvalds hafa ótrúlega mikið í rauninni efnislegt löggjafarvald. Og það ekki bara í ríkjum sem við lítum á sem ólýðræðisleg eins og Rússland, heldur líka Bandaríkin og til dæmis í Frakklandi þá getur forsetisráðherra held ég gefið út einhvers konar tilskipun eitthvað sem að annars þarf að setja lögum frá löggjafarþinginu undir því fororði að hann standist vantraust yfirlýsingu í kjölfarið sem hann stóð síðan ekki daginn til dæmis. Forsætisráðherrann 3. eða 4. á örfáum árum sko. Þannig að það svona einhver þróun að handhafar framkvæmdarvalds að fá sölsa undir sig meira umboð við það. Já, og Trump heldur ekkert að klæða þetta í neitt fallegan búning, bara ræður hann spenda til að það nú ekki alltaf rökstutur eða göfugur tilgangur á bakvið þessar tilskipanir og þessi inngrip. En ef að fara þá kannski úr þessu umræðu svona á ská yfir í Charlie Kirk og hvað maður á að segja sko svona spurningar sem hafa vaknað þar hvað varðar tjáningafrelsi, hatursorðræðu að hóta fjölmiðlum að afturkalla leyfi til fjölmiðlunar sjónvarpsrekstrar. Já. Hann Trump. Það var svolítið svakalegt þegar formaður þess sem að kalla má kannski útvarpsréttarnefnd eða fjölmiðlanefnd í Bandaríkjunum sko í að því og Trump síðan lýsti held ég yfir stuðningi við það stuttu síðan að sjónvarpsstöð myndi missa leyfið ef hún tæki ekki af dagskrá þátt sem að þáttastjórnendinn vék eitthvað óviðurkvæmilegum orðum að Charlie Kirk í kjölfar morðsins á honum og þó að manni finnist það auðvitað ekkit skrítið að sjónvarpsstöð sko vilji skamma eða reka eða taka tímabundi af dagskrá einhvern mann sem að stuðar áhorfendur og almenning þá finnst manni mjög varhugavert og mér finnst eiginlega fasíst þegar stjórnvöld blanda sér í það og þrýst á þetta það þá orðið bara
spurningum tjáningafrelsi og ritskoðun, sko. Já. Sko, við köllum fjölmiðlana stundu fjórða valdið. Sannarlega dagskrárvaldið. Það áhrifavald. Þarna virðist vera sem að það einhverja aðrir að setja það heldur en fjölmiðlarnir sjálfir, sem náttúrulega mjög alvarlegt inngrip. Já, ég sömu skoðunar að það sé mjög mikilvægt að fjölmiðlar haldi þessu frelsi sínu til aðhalds og fjórðavalds. Já. Og til þess eru nú stjórnarskrár víða heim settar meðan til að tryggja þetta, og í Bandaríkjunum hefur sú vernd verið mjög mikil með við önnur ríki. Það sem kallað First Amendment eða fyrsti viðauki sem að lítur að fyrsti viðauki við stjórnarskrána sem lítur að tjáningafrelsinu. Sko, ef Kristrún Frostadóttur dytti í hug hér að fara að grípa til svona aðferða gagnvart tilteknum íslenskum fjölmiðlum, þá það náttúrulega allt vitlaust, en þessi inngrip Trumps við sjáum líka aðeins nasaþefinn í fleiri löndum. Það virðist vera sem að svona lýðræði og fjölmiðlafrelsi sé leiki svolítið undir höggi svona í upptakti átaka og ógna og sumir segja fasísk stjórnvöld þarna í Bandaríkjunum núna. Ég veit ekki hvað maður á að segja það. Já, sko, ég held nú reyndar að mannréttindi eins og tjáningafrelsi séu bara þannig að það þarf alltaf að verja það eins og sagt kvenréttindi eða feminisman, það þarf alltaf að vera á vaktinni, en hér hefur þetta náttúrulega gerst í einhverju minna mæli. Það hafa þingmenn, bæði Vigdís Hauksdóttir fyrir nokkrum árum og Sigurður Þórðarson fyrir ekkert löngu síðan, sko, að því að einhver fjölmiðl, ég man ekki hvort það var Ríkisútvarpið eða Morgunblaðið eða einhver, sem að gerði eitthvað sem að þeim mislíkaði, þá var að því að það ætti nú kannski endurskoða ríkisstuðningin til þess fjölmiðls, og það auðvitað, finnst mér, á sömu braut. Það svona draugafasisma að þessu. Já. Og gott ef einhverjum var nú ekki svipað á innan Flokks fólksins þegar hann nefnir þetta upp að... Já, það er Sigurður Þórðarson, er það ekki? Já, einmitt, já, þú ert að tala um hann. Já, mér misheyrðist, ég held að vera að tala um annan aðila aftur í tíman, einmitt. Þannig að þetta sannlega eitthvað sem þurfum að vera mjög vakandi gagnvart. Já. Heyrðu, eigum við kannski aðeins að fara í eitt innlent mál. Það hefur verið mikil umræða skólakerfið, tengist geðverndarmálum, hegðunar vanda ungmenna, og sko, mér langar að vitna í Ársæl Arnarsson sem prófessor í tómstunda og félagsmálafræði við Háskóla Íslands. Hann kemur nú inn í umræðu sem ég heyrði örugglega fyrst fyrir og byrjaði að skrifa fréttir fyrir 15 árum að úrræði skóli fyrir alla væri einhver svona falleg hugmyndafræði, en það hefði aldrei fylgt því skrefi peningar, og þetta hefði alltaf verið einhvern veginn í skötu líki, og maður hefur oft heyrt í krökkum sem að segja að það sem Ársæll bendi líka á, að það sé þörf á fleiri sérúrræðum fyrir nemendahópa. Það sé ekki hægt að bjóða krökkum lengur upp á að flækjast í skólanum, eins og þá ég að vitna í Ársæll, þannig prófessor, án þess að fá kennslu, aðstoða að þjónustu, og við höfum hörmuleg tilvik sem eru tengt þessu. Mér finnst þetta bara, mér langaði svona varpa því fram, það ekki örugglega svo að allir eiga rétt á menntun og góðri og sómasamlegri menntun? Jú, ég myndi segja það, þó ég sé engin sérfræðingur í hvorki heilbrigðis né skólalöggjöf, sko, þá þekki ég stjórnarskrána vel, og eins og ég nefnt áður í þessum þætti, þá eru mannréttindi að minnst tvennum toga. Þessi klassísku mannréttindi eru eins og eignarréttur og tjáningafrelsi. Það eru vernd gegn því, eins og vorum að tala áðan, að ríkið
grípi inn í eða taki eitthvað ammanni eins og eign eða tjáningafrelsi en síðan eru síðar tilkomin sem kallað eru svona pólitísk eða menningarleg eða efnahagsleg félagsleg mannréttindi, það réttur á því að ríkið eða hið opinbera veiti manni eitthvað. Já. Og í 77. grein stjórnarskrárinnar hefur lengi verið og núna eftir að henni var breytt 1995 3 ákvæði sem eiginlega öll varða þetta. Það í fyrsta lagi, fyrsta málsgreinin, það sem stendur að öllum sem þess þurfa skal tryggður í lögum réttur til aðstoðar vegna sjúkleika og svo eru nokkur atriði talin upp og sambærilegra atvika. Þannig að ef við erum að tala um sjúkleika, einhverja greiningu eða fötlun, þá á maður rétt á því að fá aðstoð vegna þess. Já. Síðan önnur málsgrein, þar stendur öllum skal tryggður í lögum réttur til almennrar menntunar og fræðslu við sitt hæfi. Sitt hæfi. Þannig að það ekki bara þeir sem eru góðir á bókina sem á að púkka undir, þá líka að sinna þeim sem eru með námsörðuleika eða geðgreiningu eða fötlun eða eitthvað og það náttúrulega orðið mjög víða og ég þekki það úr mínu nærumhverfi, bæði góð dæmi og slæm dæmi slíkt. Slæmu dæmin eru til dæmis að það er ekki alltaf pláss í sérdeildum fyrir þá sem þurfa, þú veist, það er bara pláss fyrir 30 en það er kannski 50 sem sækjum eða eitthvað slíkt. Og þá er þetta erfiða samspil milli sveitafélaga og ríkisins. Sveitafélagin eiga að framkvæma eitthvað eins og skólamál en kvarta réttilega held ég stundum yfir því að ríki veiti þeim ekki nægan annarkvort stuðning eða tekjustofna til þess að sinna því. Þannig að borgarinn stendur eða foreldrið stendur hjá og horfir á kannski ríki og sveitafélög bara rífast hver ber ábyrgð á þessu. Og svo þriðja ákvæði, þriðju málsgrein 77. grein stjórnarskrárinnar. Þar stendur börnum skal tryggð í lögum sú vernd og umönnun sem velferð þeirra krefst. Þannig að þetta eru mjög ákveðin ákvæði og þess vegna höfum við náttúrulega sett á fót alls konar stofnanir, til dæmis umboðsmann barna sem á að veita stjórnvöldum svona óháð aðhald og síðan eru samtök og fjölmiðlar auðvitað. Þannig að þetta í fullu gangi og vonandi hefur þetta áhrif svo að dómstólar þurfi ekki að koma inn á sviði. Það hefur auðvitað gerst að samtök fatlaðra og ýmsir hafa farið í mál við bæði Ríkisútvarpið og Háskólann og unnið það fyrir tilstilli góðra lögmanna. Þannig að það var viðurkennt að brotin hefði verið réttur á einhverjum sem vildi fá betri þjónustu frá þessum ríkisstofnunum. Já. Þannig að það er möguleiki að dómstólastigin og sviðið eins og er algengt í Bandaríkjunum og gerist hér en mér finnst nærtækara að stjórnvöld bara og þá ekki síst handhafar fjárveitingavalds taki sér saman í andlitinu og uppfylli þessi ákvæði betur. Maður heyri stundum rökin sem eru ekki góð rök. Viljið þið aftur taka upp tossabekki? Það er súrödd heyri stundum þegar þessi mál eru rædd. En þetta hefur ekkert með það að gera. Þetta hefur bara með rétt barna til náms við hæfi. Já, þó ég sé nú að skólafólki komin þá er ég nú engin sérstakur kunnáttumaður skólamál en það eru væntanlega svona einhverjar 2-3 leiðir, það er annarkvort sérskólar fyrir eins og bara fyrir fatlaða eða bara fyrir heyrnarlausa og svo er þessi samþætting að fatlaðir séu inn í sömu skólum og þá eru 2 leiðir held ég aðalega, það er annarkvort að þeir séu alveg í sérdeildum eða þeir séu inn í bekk og fái aðstoð við hæfi og það eru þetta uppeldisfræðingar og kennslufræðingar sem vita meir það en ég hvað er besta leiðin og stundum er það nú bara háð tískuströmmum en allavega einhver leið þarf að vera einhverja leið þarf að velja til þess að sinna þessu, til dæmis bara þessum stjórnarskrárákvæðum sem ég var að vitna í. Já, það ágætt bara að hafa þá á hreinu að það sé ólöglegt að
samkvæmt stjórnarskrá að sinna ekki öllum. Það hérna Já. Að því að stundum heyrir maður að við eigum að fókusera meira á bara þá sem hafa það gott og hveti þá meira og hitt verður bara einhvern veginn að fá að eiga sig. Já. Það eru dæmi, það ekki bara þessi dæmi sem ég nefndi sko Ríkisútvarpið og Háskólan, það líka dæmi, frækt dæmi sem að nefnt var nú bara öryrkjadómurinn, ég held að hann hafi fallið árið 2000, þar dæmdi Hæstiréttur hreinlega að ríkið hefði brotið svona mannréttindaákvæði stuðning við öryrkja með því að tengja of mikið, ef maður rétt, tekjur öryrkjans og makans. Og það var frægt þegar Davíð Oddsson sagði þarna væri bara Hæstiréttur eða dómstólar komnir í pólitík. Það má kannski segja það, en það er að því að stjórnarskráin felur dómstólum að dæma hvort pólitíska valdið, handhafa fjárveitingavalds, hefur uppfyllt mannréttindaákvæði nógu vel. Þannig að það er bara því að dómstólum farið til hlutverka, þannig að það eru fordæmi fyrir því að dómstóla stígin á svið, en mér finnst betra ef að fjárveitingavaldi bara, handhafa fjárveitingavalds bara leysa það. Magnað Gísli að fá þína innsýn inn í þessi fréttamál sem að hafa verið til umfjöllunar síðustu daga. Kæri þakki fyrir komuna. Takk fyrir ykkar framtak. Þá segjum við að þessu sé lokið í bili hjá okkur, en við erum að nuða í Gísla að vera hér alltaf á 2 vikna fresti og ég vona að það verði þannig áfram. Ekki fara langt, þessi þáttur heldur áfram eftir andartak. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Já, við vorum hérna með í haust, það sem við kallum rauðaþráðinn, sem ég ætlaði að reyna að finna rauðaþráðinn og fekk hingað fólk svona sem að tengdist vinstrinu með einum öðrum hætti eða höfðu skoðunar á því og vorum að velta fyrir okkur hvers vegna að vinstrið væri ekki öflugra, hvers vegna sósíalisminn væri ekki öflugri. Nú þegar að nýfrjálshyggjan, samfélagssáttmálinn sem að hér ríkti kannski á Íslandi síðustu 30 pluss árin, 35 árin, út í heimi 40, 45 pluss ár. Hvers vegna það gerðist ekki að vinstri reis upp þegar að nýfrjálshyggjan hrundi. Og við ætlum að halda þessu áfram. Hérna er kominn Kolbeinn H. Stefánsson. Þú ert félagsfræðingur. Það víst. Já, en ert ekki dósent í félagsráðgjafadeild eða ertu lektor? Ég er dósent. Næsta skrifur prófessorinn einhvern tímann þegar mann er að sækja framganginn. Og lítið sem kvetur. Og lítið sem kvetur. Og ég held að prófessorar væru svo vel settir. Já, þetta er 2,5% hækkun. Það er svo sem með okkur kjarasamningar hafa verið ágætis launahækkun en þetta er vinna þannig. Já. Það heldur að tekinn annars þar. Já. Herðu, en kannt þú svara við þessari spurningu að það er óumdeilt að nýfrjálshyggja var svona ríkjandi hugmyndastefna í okkar heimshluta. Sumir vilja segja að það hafi verið gaggbylting hinna ríku, þar sem að þeir voru að brjóta niður margt af því sem að sósíalísk verkalýðshreyfing á fyrri hluta aldarinnar höfðu að markmiði og sumuleyti náði fram að ganga á eftirstríðsárunum, þar sem að stjórnvöld neyddust til eða þurftu eða vildu taka tilliti til almennings. Þetta er náttúrulega kemur líka í kjölfarið á almennu kosningarétti og svona, þannig að stjórnmáli breyttust. En svona upp úr á 8. áratugnum og síðan til að hratta eftir þar þá vinnur önnur hugmyndastefna sem að vill snúa ofan af þessum ávinningi verkalýðshreyfingarinnar. En hún fellur held ég að við getum sagt að hún hafi fallið sem efnahagsstefna 2008. Það er ekki sem að við er nýfrjálshyggjuna eða gerir það ekki í orðikveðinu, það er margir sem haldi henni fram en reyna kannski að sitja framar í stefnuskrá sinni einhverja aðra pólitík til þess að læða henni að. Ég ætla að segja ekki bara Míle í Argentínu sem að flaggar henni sem lausn í dag og er komin í ansi mikil vandræði. En þá myndum maður ætla að ef þetta eru svona tveir pólar sem að takast á að þá ætti pendullinn að sveiflast til vinstri við hrun
nýfrjálshyggjunnar, en margt bendir til þess að hann hafi haldið áfram ferð til hægri, að þeir sem að auðguðust í nýfrjálshyggjunni séu búin að finna leið til þess að verja auðsinn með einhvers konar tegund af fasisma sem að rísa. Og hvað var vinstri bara dáið? Kannski bara erindi vinstri stjórnmála eins og við þekkjum það í sögunni bara liðið. Ég kannski vil samsetja fram kannski svona aðeins hástildari pælingu. Ég held að á þessum tíma þegar alþjóðlega fjármálahrunið verður þá hefur vinstrið í raun og veru enga sjálfstæða efnahagspólitík, enga sýn á efnahagsmálin, takmarkaðan skilning á þeim og ekkert sjálfstraust þegar kemur að þessar umræðu. Þannig að þegar frjálshyggjan býður hann ákveðið skipsbrot þá skapast má rými fyrir önnur sjónarmið, alls konar sjónarmið sem að koma fram og inn í tómarúmið vinstrinu þá stígur svona pólitík sem að við getum rakið aftur til nýja vinstrisins á 7. og 8. áratugnum sem að svona identitetsbyggð pólitík. Eftir efnahagshrunið? Já, hún raun og fyllir inn í þetta hugmyndafræðilega tóm sem hjá vinstrinu. Og ég meina, fólk getur aðhyllst líka pólitík, gott og vel, en það var bara ekki það sem að frjálshyggjan sem sagt lendir í vandræðum með ekki það að hún skapa ekki svigrúm fyrir fólk til þess að vera bara það sjálft. Það sem hún lendir með að efnahagsstjórnin fer í hakk, lífskjör millistétta í mörgum löndum staðana, lífskjör lægstu hópana byrja að dala. Er það ekki fyrirsjáanlega afleiðing að stefnu þar sem verið að ýta undir hina ríku í staðinn fyrir að lyfta hinum fátækari eða búa til þannig að almenningur allur hefði það sæmilegt sem að var stefna eftirstríðsárana en þá var hún þótti hafa boðið skipsbrot og þá sögðu nýfrjálshyggjumenninir nei, það sem við eigum að gera, við eigum að ýta undir hina ríku því að þeir búa til verðmætin og þeir munum búa til svo miklu meiri verðmæti að það mun lyfta öllum upp og það stefnan og það er hún sem hrynur. Flóði lyftir öllu skipum nema þeim sem eru lek og þau sakva. Munka sem geti hýft sig upp á hárinu einhvern veginn. Það er það sem hrynur eiginlega 2008. Það er eiginlega hægt að, þetta er alveg definitíð stórt atriði því að þegar við tala frjálshyggjuna almennt þá náttúrulega ekki eitthvað eitt og bara frjálshyggjan sem valdapólitík, sem strategískt hugmyndatæki fyrir fjármagnseigendur og atvinnureigendur. Hún birtist aðeins öðru heldur en bara frjálshyggjan sem hrein hugmyndafræði. En kannski vandamáli fyrir vinstri það að þegar að almenningur að kalla eftir, sérstaklega þá ég tala almenningu á Vesturlöndum, basically að kalla eftir þá einhverju nýrri sýn á efnahagsmálin, einhver önnur átt, hvernig maður skipulegta samfélagur sig. Þá kemur vinstri ekki með neitt raunverulegt á móti en setur fókusinn dálítið á svona hluti eins og hvað eru mörg kyn, eigum að finna upp ný fornöfn, mega kallar tala þungunarof, hver má tala hvað, má kannski ekki tala sumt. Sem raða fólki í einhverja svona hierarki á forréttindum þar sem við notum kyn, kynhneigð, kynvitund, húðlit og fötlun og reynum einhvern veginn að finna út hver mest kúaður og hver minnst kúaður og það sem efstur á píramídunum og hann óvinurinn. Og ekkert að þessara pólitík svarar á neinn hátt því sem hann var að kalla eftir. Man finnst þetta að hafa verið eiginlega megin erindi vinstrisins? Í grundvallaratriðum hefur það verið það. Það auðvitað innan á vinstrinu og bara horfum á Ísland raddir sem hafa lagt áherslu á stétta og efnahagspólitík. Sósíalistaflokkurinn til að byrja með fannst mér til dæmis vera þannig vona að ég sé ekki mjög múkendur ég sagði þið notuðu orðfæri kommunista en stefnulega séðu orðið svona daldið sænskir sósíaldemókratar frá 8. áratugnum ekkert róttækar en það. Sósíalistaflokkurinn leiddi svo út í eiginlega að verða ítendispólitíkum alltaf fyrirferða meiri og endanum klofnaði hann á milli tveggja fylkinga sem að er þetta aftur hvað nákvæmlega búið að ganga á inn í flokknum á undan. Ég kannast ekki við þessa klofningu þessi mál sko. Nei, en hann var allavega prestraður þannig út á við sko. Og hann var af hverjum? Ekki að mér allavega. Ég var aldrei var við þennan klofning sko. Ég fylgdist með eins og þú líklega rifrildi 2 og 3 félagi í flokknum. Það voru aðeins fleiri en 2 eða 3.
En ef við tökum til þess bara stefnu flokksins í síðustu kosningunum, það var áhersla á húsnæðismál og einu klassísku sósíalísku efnahagsstefnu og Sjálfstæðisflokkurinn var stofnaður vegna þess að vinstrið nýfrjálshyggjan hafði unnið það, þannig að vinstrið hafði yfirgefið efnahagsstefnu sína. Sjálfstæðisflokkurinn var stofnaður til þess að reka sósíalíska efnahagsstefnu og sagði að hún hafði aldrei, menn bara lögðu hana niður, hún hafði aldrei afsannað sig, en það hafði nýfrjálshyggjan sem var efnahagsstefna sem var beint gegn sósíalíska efnahagsstefnu, hún hafði sýnt það að hún brýtur niður samfélag og eyðileggur það. Sko, og þetta var að reyna að halda fram að það hef ekki verið mjög sterkur undirtón af identitetspólitík í Sjálfstæðisflokknum. Nei, ég finnur það ekki í samþykktum hans. Samþykktin eru eitt, svo það hvað fólk að tjá sig og leiðandi aktivistar í hóknum og annað slíkt. Og mér finnst það kannski bara að segja ákveðna sögu að þegar ég kemur legg fyrir boðhaldið þá í boðhaldinu til þess að mæta ég þetta viðtal þá hangir það sem áður voru merkið í Sjálfstæðisflokksins, risastór repp og fáni. Þannig að ég held ég taki allir svona ákveðna staðfestingar á því að identitetspólitíski armurinn hafi orðið að farið út og eftir var armur sem að vissulega að leggja áherslu á einhvers konar efnahags- og stéttapólitík. Það núna var í dag fundur húsnæðismál í þessu samarými? Jú, ég búin að vera að fylgjast með mjög líflegri umræðu já, í vinstri kreðsum á netinu það hvor hópurinn stál hugmyndina hinum og ákvað að halda fundina sama tíma. Ég til dæmis fylgist ekki með því. Nei. Ég bara næði ekki ef að það er einhver menn sem vilja reka Sönnu úr flokknum en líka banninn að tala húsnæðismál. Ég bara ekki að setja mig inn í þetta. Nei, þetta er náttúrulega bara einfaldlega orðin eitthvað svona skrýpaleikur sko og ég held að hafa ekki orðið hvorum þessara hópa til sérstak sóma. Það er náttúrulega ef að Sanna verið að reyna síðan að fara úr flokknum, það verið allavega hennar sök og ef hún talar húsnæðismál og það verið að banna að tala húsnæðismál, það verið allavega hennar sök, ég veit ekki hvernig hún á að bregðast við. En sko, Sanna hefur nú bara hreinlega gefið það út að hún sé ekkit viss hún farið aftur framboð fyrir þennan flokk og hún er eiginlega farin út en hún stendur í dyrunum og er svona öðru hverju að tala inn en er samt að leiðinu út. Hún er svona gesturinn sem var leiðin úr partíinu en einhvern veginn áður að loka eftir. Ég held að þegar Sanna var í flokknum, hún þekkir hann og hún veit að þeir sem að tóku flokkin yfir á aðalfundi sem að formaður framkvæmdastjórnar var í útvarpinu bara daginn að stæra sig af því að hafa smala til þess að ná flokknum með svona árás á flokkin. Sanna vissi það að þau sjónarmið sem að yfirtökuhópurinn hafði hann hafði ekki breiða skírskotun inn í flokknum. En það hafa 500 manns farið úr flokknum eftir það og það er alveg augljóst að það sem að Sanna er að tala fyrir, það er ekki hún sé fúl eitthvað í hvernig partíið að þannig hún sé gegn því að tala í gegn vilja flokksmanna. Ég held að það sé alveg þveröfugt. Hún talar fyrir munni þeirra sem þú ert að tala að þér hafi litist vel á flokkinu í upphafi. Það getur alveg vel verið. Þú veist og akkur ætti hún ekki að berjast fyrir þeim sömu hugsunum hún hafði þá áður. Nei, það er ekki það sem ég var að segja. Jú, vegna þess að það er verið að segja við hann að hún eigi að þegja vegna þess að einhver aðrir búin að ná yfiráðum einhverju stjórn og þess vegna eigi þeir að stjórna eitthvað hún segir. Hún á að koma að fundi á þeim og taka línuna frá þeim og hún hafnar því. Já, henni frjálst að gera það. Það sem ég var einfaldlega að segja er að þú varst að segja að það verður að reka úr flokknum og ég var bara að benda að hún er eiginlega farin úr flokknum. Nákvæmlega af hverju hver gerir hvað og hvort að það sé réttlætilegt, það er bara alltaf spurning. Það munur hvort að þú veljir að fara úr einhverju flokki eða hvort þú ert rekin úr flokknum, eða ekki? Jú, en það líka þegar þú ert raunverulega farin úr flokknum. Það munur hvort að þú þagnir eða hvort að þeir sem sagt að þegja. Það líka munur á því hvort að ég þagni eða hvort þessi gripið frammi fyrir mér. Punkturinn er sá að það er óheiðileg framsetning að segja að það sé eitthvað atriði að sé vera rekin úr flokknum, hún er farin úr flokknum. Bara að öllu leyti sem skiptir máli nema ykkur svona próforma að það að nafnina kannski er okkur skrá hérna. Ég fylgist ekki mjög mikið með þessu. Ég heyri það mikill vilji hjá flokksmönnum og fyrrum flokksmönnum að athuga hvort það sé ekki hægt að láta á það reyna hvort að þessi fylking sem að náði yfiráðum í stjórnarflokksins með smölun, hvort að það sé hópurinn sem að flokksmenn vilji að stýri flokknum. Og hvernig ætlaði að gera það?
Ég bara ekki alveg inn í þessu sko. En ég meina það oft þannig að það einhver hópur sem nær yfirráðum einhver flokki og svo bara missir hann yfirráðan aftur. Það getur alltaf gerst. Það vissu verður ólíklegra þegar að hópurinn sem að misti völdin gengur út en massa sko. En hugsaði kannski aðeins þetta á annátt. En ég bara, þú ert að tekja þetta við, finnst þér Sanna vera svona identity? Já, hún mjög identity. Af hverju? Því hún brún eða? Nei, það hvað hún talar, hvernig hún tjáir sig. Hvernig tjáir sig? Hún leggur til að áherslu á alls konar svona dygðaskreitinga, pólitík. Það getur verið að hún tekur lífskjaramálin stundum fyrir. Hún hefur staðið að mörguleiti vel finnst mér í Reykjavíkborg þegar kemur að alls konar velferðarmálum. Það var sýnilegar þegar hún var í stjórnaraðstöðu af því að það erfiðari meirhluti að gera sig sýnilegan. En ég held fyrir marga hluti þá sé Sanna búin að standa sig prýðilega sem sko borgarfulltrúi. Það breytir því ekki að hún og svo stór hluti á hóknum í kringum hana, fólk sem ég þekki ágætlega sem ég ætla ekki að nefna hérna bara svona því persónulegri virðingu við þau, fókus að nánast exklusíft í allir sinni tjáningu til dæmis og samskiptamönnum á identitetspólitík. En það ekki allir lægi að einhverju gera það? Jú, en þetta bara orðin svo stór rauður þráður í starfunum. En hins vegar þegar þú talar hópin sem tók yfir flokkinn, þú segir þeirra pólitík hefur ekki sko skírskotun í flokkinn, viðarskírskotun og ég held að það sé alveg rétt hjá þér, ég held að það sé vandamál, ég held að það sé stærra vandamál að þessi pólitík sem þau eru að reka hefur bara ekki skírskotun út fyrir þennan hópin á neinnhátt. Það engin kjósenda hópur sem að bíða eftir byltingunni, þannig skilur. Þannig að sko flokkurinn augljóslega ekki betra ástandi með þetta fólk við völdin. Þú ert að finna raunverulega mati þeirra á stöðu stéttabaráttunar. Já. Að þeir eru að koma með valkost sem hefur ekki erindi. Á öfugt það sem hún sagði að upphafi virkaði sem Sólstæðisflokkurinn væri með rétt mat á stöðu stéttabaráttunar með því að koma með stefnu sem að hljómaði kannski svo sósíaldemókrata 1980 að það væri eitthvað sem var hægt að búa til samfylkingum. Já, það var það sem ég sagði upp að þegar flokkurinn fer af stað þá hann alveg mjög klárlega þar. Hann bara byggir á, myndi ég segja, bara eðlilegu mat á stöðu stéttabaráttunar. Já, ég held að mörguleiti að þetta verið rétt að þannig voru með flokkur svo Vinstri græn til dæmis töluðu oft mikið lífskjaramál og velferðarmál. En bara sem ykkur sem er sérfræðingur á þeim sviðum, ójöfnuður og fátækt og allur pakkinn, þá horfði maður á fólk hér að tala og það var augljóst að þau skildu ekki orðin sem að komu út úr þeim. Og það var að þessu tíma klárlega þörf fyrir einmitt lífskjara órienteraðan vinstri flokk. Það sem gerist yfir tíma að flokkurinn verður einhvern veginn færa á sig meira og meira ásýnd og það getur verið að hlutir standi í einhverjum plöggum og svo framvegis stærnir samt þegar maður horfir á hópinn og það það sem fólk gerir meira og meira í dag það að horfa á fólki sem veit sem eru aktivistar í einhverjum stjórnmálaflokkum hvernig þau tala og það sem að setja tónin það les engin stefnuskrá sósíalistaflokksins eða neins annars flokks. Við nefndum hvernig Sanna talaði sem er náttúrulega mest áberandi fulltrúans. Á sínum tíma var ég formaður framkvæmdastjórnar. Ég get ekki sagt að við séum svona 2 dæmi einhver bók. Bara nátt í frá. Mér finnst reyndar að við þurfum að finna nýtt hugtak fyrir þetta bókið af því að Ég ætla að leggja til mannauðsstjóra vinstrið af því að pólitíkin allt eitthvað sem finnur í mannauðstefnu flest allra fyrirtækja í dag. Það kjarnin í dægnispólitíkinni. Einhvern tímann var þetta punk, í dag þetta millistéttar mannauðsstjórnuna pólitík og það kannski hluta vandamálin líka. Ungu uppreisnarseggirnir eru allt í orðnir ráðandi millistéttin í dag. En leggjum kannski karpið það hver vondi maðurinn í sósíalistaflokksdeilunum til hliðar. Ég held að sé bara eiginlega ómögulegt að reyna að koma þessu vók og anti-vók yfir á flokkin. Já, ég er ekki alveg sem ég sammálar en leggjum það til hliðar. En þú getur gert það með því að þú veist að segja að það einhverju 2 þarna sem ábyrgð á netinu og þá það bara að vera að draga, þá enn sönnunum fyrir ykkur sem þú veldur fram. Okay. Ég bara bent á einhverju aðra 2 sem bara ekki að gera það. Sko. Þannig að það náttúrulega málfrelsi í sósíalistaflokknum og netinu. Já, sjálfsögðu. En
En þú ert að tala að vinstri hafi mist fókus. Það var náttúrulega búið að leggja af efnahagsstefnuna. Þú hæðist að VG og segir að þau hefur ekki skilið hana. Kannski á það við, að þegar fólk alltaf að tala svona jöfnuð, þá getur við að fólk tala jöfnuð sem svona identity stjórnmál. Að þau séu að tala það sem svona hugmyndir frekar að þau tala svona raunverulegt líf fólks og sem raunverulegar lausnir á raunverulegu vanda þeirra sem að vestanda. Þess vegna sögðum við oft í Sósíalistaflokknum að ef þú ætlar að gera við bíl, þá byrjar á því að gera við það sem af. Þannig þú byrjar á því að laga efnahagslega stöðu þeirra sem að hafa það verst. Þú byrjar ekki á að laga stýrið ef það er sprungið dekk. Skiptur dekk. Hefur ekkert upp á sig. Já, það var þannig og svo var náttúrulega hinum megin ertu með kannski Samfylkinguna sem dæmi svona blerismann sem að þau tóku einfaldlega upp nýfrjálshyggjuna, kynróðalaust. Já, mér finnst þetta hugmyndafræðileg þróun Samfylkingarinnar vera mjög flókin og á köflum skrítin, sko, því að hún varð kynræðalaust bleriskur flokkur til að byrja með, slætar svo bara dálítið langt yfir í identitetspólitíkina þegar allt í einu VG byrjaði að vaxa, þá er þetta leiðin að finna sér pláss. Og svo erum við komið núna með nýja forystu sem að hefur tekið flokkinn í sveiktar að mörguleiti til að hægri, en tekið líka alveg óheyrilega pragmatíska afstöðu til þess hvernig þeir nálgast pólitíkina. Stundum þannig að maður velti fyrir sér sýnilega eina markmið á þessu kjörtímabili hljóta að vera að sýna að þau séu skapa sér lögmæti sem leiðandi flokkur í samfélagsgerðinni eins og hún er. Það er eiginlega, það er hluti af blerismannum, sko. Já. Það er að sýna að við erum okkur jafn tristan til þess að reka hægri stefnu og hægrinu, en það er bara meira gaman þegar við erum við stjórnvölinu. Það er ekki eins leiðilegt og hallaristlegt. Já, en mótið kemur, þetta var líka svo sem strategíska skandinavísku sósíaldemókrataflokkana þegar þeir komast til valda að þeir byrja á því að stabilisera sjálfa sig sem trúverðu og traustvekjandi og svo eru náttúrulega velferðarkerfin og heilbrigðiskerfin þróast á mjög löngum tíma. Þannig að þetta er sjálfur sér algjörlega óvitlaus strategi ef þú ætlar að horfa á það að hafa ykkur mótandi áhrif sem pólitískt afl á samfélagið. Hvort að þið farið þangað, hvort að þið fáið tíma til þess, stjórnir og fylgiflokka sveiflast náttúrulega nú orðið ansið rætt, þannig að maður er svona hóflega bjartsýn fyrir þeirra hönd. Þetta er náttúrulega hluti af hnignun vinstrisins, er það hvernig vinstrið kratarnir tóku eiginlega upp, sættu sig við frjálshyggjuna. Og ég meina að Thatcher sagði að Tony Blair var í sín besta uppgötun. Hann var náttúrulega í arfþekjan. Sköpunarverk. Og þegar að nýfrjálshyggjan hrynur, og þetta er náttúrulega mjög vinstristjórnin, þú getur horft á vinstristjórnin en 2009, fyrsta hreina vinstristjórnin í Íslandi. Þá eiginlega kemur í ljós að báðir flokkarnir hafa týnt efnahagsstefnu sinni. Og þeir fara bara í því að endurvekja kerfið sem að Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn höfðu byggt. Ef þú horfir hins vegar á Samfylkinguna það sem hún er að gera í dag, hún er kosin út af því að lofa hreinlega að hræra ekki of mörgum hlutum. En þeir lofa ákveðnum hlutum. Ákveðin vandamál sem það ætla að leysa. Það sem að kannski klemma sem þau eru í og margir jafnamannaflokkar í Evrópu hafa lendi í klemmu með er að þeir verða of teknokratískir. Þeir verða of fókuseraðar á að rugga einhverjum bátum og leysa engin vandamál. Og kannski stóri prófsteinin fyrir Samfylkinguna er það munu þau setja hann í 4 ár og vera bara ábyrgir varðmenn hins óbreytt ástands eða munu þeim takast að leysa ykkur vandamál. Því að ef að þessi flokkar, þeir hafa verið á undanförnum árum eða áratugum mjög svona unresponsive gagnvart þörfum og kröfum almennings. Og það er þess vegna sem þeim oft kosnir út bara næstu kosningum eftir að þeir vinna stórsigra. Bara einfaldlega því að fólk hafi væntingar að eitthvað myndi breytast, eitthvað gert. Það er sem sagt kannski svona ákveðin klemma að þau þurfa eitthvað staðar annars vegar að sýna að þau skilji þarfir og áhyggjur almennings í landinu, ólíkra hópa, að fólk sjá í lífskjörin sín batna eitthvað á þessum tíma og hinbóginn að líka að þau kom ekki til með að rugga bátnum of mikið, þannig að hann fær ekki á hvolf, þannig að þetta er jafnvægisleikunum þeirra. En kannski þetta þau eru að tala bæði annars vegar til vinstri,
það sem segja, og Kristján segir alltaf að fara að finna ræturnar, sem það sem að sömuleyti sem vorum að segja áðan, að hérna láta efnahagsstefnuna stjórnast af því sem að fólk þarf á að halda, sem þá að leggja áherslu á húsnæðismálin. Hún fór hérna ferðum landið og heilbrigðismál út á landi sem að eru mjög ofarlega í huga fólks, sem að grefur undan öryggi fólks bara hvar þú býrð, hvort það hefur aðgengi að læknisþjónustu. Þannig hún með svona nokkur aðri. Þarna snýr hún til vinstri og talar að flokkurinn ætli að finna gamla rætur sínar, að láta þá sem að þurfa að fá einhverjar bætur eða batnandi lífskjör eða vera leiðsögn okkar. En síðan hún tala líka til hægri. Hún segir, við ætlum að gera þetta á þess að rugga einu bát og það eiginlega skilaboð til hægri. Fólki sem hún ávarpa hérna megin segir bara ruggaðu bátnum eins og þú vilt, taktu kvótan af þeim og allt saman fólk til að segja það. En hún líka að tala hérna til hægri og segir, ég ætla að gera þetta á þess að þið takkið svo mikið eftir þessu, þið þarna sem að viljið halda óbreytt ástandi. Þannig að þetta sama með Viðreisn sem að segir hægri hagstjórn og vinstri velferð. Þetta ekki hægt að uppfylla þetta, Já og nei. Erindi jafnaðarmannaflokka dálítið ólíkt erindi svona vinstri flokka með stóru vafi. Þegar að það sem að þessi flokka leggja upp með að vera basically svona flokkurinn sem dóminerar flokkakerfið. Þeir eru leiðandi flokkurinn, eins og sjálfstæðisflokkurinn var lengi á Íslandi og þannig að móta samfélagsgerðina hægt yfir tíma. Það sem þessi flokkar horfa á ekki svo mikið eins og hvernig hlutinni dreifast innan samfélagsins, heldur einfaldlega að þeir líta á samfélagi sem einhvers konar heild sem að þarf að þróa áfram og verja. Og landsfæðir. Já. Þetta skip sem þarf að sigla í einhverja átt, það tekur langan tíma að beygja af leið og ferðin gengur hægt, en sem sagt í grundvallaratriðum eru jafnaðarflokkar þannig að þeir hafa engar hugmyndir það að þeir vilja annars konar samfélagsgerð. Það var framan af sumstæðri Evrópu hluti á jafnaðarmannahreyfingunni svona róttækari armar sem sá fyrir sér að þetta væri svona hægfara þróun í áttina að einhverju byltingu. En hreyfingin var alltaf dóminuð raunveru af því sem við myndum kalla social liberals. Fólki sem að almennt sér var hrifið af samfélagsgerðinni en sá hluti sem þurfti að laga innan hennar. Ef þú fer kannski meira til vinstri, svona vinstrið með stóruvaffinu, þá það pólitík sem snýst á einhvers konar grundvallarbreytingar á samfélaginu. Önnur samfélagsgerð, jafnvel önnur menning og gildi. Þannig flokkar lenda mjög gjarnan til dæmis í vandræðum með það að þeir höfða bara til ákveðins oft frekar lítils hóps í samfélaginu. Kannski gæti hann á upp í 10-15% fylgi í góðum aðstæðum. Hérna var sáflokkur, ef þú flokkar Alþýðubandalagið og Sósíalistaflokkinn gamla þannig, hann var yfirleitt stærri heldur en Karlaflokkurinn. Hann var alltaf stærri en Karlaflokkurinn, enda gætt út af Sjálfstæðisflokkurinn, hann var svo stór. Og sósíalistarnir eftir og kommunistarnir eftir klofningin frá milli Alþýðuflokks og ASÍ, þá passa sá flokkur miklu betur upp á það að halda tengslunum við til dæmis verkalýðshreyfinguna, en það er líka annar vinkill þar á að þessi flokkar, Sósíalistaflokkurinn sem Alþýðubandalagið, innihélt umtalsverðan hópa fólki sem var ekki vinstri, sem heldur bara svona þjóðlegir íhaldsmenn. Svona hvað segja, fólk sem hefði alveg getað fundið sig í einhverjum armi í Framsóknarflokknum að þessum tíma líka, en kannski hafði harma hefna gagnvart kaupfélaginu eða eitthvað svoleið, skilurðu. Og þessi flokkar voru náttúrulega aldrei neitt sérstaklega róttækir. Við erum bara alveg hreinskilið með það. Hins vegar, sem sagt, sjáum við oft eins og í Evrópu, þá eru flokkar sem hafa náð að vaksa upp og verða svona náttúrulega fylgi, en það sem að þeir lenda einhvers þar í þaki, þeir fara ekki mikið lengra og svo í ofanlega mæta rosalegri andstöðu oft ekki bara frá hægrunum sem lengst í burtu, heldur bara þessum venjulega Jónum og Gunnum sem að bara finnst lífið heilt yfir ágætt og þeim langar ekkert að umbylta samfélaginu. Það veit kannski bara bæta ákveðna hluti og kannski hækka örorkulífeyririnn eða ruslið sér tekið oftar. En stefna þessara flokka, vinstri flokka með stóru vaffi, kannski ekki að umbylta samfélaginu því að þeir eru að bjóða fram í venjulegum kosningum. Yfirleitt eru þau bara með svona róttækari kröfur frá þeim sem að hafa það efnahagslega verst.
En það eru andstæðingar þeirra sem að segja alltaf meira segja þegar Sólveig Anna leiddi fyrsta verkfallið, þá átti það að vera í mokkanum ekki til þess að ná fram kjörum fyrir sína félagsmenn, heldur til að umbylta samfélaginu. Jú, það er oft sagt. Það er alltaf ekki með þessum stóra vaffinu alltaf ætlað eitthvað sem er ekki í stefnuskrá, er ekki hægt að lesa. Sko, það reyndar að skoðar margar þessar flokkum þá þeir með hugmyndum gerbreytingu samfélagsgerðum sem þeir ætla að ná fram yfir langan tíma með lýðræðislegu umboði. Og þetta eru flokkar sem, og þannig frá mínum bæti sem ef róttækir vinstriflokkar að vinna að takast lítið alvarlega þá það sem þeir eiga að vera að gera. Þeir eiga að vera róttækir, þeir eiga ekki að vera bara aðeins kröfuharðari kratar. En það er þannig. En kratarnir hins vegar á eftirstríðsárunum náðu fram róttækum samfélagsbreytingum, þeir náðu fram uppbyggingu þess sem hefur verið kallað velferðarríki, þeir náðu fram skóli fyrir alla, heilbrigðisþjónusta fyrir alla, húsnæðisöryggi fyrir alla, félagslegt öryggisnet, þannig að misti vinnuna eða heilsuna. Þetta er bara einn róttækasta samfélagsbylting sem við getum bett á. Hún það. Þess vegna kannski ef ég ætti að vera ógeðslega pragmatískur þá ætti vinstri núna bara að þjappa sér inn í samfylkinguna, tala fyrir ákveðnum áherslum og ákveðnum sviðum, en almennt sé bara styðja það að það væri samfylkingin fengi þetta hlutverk sem að Sjálfstæðisflokkurinn hafði á hægri vængnum, sem stóra regnhlífin. Má ég skjóta inn þá einu? Af því að við erum að horfa langt yfir söguna og yfir öll eftirstríðsárin. Að kratarnir segjum bara 1955 að þá var þeirra markmið að byggja upp opinbera þjónustu sem átti að tryggja bæði svona öryggi í samfélaginu, en þeir vissu líka að það var eiginlega lykillinn að því að þeir sem voru með lægstu tekjurnar gætu lifa sómasamlegu lífi, að þú getur það ekki, það er engin leið á því að markaðurinn hækki laun þín svo mikið eða að markaðurinn sjáu þannig húsnæðismálin að þú sért í öryggur, þannig við verðum að hafa hið opinbera, þarf að veita heilbrigðisþjónustu, skólaþjónustu, þarf að vera með þjónustu til húsnæðisöryggis fyrir svona líklega þriðjungin af íbúunum og öðru slíku. Þannig það var sátt það að hið opinbera sæjum þetta. Hinum er með atvinnulífið og þá segja menn að kratarnir hafa sagt þið megið bara græða og mátt bara opna pulsusjoppu og græða á því og allt svoleiðis. En það var alltaf eitthvað svona í þessu að sumt vildu átti ríkið halda, orkudreifing, orkuframleiðsla á Íslandi hér. Við vorum líka með blandað atvinnulíf, við vorum með bæjarútgerðir og enginn efaðist það, með þess að sjálfstæðismenn í Reykjavík byggðu bæjarútgerðir og það voru stóra bæjarútgerðir í Hafnarfirði og Akureyri og raunverulega má segja það að leið Íslendinga úr fátækt til velsældar hafi leiði gegnum sjávarútveg sem var meira og minna félagslega rekin, því að til hliðar við bæjarútgerðirnar vorum við með samvinnuútgerðirnar sem voru gríðarlega stórar, raunverulega var einkakapitalið eiginlega bara varla með í sjávarútvegi, vegna þess að þeir vildi ekki hætta sínu fé þar og hættu sínu fé bara í heildsölur og eitthvað svona dóttir í. Þannig að þá ættum annars vegar með hið opinbera hér og svo ættum með blandað hagkerfi í atvinnurekstri. Núna erum við þannig að einkareksturinn hann á allt atvinnulífið og hann vill eiga allavega helminginn af hinu opinbera. Þannig að ef þú tekur sko kratana þá og kratana nú, ef að þeir eru að vera varðstaða samfélagi eins og þeir vildu hafa 55, þá það samfélag ekki til í dag. Við erum að það sem að einkafjármagnið mögulega að ryðjast inn í skólakerfið, inn í heilbrigðiskerfið, þeir ætla að eiga veginn okkar, þeir ætla að eiga göngin okkar, þeir ætla að eiga flugvöllin okkar, þeir ætla að eiga bankakerfið okkar, þeir ætla að eiga orkukerfið okkar. Þannig þetta allt önnur sko staða. Þetta er eftir byltinguna ríku. Já, þetta er náttúrulega allt önnur staða, en það líka sko, það sem alltaf breytist þannig á 8. og 9. áratugnum eru annars vegar sko tæknibyltingar sem að gera mögulegt að hraða flutningum milli landa, auka flutninga fólks á milli landa, vörur og annað slíkt, og svo í kjölfarið þá lagarammi í kringum þetta allt rýmkaður og í dag kölluðu þetta hnattvæðinguna eða alþjóðavæðinguna. Oft gegn varúðarorðum verkalýðshreyfingarinnar? Jú, oft gegn varúðarorðum verkalýðshreyfingarinnar, en sem sagt, tíma leit þetta út eins og þetta væri að gera okkur öll ríkari, stundum bara skuldsettari, en það eins og það Í dag náttúrulega sem sagt komin upp, og það kannski annað það samingi sem gleymist aldrei þannig.
á þessum tíma þá erum við hættu við aldrei að skilningur okkar á því hvað þjóð hann breytist. Hluti af sögunni að þegar að fyrir að líða frá seinna stríði, Evrópa býr við ómælda hagsæld og hagvöxt og bara það gengur bara lífskjör hraðbatna, það friður í álfunni og annað slíkt, að hægt og rólega þá fara eitthvað svona ytri ógnir og svona existensialskar ógnir eins og hungur og hamfarir bara hafa minna halda á okkur. Það kemur upp það var kallað svona post-material eða post-scarcity, svona eftirskorts hugafar, þar sem alls konar hlutir hætta einhvern veginn hafa víkt hjá okkur og þegar Thatcher segir það ekkert samfélag og Vinstri segist hafa andmælt því en hugmyndin til dæmis þjóðfélag, hún hverfur dálítið úr hugsun hjá víða í vinstrinu. Vinstri gerist upp alþjóðasinnar, það tekur ekki alvarlega það að það sé hluti af einhverju þjóðar samhengi. Jafnvel allt talum tekur undir hægrinu í því að mörguleiti, ákveðnum hlutum hægrisins þegar það svo voru aðri hlutar hægrisins sem að voru þetta alþjóðavæðingin keyrð áfram að hægrinu og vinstri eftir, myndir ekki segja það? Já, ég myndi segja ákveðnum hlutar hægris. Hægrið náttúrulega ekki sem sagt einsleit blokk, hægrið miklu flóknara og mörguleiti áhugaverðara. Klassíska hægrið, svona sjálfstæðisflokkur, kristilegi demókratar, íhaldsflokkurinn breski. Frjálshyggjubyltingin í hægrinu, hún raun og markar ákveðna yfirtöku, ákveðna hugmyndafræði, ákveðna hópa innan hægrisins sem að svona náða grípa tíðrandan og tækifæri sem í honum fólust til þess að ná untökunum. Ef þú bara ferð 5 árum, 10 árum fyrir sem sagt fyrir formannskosningu til dæmis Davíðs Oddssonar, þá hafa margir sjálfstæðismenn skömm á frjálshyggjunni og þeir hafa skömm á þessum eimreiðarhópi og þetta séu bara galnir menn. Nokkrum árum seinna þetta hópurinn sem að stýrir flokknum og í gennum hans samfélaginu. Þannig að hægrið ekkert einsleitt þessu leiti, en það ákveðnir hlutar hægrið sem leiti þetta, ákveðnir stór hlutar vinstunni eldir þetta. En sem sagt vinstrið hins vegar ádálítið erfitt með að ná utan hluti og við erum alltaf núna stödd á tímum þar sem að við höfum fengið okkur heimsfaraldra og varnar orðum að fleiri slíkir séu í vændum, meðal annars að því hvernig við erum að umgangast náttúruna. Við erum alltaf komið stríð í Evrópu og loftslagsmálin komin í þetta. Alltaf bara existenslísku ógninar sem að við stöndum frammi fyrir eru bara alltaf orðnar þó nokkrar. Ég var að segja frá þessu að tala, setja í samengi fyrirlestri var haldið í gær, segja muni eftir 2019 þegar það versta sem hafði komið fyrir Ísland frá hruni var lúsmíð. Svo kom COVID og svo kom Úkraína og svo framvegis. Þannig að við erum á tíma sem að horfið mjög ófriðvænlega í alþjóðamálunum. Allt í einu kannski fer þessi hugmyndum þjóð að skipta á einhvern hátt máli sem hún gerði ekki áður. Hverju ætlum við að venda? Raunverulega það á endanum. Þá kemur margir svara inn í það sem við kannski taldum vera þjóð áðan. Margir segja nei, við ætlum ekki að vera alla sem eru hér, eins og Farage að segja, við ætlum að henda út nokkur 100.000 innflytjendum og við ætlum að skjóta flóttamannabátana á Ermarsundi. Já, þetta hljómar eins og efnahagslega sjálfsmorð, eitt af mörgum tilhörnum sem breyta það var hann er 30% fyrir tíð. Það er einleið til að horfa á þetta vissulega. Ég held að ef Íslendingar tæki upp á því að henda út öllum innflytjendum þá verði ansi erfitt að halda út í alls konar óbyrðið þjónustu og þetta meira áttar áfall fyrir ansi marga atvinnuvegi. Ég held að öll sú hugmynd það að þú getur bara hreinsa út innflytjendur í samfélaginu fólk ekki lengur að hugsa alvarlega hlutina þegar það komið þangað. Þetta segja menn, vissulega. Menn orðaði ekki kannski við ætlum að henda út svona mörgum 100.000 en þeir segja vandinn fjöldi innflytjenda, hvort sem það tungumálið, hvort sem húsnæðismálið, heilbrigðismálið, vandinn fjöldi innflytjenda. Ég held að það sé bara röng hugsun og vandamálið kannski að vinstri hefur ekki ennþá náð að náð utanum þjóðarhugtakið upp á nýtt. Vinstri þarf að hugsa hvað þetta þjóðarhugtak. Og ef við bara hugsaum hvernig til dæmis að norrænu kraterinn á návöldum, lykilatriðið sem að í dag horft tilbaka til hugmyndir þjóðarheimilið.
Það sem Kratanir gerði á Norrlöndum sem gerði hans ekki á meginlandi Evrópu var að tengja saman sína stefnu við hugmyndir þjóð. Þjóðar hugmyndir ættir að skilgreina alls konar hátt og þjóðurniskennd eða jafnvel þjóðurnishyggja, hún fær töluvert aðra áferð eftir hvað þú tengir hana við. Þannig að þú til dæmis tengir þjóðurnishyggju við það að borða slátur og eiga gúmmívöðlur og hlusta bara á harmoníkutónlist, þá verður þjóðurnishyggja leiðileg, það vill hann enginn. Ef þú tengir hann við ótta við innflytjendur til dæmis, og það mjög skiljanlegt að þessi hópar samfélaginu sem að finnst óþægilt hvað innflytjendum hefur fjölgað, ef þú tengir það við hann ótta, þannig það höfðu til þeirra. En þú getur líka tengt þetta saman, við erum örlátt fólk. Við erum ekki hrætt fólk. Þú getur búið til aðra orðræði kringum þetta. Það reyndu Svíarnir til dæmis. Já, og þeim tókst að hérna þegar í árdaga... Þetta var fyrst í ég kom til Svíþjóðar, þá voru þau mjög stoltir af því að taka á móti þeim sem að Pinochet og fleiri voru að reyna að myrða. Svíarnir gerði eins og svo margt annað. Þegar nýfrjálshyggjan var að sigra heiminn í hugmyndabaráttunni, þá fórst hún meðal annars því að drepa vinstrimenn. Meðan þessi Suður Ameríku og þeir komu og leituðu skjóls í Svíþjóð. Sko, það var bara svo margt annað sem Svíarnir gerði illa. Því að það er ekki nóg að segja að við tökum öllum opnum örmum og hrúa eins og inn í fátækrahverfin og loka leiðinverðin á vinnumarkaðin. Það er alltaf að Svíarnir sko sín tíma. Þeir hefðu gert það við Finnana. Þeir hefðu gert það við Finnana og þetta var þetta með það sem það er sko að því að atvinnumiðlunina sem sagt þannig lengi vel var í höndunum á sko hennu opinbera. Þegar atvinnureigendur í Svíþjóð óska eftir sem sagt lista af fólk sem getur mögulega haft samband við til þess að ráða, þá getur óska eftir svo hreinum listum þar sem voru engir innflytjendur á. Þeir bjuggu náttúrulega, þeir eru að horfa á til dæmis Rósengard og svona svæði í sænskum borgum í dag, þá var þetta heimatilbúið vandamál. Því að þannig kom inn fólk sem að fékk skjól eða flutti til þess að bæta tækifæri sín lífinu og það var mætt sko samkvæmt öllum rannsóknum tilbúið að verða sko eins sænst og IKEA kjötbólan en samfélagið bara hélt þeim. Þannig að Svíarnir hefðu átt að vinna meira í inngrónum rasisma sínum. Ég held að það er kannski hjálpað og það er óhjákvæmilegt sko, mér er pínu... Ef við ætlum að læra Norðurlöndunum þá að vinna gegn rasisma. Já, mér finnst að við hafa áhyggjur af því til dæmis að við erum búin að þjappa saman ákveðin svæði innflytjendum, ekki sko á eins meðdanhátt, að ok, við getum sagt sko í Reykjanesbæ, þá er alltaf bara aktíð búin að þjappa saman flóttafólki á eitt svæði. Fellahverfinu? Já, Fellahverfið er annars staðar. Það er ekki jafn svona aktíft inngrip en það er svona litlir mekanismar sem að er verið að nota sem að svona beina fólki þangað og svo kannski lykilatriði í þessu sem að getur skilið eftir vandamál sem eins og þess er þar að þeirra er sko að nemandi fær ekki stuðning við íslensku nám á skólalóðinni lengur að þá er lausnin á vandamál orðið miklu erfiðari heldur hún var ef að það hefði áður og þá allt í einu þá situr hverfið eða samfélagi uppi með óleyst vandamál og erum við lengi tæki til að leysa. Nei, og svo ertu með krakkar sem alast upp í ákveðnum félagslega umhverfi sem hefur litlar tengingar út fyrir það umhverfi sem skapar miklu tækifæri fyrir þau þegar þau verða eldri. Þau upplifa sig mögulega sem sko útilokuð. Þau finna að við erum hérna, fáum að búa hérna en við erum ekki hluti af íslenska samfélagi. Það getur umbreyst yfir í alls konar óöfla hluti eins og afbrotahegðun eða eitthvað svona radikaliseringu sem sagt við höfum séð gerast í Breitlandi og Norðurlandi og svona líka. Þetta er ekki að því að þessi krakkar eða foreldrar þeirra eða innflytjendur í höfuð séu einhvern veginn hátt fólk sem mun alltaf automatist verða til vandræða. Þetta eru við búin til aðstæðanar sem að skapa þessi vandamál. Þannig að ég held að einu leið til þess að horfa á sko, það að vera íslenskur, það er eitthvað meira en bara vegabréf, það er eitthvað svona mestmegnis sameiginlegur skilningur á hlutum, sameiginleg saga, tungumál og eitthvað svona hlutir sem skilur eftir tölvöld rými fyrir ólíka lífstíla og annað slíkt. Og þegar við til dæmis, eins og við hefum gert undan árum, fáum yfir inn til okkar mikið af innflytjendum, þá verðum við að átta okkur á því að það hefur implikasjónir. Við þurfum að átta okkur á því að þessi samfélag komum til með að breytast. Og það er ekkert endilega slæmt. Margt sem að innflytjendur komum með gerir hlutina betri, en við hefum líka að gera kröfu á innflytjendur tilengja sér tungumálið og svona, aðlagi sig að ýmsum hlutum. Og þeir sem gera herðustu kröfunar tungumálaðnám og meðal annars skilyrði fyrir tilteknu getu í tungumáli til þess að afgreiða í bakari, við þetta borð eru innflytjendur.
Það er oft miskilin hugmynd Íslendinga að við séum að gera innflytjendum gott með að gera ekki kröfu íslenskunum. Það er algjör miskilningur, sko. Ég innflytjendum segja það, ákveð rétt ég að tala ég pólskur og þú íslenskur, ákveð við að tala ensku sem millimál, hvað ruglið það? Það málið að innflytjendur þeir segja að vilja fá tækifæri til þess að ná tungumálinu, þeir skilja akkur það mikilvægt. Og þegar þú setjast að þá vilja þau setjast að og þau vilja ekki einangrast. Nei, þau vilja líka, þú ákveður að setjast að í öðru landi af því að þið líður vel það, því að finnst samfélagið og menningin, hún bara virkar fyrir þig. Þú vilt taka þátt í því. En svo náttúrulega það veit sem maður vill ekki læra eins og var þekkt hérna á Íslandi eitthvað Dani sem aldrei lærði íslensku, við þekkjum það. Það er alltaf einhverju sérlindar einstaklingar og stundum nútaði til að sverta allan hópinn. En ég meina það eru tveir hópar sem eru mjög reiðir yfir skorti á íslensku kennslu fyrir innflyndur. Það annars vegar innflyndurinn sem að vinna í þjónustustörfum sem hafa ekki tungumál til að sinna sínum viðskiptavinum og svo sem sagt reiðir hægri menn sem að þurfa að fá þessa þjónustu og geta ekki talað íslensku við hérna. En hins vegar eru þessu skrýtna stað þar sem að núna samkvæmt fjárlagafrumvarpinu á að skera niður í tungumálakennslu fyrir Norðurlöndin. Sko við erum með þar sem við vorum þrátt fyrir allt, vorum við langt fyrir neðan hinn Norðurlöndin. Þetta er röngstefna. Það sem við þurfum að gefa verulega í þarna því að sko, ef við notum þetta hugtak inngilding sem að ég ákveðni sjúka átt en maður þarf að nota það til þess að fólk sé tilbúið að hlusta. Inngilding gengur auðvitað á báða vegu. Þetta er eitthvað svona gagnkvæm aðlögun. Við sköpum pláss fyrir, þú veist, ykkar hlutin sem þið vilja halda í. Þið reynir samt að lifa mestmennis í samræmi við okkar siði, lög og allt þetta, skilur við. Þannig að það er svo margt í þessu þér og meðal annars einstaklishyggju á okkar tímum og eitthvað sem kannski svona menningarlegar sveiflur sem að sumuleyti stjórnmálin nýta undir en að sumuleyti stjórnmálin aðlaga sig að og sem við nokkar koma að. En bara að þú tala þjóðarheimilið. Þá voru það svona hugmyndum hvað er þjóð. Og að því að þú byrjaðir á svolítið heitu tali identity stjórnmálin. Eitt af því sem að þjóðir hafa gert til þess að endur nýja hugmyndinu hverju þjóðin svona sýnileiki og ég man að eins og ég satt ég á neðarastöð í París og það voru svona auglýsingar á svona ankurum á sjónvarpsstöðunum og vildi til að voru 2 sjónvarpsstöðar og það var svo augljóst að þarna voru sjónvarpsstöðunar að segja sko þetta er franska þjóðin eins og hún er raunverulega því þarna var maður með afrískum uppruna og þarna var kona sem augljóslega var frá Miðausturlöndum og öðru slíku og þetta er gert með akkurat þess að þú ert að segja að við á sjónvarpsstöðinni ætlum að sýna að við erum eins og þið, við erum svona er þjóðin en við höfum lítið gert að þessu, það er komin eitt þulur núna á RÚV sem og við höfum fundið að þessu, ég man ekkert að ég talaði það þegar ég heyrði fyrst tala við 2 pólskar konur sem tengdust Efling og það bara ekkert svo langt síðan og ég var svo fegin og ég sagði nú brestur þetta allt saman en síðan hefur það bara varla verið að gera þetta það er aðeins með svona meiri þannig ég held að RÚV sé að fara að skilja þetta þeir verða að hleypa inn fólki af því að inngildingar á báða vegu þannig við verum líka að æfa eyrun okkar á því að skilja pólskan framburð og arabískan framburð og á íslenskun okkar en þessi leið á því að endurskilgreina hvað er þjóð þannig að það sé ekki bara við þarna úr Húnavatnssýslunni þá notar þau svona tæki sem að antivókararnir verða alveg vittlausir yfir Akkur er verið að ráða þessa blökku konu við að lesa fréttirnar var hún hæfust það voru margir hvítir kallar sem eru miklu betri í lestri heldur en hún Ég meina þá líka þetta svara því skilur við erum til dæmis ekki með einhverja rosalega stranga ramma í kringum einhvers svona kvótasetningu í ráðningum. Ja, bara nefndir og ráð á vegum ríkisins þessu konur. Já, og stjórnir fyrirtækja. Öðru leyti þegar kemur að ráðningum þá erum við, held ég að prinsipið okkar sé að við erum eftir því að ef það eru 2 jafnhæfir einstaklingar og annar einstaklingurinn er af kyni sem er í minnihluta á vinnustanum þá ræður þann einstakling. Við erum ekki með kvóta í sambandi við innflytjendur eða litarhaft eða neitt slíkt. Og það þarf ekki að vera eitthvað vókismi í því. Það getur verið að ég sé með ritstjórn og við erum með 7 kalla og bara 2 konur. Þannig ég vil frekar fá konu því það er bara betri blöndun. Það er bara betri hópur. Það er svo ég vil bara fá sendir í liðið. Má ég ráða sendir? Nei, menn hugmyndir það að jafna tækifæri yfir hópa er ekki vók í sjálfu sér.
Ég myndi segja sko, þú ert eiginlega ekki orðin woke til að nota eða hvað ég segja, mannustjóra vinstri maður fyrir en þú hefur sko, ert farin að hugsa þetta í einhverjum svona kúunar hierarkíum og til þess, og horfir á þetta raunum sem núllsummuleik sko, til þess að bæta stöðu þessa hóps, þá þarftu einhvern veginn að taka þennan hóp niður. Þar þegar þú komið þangað þá ertu orðin dálítið bók. En sem sagt, í grundvallaratriðum, hugmyndir jöfn tækifæri, jöfnun lífskjara og annað slíkt, þær eru eiga sér miklu lengri sögu og hérna heldur en núverandi útgáfa vókinu sko, eða jafnvel fyrri. Það sem við þetta viljum líka, þú getur bara að þú nefnir ritstjórn, þú getur viljað fá fólk sem hefur aðgengi á ákveðnum kreðsum sem að þú hefur ekki aðgengi að og þess vegna ertu að reyna að finna einhvern í þeim kreðsum. Hins vegar líka Jónas Kristjánsson gerði þetta til þess að það ástæðan fyrir því að Siggi bróðir Sigurjón Magnús kom inn í stéttina og Reynir Traustason að þau voru báðu sjómenn. Jónasi fannst bara að við verðum að hafa eitthvað svona, þú veist, með þær rætur. Já. En ég til dæmis sko, eitt sem ég samt tekið eftir eins og bara upp í háskóla að eins og með sko krakkan okkar sem eru innflytjandi krakkar eða annarri kynslóð að það verðist verið svo að sé eitthvað svona ákveðin og óformlegur þrýstingur sem að svona ýta þeim í áttina að nálgast fæið sitt á innflytjanda forsendum. Og bara get sagt svona, þú veist, eins og þegar ég fæ til mig nefndur sem að skrifa lokaritgerð í BA-meistarnámi sem eru með eitthvað innflytjanda bakgrunn og þau koma og ég svo, ok, hvað ertu að skrifa og fyrst alltaf, já, ég er svona pæli ykkur innflytjandatengdu og ég leiði þeim að svona eitthvað svona fabler eitthvað um það og svo byrja ég, hvað langaði samt mest að skrifa og þá kemur ljós í öllum þeirra tilfella þeir langar ekkert að skrifa innflytjanda, þeim finnst bara þau eigi að gera það af því að sagt, þau eru með innflytjandabakgrunn og einhvers þar eru að senda innflytjanda skilaboð þegar eigi að vera fulltrúar innflytjanda. Það sem að viljum að hægt og láta ekki að skipta máli. Ef þú ert búin að búa á Íslandi í 10 ár, talar íslensku og bara, þú veist, gengur bara ljómandi í lífinu, ert að borga húsnæðislánuðinni eða einhverju íbúð í einhverju útkverfinu og bara verandi jafn borgarlegur og leiðilegur og við öll hinn. Þú veist, það áttu bara að vera fullgildi meðlimur af samfélaginu. Ef að þú strögglar við að aðlast, ef að þú ferði í einhverja leiðið þú í afbrot eða einhver skonar, þú veist, þú ákveður að neita að senda dætur þínar í skóla eða eitthvað slíkt, þá er við líka að tækla það sem einstaklingsvandamál. Vissulega eiga kannski suma þessu vandamálun ykkur menningarlegan grunn, en ef þú bara horfir á múslim á Íslandi, allur þorri múslima sem þú hittir í ykkur samhengi í Íslandi, eru bara múslimar á sama hátt og flestir íslendingar eru kristnir. Þetta er svona þunn slæða í menningunni. En svo eru hort til ykkur einstaklingar sem eru svona jaðartilfelli og svo er þetta alhæft yfir allan hópinn. Við erum með svona kristna svoleiðismenn sem eru með mótmálaspjöld fyrir utan fæðingardeildina til þess að mótmála þungunarúði. Við eigum okkar eigin aukamenn sko. Þannig að ég held að til dæmis þjóðarhugtakið eigi að geta sem sagt innihaldið innflytjendur og þannig að innflytjendur eru flókinhópur, margir að koma til að staldra stutt við, það er bara ákveðin hluti, ég held helmingur sé farin innan 5 ára, jafnvel meira sko ef við tökum alla sem eru komin bara yfir ákveðna mánuði ársins og það er alls konar svona atriði í þessu sko en hópur sem sest hérna að, þú veist, við viljum að sko til dæmis íslenski fáninn á ekki að vera tákn bara okkar og ekki þeirra, þá ekki vera implætt útilokun og innflytjendum með íslenska fánum. Þetta var fáninn sem að innflytjendur sem er ríkisfang geta sagt þetta er fánum minn og þeir sem hafa sest hérna aðeins ekki fengi ríkisfang, ekki sóttu ríkisfang eða geta sagt þetta er fáni landsins sem ég bý og ég er stoltur að til í samfélaginu, þú veist. En stemmingin í umræðinu er ekki á þessum nótum sem þú ert að tala núna. Nei. Hún er það að segja, voru þarna næstu 300 rosalega reiðir á Austurvelli. Við erum náttúrulega að hlusta á þetta fólk og þetta fólk, við mögum ekki kalla það rasista, þannig við erum að búa til eða brú yfir til þeirra. Ekki yfir til sko allra innflytjendana sem að þeirra er að ráðast á. Þetta er sama viðbröðin til þess við stóri mótmælum í London var mjög áberandi svona tónn að nú ættu við að fara að hlusta á þá sem að er að leggja til þess að 10.000 innflytjendur séu hentu landinu og skotið á báta á Ermarsundi. Sko ég held að það sem þú ert að hlusta á er ekki sko, þú ert ekki verið að hlusta endilega á Tommy Robinson. Það sem þú ert að hlusta á er fólkið sem að mætir hana. Því að það er ekkit endilega
sem sagt með einhverja afgerandi skoðunarátt. Þú bara horfir á það að stærstu hluti af innflytjendafólki á Íslandi hefur snúist að fylla botnin á vinnumarkaðnum. Það hefur þær afleiðingar að fyrir fólkið sem þar fyrir, það mætir harðara samkeppni störf, það mætir harðara samkeppni húsnæði og það mætir harðara samkeppni bjargir hins opinbera líka. Eðlilega þetta fólk ekkert rosalega ánægt með það að innflytjendum fjölgi í þessu samhengi. Það hefur enga farveg, mörgum í vinstrunum, ekki allum, en mörgum finnst óþægilegt að tala með innflytjendamálin og vill ekki adressa þetta. Þannig að þetta fólk fer þá einu staðana sem talað þetta. Það þýðir ekki endilega að þau séu bara rosa lind því að henda mellum landi. Þetta einhvers konar ákall eftir bara einhver til í að hlusta á okkur. Einhvers þar orðaði þetta þannig að sko, þú veist, við þurfum ekki að minnka inngildingu eða eiginlega þurfum að útvíkka hana til sko þeirra vestsettu sem innfæddir. Ég hef oft ekki dæmi í svona umræðu við þetta borð að ímyndaða konu sem var að vinna í Granda sem núna heitir Brim og þegar hún kom þar sem hún kona þá var hún að vinna bara með vinkonu sínum og var í kaffinu og hafði gaman og var sómasamlega staða verkakonu og svo fór hún í strætó upp í Breiðholt og þar sem hún bjó í Fellahverfinu. Núna það þannig að hún ein sem að talar íslensku í kaffitímanum. Það eru eiginlega bara innflytjendur sem búa þarna og hún fer heim í Fellahverfið og þar allar vinkonunnar eru fluttar úr stigaganginum, þannig að hún eiginlega ein eftir með innflytjendur sem hún tengir ekki við og henni finnst þess að sko samfélag sem ég held að ég var að fara að ganga inn í og taldi að vera örugt og vera mitt samfélag, það horfið. Og hvað það? Segir hún. En það sem ég skil alveg þetta en það sem ég að tala viðbröðin við þessum mótmælum að fara að tala við sko Tommy Robinson og segja eða Nigel Farage eða Trump og svona sem bara veður yfir Sameinuðu þjóðirnar með einhverjum bara rasism og islamofóbíu og það bara andmælir enginn. Nei, handla sko það bara andmælir enginn. Sem sagt handla mjög erfitt þegar að Trump mætir að því að hann fórst í Bandaríkjanna og það bara þegar staðurinn bara í dag í alþjóðamálunum þannig að might is right. Þetta auðvitað tragist en svo ertu náttúrulega með það að þú einhvers veginn verður að sko feisa það að Nigel Farage hann búin að byggja flokk sem stefnir í að verði kosið á í dag að myndi sko fara frá því að vera jaðarflokkur yfir í að hafa hreinan meirihluta þingmanna. Það eftir að koma í ljós sko, það eftir að stilla upp og það gekk ekki vel síðast hjá þeim og það máli leið og það ekki eitthvað kræsilegur hópur sem hann mun stilla fram sko. Ekki endilega sko, en við erum farin að sjá íhaldsmenn flý yfir og eitthvað, þú veist það sem að sko þarft að gera að hugsa af hverju fólk að fara yfir á flokk? Það ósátt við samfélagið. Já, það ósátt við samfélagið. Vinstrið ekki að hefur ekki verið farvegur reiðinnar. Nei. Heldur hefur hægri verið það. Og ekki komið með lausninar sem að fólki vantar. Og þegar við horfum bara á það sko að þegar vinstri segir þegar ekki til að vera ósátt við innflytjendur, vandamáli ríka fólki, svo kemst vinstraflokkar til valda og taka eitthvað af ríka fólkinu til þess að hjálpa hinnum. Voðalega lítið. Þannig að þú situr þá uppi með það að þetta fólk bara desperat að reyna að finna sér annan farveg, eitthvað sem tilbúin að hlusta og kannski líka bara endanum að ef enginn tilbúin að hlusta þá það bara tilbúið að brenna helvitis kofan. Já, það voru mótmæli í Frakklandi ég held að séu svona 10 dagar síðan og það voru verkalýðshreyfing sem stóð fyrir því að vera verkföll að einhverju leyti en mótmæli út á götum og það var svona hægri pressa var að segja að það voru nú ekki með 550.000 manns út á götu, þetta var nú ekki neitt en vinstri pressan hún var á því að þarna tókst, þetta var stórkostlegur sigur en okkur tókst að verða farvegur reiðinnar gagnvart stjórnvöldum sem því að hinn valkosturinn að Tommy Robinson og Le Pen séu það. Og þar voru svona aðrar áherslur. Við sjáum það líka til dæmis að það eru mótmæli á götum Ítalíu, þar sem að verkalýðshreyfingin tekur þátt í og það pro-Palestine. Það sem hefur verið að reyna að þrýsta stjórnvöldum á sem er klassískt svona vinstri mál og að mörgum ástæðum líka bara út af áhrifunum sem það hefur á innanlandsstjórnmál. Þannig að þú ert kannski að tala um það að vinstriðin hafi mistekist að vera farvegur óánægju fólks með þróunina. Það er rétt. Hins vegar ertu líka að segja það eiginlega ekkert að hérna. Þannig að óánægjan hérna ekkert svo mikil. Það var annað þráður í því sem þú varst að segja. Sko
Já, ég get Þess vegna förum við að kvarta yfir einhverju sem kannski tilefni til að kvarta yfir, sem líklega þá sem rótin af vókinu. Sko, það líka spurningum, sko, hverjir verða vók og hverjir verða hverjir hoppa yfir á hægri vagnin. Ég sá nú í svona svipuð, það spjallar ekki í sömu röðu með Sólveig. Ekki antivók hægri stefna? Ekki endilega, það alveg fullt af antivók vinstri líka, sko. En það líka að maður sér stundum með þetta, það tragiska elementar sem að fólk hoppar úr einum öfgum í aðra, sem virðast bara vilja hafa öfga í hausnum, líður betur þannig. Sko, það sem að hérna, að því að þú varst með Sólveig daginn í samskonar þá vísaði hann í bókina We Have Never Been Woke eftir Musa Al-Gharbi. Og hann notar alls konar gögn og hluti til þess að rýna í þetta woke fyrirbæri og segja að hans niðurstaða bara mjög skýr. Woke millistéttapólitík. Þetta leið til þess að setja fókusin af efnahagsmálunum sem að vinstri ræður illa við yfir á hluti sem að vinstri getur auðveldlega komið í gegn, sem hafa kannski ekki stórkostlegar afleiðingar nema svona í einhvers konar svona sem symbolísk pólitík og svo þetta notuð sem vopn hjá millistéttafólki til að berja á hver öðru. Þú missir út þér randfornafn eða notar óuppleyta orðum einhvern fólk með einhvern húðlit og þá þeir refsa hratt og örugglega af vinuðinum í millistéttinni og sem eru auðvitað að horfa á starfið sem þú ert í sem þau ætla að ná sér í næst, skilurðu. Þannig að það eitt, sko. Hversu stórt þetta, ég þekki svona umræðu um háskólum í Bandaríkjunum og svona, hversu stórt telur þetta að sé á Íslandi að fólk hafi verið að missa vinnuna út af skoðunum sínum? Við erum nefnilega að því við erum alltaf með þetta 10-15 árum eftir trendum nákvæmlega. Við gætum enda þarna, meinar við, en við erum ekki. Ég held að við séum svona hægt og rólega síga inn í þetta, sko. Það trendi í þessu, sko. Þú veist, ég held að þetta er ekki búið að vera stórt vandamál. Ég held að þetta gæti orðið það. Og kannski það sem að vinstrið frá mínu bæti sér þetta af áhyggjur af að þegar bakslæðið kemur, þá verður það rosalega hart. Þetta fyrsta skrefið í áttina þegar að fá yfir sig Donald Trump eða Nigel Farage. Af því að þetta pólitík út af vókinu. Já, þetta pólitík sem að hún vekur mikla úlfuð. Hún vekur úlfuð til dæmis á þann hátt að þú situr uppi með einhver einstakling sem að hvítur meðaldra kall sem að leigir stúdíubúð ykkur kjallara í ykkur útkverfi og í ótryggri vinnu og lágar tekjur. Og honum sagt að hann hafi einhver forréttindi umfram til dæmis bara Kristrúnu Frostadóttur sem að sittur í fóstisræðandinu. Það ekki alveg þannig, hann með forréttindi umfram konu sem var í fatlaða innflytjenda konu sem að byggi í samskonar herbyggi. Það nefnilega ekki þannig sem þetta sett upp. Þetta sett upp á þessan þetta ídendispolitík sá til. Þetta eru stórar lýðfræðilegar hópar eru afgreitir sem einhvers konar bara svona blokk af fólki sem að eins. Við vitum raunveruleikinn. Þú ber sök á öllu ofbeldi karla gegn konum. Prívatpersónulega, já. Og það var alltaf eitt af því sem var útrúlega fyndið við þetta hérna í MeToo-tímanum, það sem að eitt af því sem átti að verða einhver lausn á einhverju var að kallar ættu að hitta sín á milli og ræða sín forréttindi. Ok, kallarnir sem actually fóru og gerðu það voru sennilega kallarnir sem voru síst líklegir til þess að beita kynferðislega ofbeldi. Þeir voru þannig á staðnum, þeir voru búin að kaupa hugmyndafræðina þá þegar. Þetta hefur auðvitað engin áhrif. Þú þarft að hugsa þetta á minna hugmyndafræðilegum fórstum hvers vegna gerist það, hver gerir það við hvern og hvernig komum við að ferða. Ennuleglega hugsa þetta líka bara eins og... En sósíalistar myndu segja að ofbeldið eykst eftir því sem að valdarhlutildin eru grófari og verri og þess vegna það er bara ef þú ætlar að stýra samfélaginu þá kemstu ansi langt með það bara einn mæli í mæliborðinu sem er jöfnuður. Sósíalistar geta sagt. Ég held að sósíalistar er tiltölulega rangt fyrir sér af því að ef jöfnuðurinn er á jafn eimd, þá er ekki góðlutir að fara að gera. En ég held að það sé sósíalistar sem er að stefna að eimd. En svo ég ætla nú það. Nei, ég bara segja, skilur, bara þessi fullurinn sem slík, sko, hún stendst ekki... Það er ekki sósíalisti sem er með þennan mæli sem er að stefna á eimd. Það er bara anstæðingar til að segja það. Þú bara setti fram þess að fullurinn, ég var bara stresstjekka hana, skilur. Það sem að kannski sannleikskorniðinni í að ef það reyka samfélag, þá hefur þú kannski tvær leiðir til þess að tryggja svona ákveðin félagslega stöðuleika. Svo fyrri er valdbeiting. Þú reynir að taka einhvern hluta af íbúunum sem eru á svæðinu. Þú ert ekki með það sem hluti af samfélaginu. Þeir eru þannig, þú ert að stjórna þeim. Hin leiðin
er að finna leið að inklúdera sem flesta inn í samfélagið með því að láta hagsmunum þeirra fara saman við samfélagið. Þetta var allir útgangspunkturinn í séreinar stefnu í samtöku húsnæðismál. Ef allir ættu sitt eigið húsnæði og væri að eignast það við tíma, þá hefðu þeir ákveðna hagsmuni bundna því að verja samfélagsgerðina og halda félagslegum efnahagslegum stöðuleika. Við værum öll einhvern veginn í sama báti á einhvern hátt. Kannski að við skulduðum öll, að þá hefðu við þá getum við orðið hlýðnari. Það er einu líka. Því að ef allir ættu þá verður það bara til þess að skapa svona almenna öryggiskennd í samfélaginu. Svipað og Svíarnir segja, það var þetta leiga, þá segja þeir að bara það hvarf spenna úr samfélaginu með að leysa húsnæðisvandann. Já, ég held að það sé lykilatriði. Ég held að eitt af stóru vandamálum sem stöndum frammi fyrir í dag er til dæmis að lífskjör fólksaldurinn kannski svona 25-35 ára verðist að dragast aftur úr. Það er orðið miklu erfiðar að komast í húsnæði. Þetta getur haft svo áhrif yfir á fæðingatíðni sem hefur áhrif á marga litur á tíman. Þetta hefur líka áhrif á félagslegan stöðuleika af því að fólk sem er frústrerað sem fær einhvern veginn ekki að starta sínu fullorðins lífi það finnur sér annan farveg fyrir alla orkuna sem það hefur. Já, og upplifir stéttakúinu þess að þið haldið niður í og það er ekki hlustað á það og það er bara við ræðum ekkert við leigjendur, við erum með nefnd sem er þessu húsnæðisvandamálið og við erum 40 manns í nefndinni, það er engin leigjandi og við þurfum ekki að hlusta á þetta því að akkurat við hlusta á hvað sem er leigjandi, hann er bara lúsir í lífinu, við hlustum bara á þá sem hafa náð fram að ganga og helst á ríkakallinu og þar höfum við göttunum. En þetta var raun og veru kannski það sem hugsa með þjóðræðmælið. Þetta er sósíaldemókratíska hugsunin sem að Skandinavían er unn eftir að þú ert að reyna að stækka tjaldið, fá sem flesta inn í tjaldið, ekki hafa hemil á þeim sem að komast inn í tjaldið. Vel að merkja þá hefur þetta á köflum verið sem sagt ákveðin þráður í hugsun hjá ákveðnum íhaldshugsunum líka. Þú hugsa bara tilbaka eins og fyrsta lífeyriskerfið sem kemur til í Þýskalandi undir stjórn Bismarck sem er svona, ekki bara íhaldsmaður heldur dálítið svona authoritarín íhaldsmaður og það snerist að binda hagsmuni, sérstaklega iðnaðarstéttanna við hagsmuni ríkisins af því að þeir lítið á sósíalismann vaxandi sem vaxandi ógn. Þetta er spurningum að nota velferðarkerfin til þess að hnýta samfélagi saman, ná sem flestum saman á bakvið það. Þú dregur úr polariseringu, þú dregur úr spennu, þú dregur úr alls konar hluti með því að skapa fólki þetta öryggi. Það sem að við ættum kannski, ef ég væri íhaldsmaður, þá myndi ég vera að hugsa á þessum nótum. Ég myndi vera að hugsa, ok, við erum leið á tímum sem að líta ókvænlega út. Ég held að við höfum aldrei í minni lífstíð verið nær því að sjá þriðju heimsstyrjöldina bresta á. Ég er ekki alltaf að segja að gerist, en þegar ég var alast upp, það voru svona stóra bækur sem heitu símaskrár og blaðsíðu 6 var svona leiðbeiningar síðan hvað maður ætti að gera þegar kjarnorkuvopn sem kemi. Við vorum miklu lengra frá þriðju heimsstyrjöldinni þá heldur við erum í dag. Og þetta lítur alltaf óhugulega út. Á þess svona tímum þá ætti íhaldsmann að vera að hugsa hvernig þjappa ég þessu samfélagi saman. Og við líka nærði að samfélagið okkar bara brotnaði innan eins og við erum að horfa á í Bandaríkjunum. Já, á saman tíma erum við nefnilega að eiga við massífa skautun í pólitíkinni þar sem að jaðranir fá að mata hvern annan dálítið mikið. Og kannski jaðrar sem að hvoru þeirra er að bjóða upp á lausnin fyrir vandamálin sem að þarf að takast á við. Sem að er alltaf á endanum held ég að það þurfa að tryggja fólki ákveðið efnahagslegt öryggi, ákveðin stöðuleika, ákveðina möguleika og sjá að framtíðin verður bjartari og bjartari bara við stöndum öll saman og það þarf að vera einhvers konar díll það. Einhvern veginn gerðist það að eftir hrun að stjórnarskráin varð að einhverju symbóli fyrir samfélagssáttmála sem að sýnda að fólk skildi ekki þetta samfélagssáttmála hugtak. Samfélagssáttmála náttúrulega verður til í gegnum pólitík þegar að það næst einhvers konar langvarandi svona samstæðan að við séum sem samfélagi að stefna í ákveðna átt. Þannig að einhver leiti er ángi af stjórnarskrármálinu er það að almenningur samþykir eitthvað en yfirstéttin vill það ekki og hvor vinnur. Því miður er það hjá okkur að yfirstéttin vinnur, að við búum við svo mikla. Já, ég bara held að stjórnarskráin hafi bara verið eitt stórt einn stór smörk klípa. Þú getur haft skoðanir á henni, en það var kosning og svona í lýðræðslegu samfélagi þá hefði það gilt, Vissulega, en ekki, við búum ekki við meira lýðræði. Má ég spyrja það eina því að þú verður gaman að bara fá þig aftur. Ég langar að spyrja einu út af identity stjórnmálunum og öllu því.
sem svona menningarlegt fyrirbrigði líka og tilheyrir svona samfélagslegum breytingu sem hafa orðið og að við fórum svolítið langt aftur með almenna atkvæðarétt og það rísa upp við náttúrulega á 2000-öldinni sáum við sko stórkostlega byltingu, kvennabyltinguna baráttu svartra í Bandaríkjunum, samkynhneigðra, þetta eru sko stórkostlega byltingar og sumuleyti sko þótt að sé ekki allar rætur í einhverjum sósíalisma barátta svartra í Bandaríkjunum átti mikla rætur bara í kommunisma og sósíalisma og að sumuleyti hluti af kvennabaráttunni þótt að á Vesturlöndum hafa hún verið að sumuleyti færða ofan í svona samkeppni við bætta stöðu kvenna í austrinu. En þetta eru stórkostlega byltingar og ég var hún kom til mín einu sinni hún Lilja Margeirsdóttir sem kvikmyndagerðarkona í Noregi, dóttir Ingólfs Margeirssonar þannig þekkjum við hana en og hún gerði Elsklig sem að ég var svona að spyrja að því að mér fannst þess að myndin væri sko byggð ekki á bókmenntaarfi eða listaarfi heldur svona sjálfshjálparbókum og svona og hún var alveg á því að hún hefði eiginlega samið þetta er svona leið konu í gegnum svona sinn vanda og við vorum svolítið að ræða þetta og hún gaf upp þessa mynd, hún sagði við erum núna á barmi stórkostlegrar menningarbyltingar eftir að allir hafa verið að berjast fyrir því að fá rödd og vera heyrðir og það rísa upp alls konar raddir og þetta virkar kannski eins og svona einhver stórkostlegu glundroði og einhver að segja með einhverjum hætti en raunverulega erum við að upplifa eitthvað sem er bara stórkostlegt og ef við komumst í gegnum þetta ef að allir geti sagt sína sögu og þetta hljómar stundur leiðilegt og svona einstaklingshyggja og allir eru uppteknir af sinni stöðu og sinni sögu og enginn að hugsa eins og sko stórkostlegu skáldi gerði í gamla daga sem hugsaði eins og Guð og þetta hljómar einhvern veginn þannig en þetta er samt tími sem við erum að lifa sem að menning okkar núna svona Vesturlöndum er að gangi í gegnum og ég fór að velta fyrir mig ættu ekki bara að fagna þessu af hverju erum við hrædd við þetta? Þannig eitt sko, þetta er ég held að þessi rétt hér horfum á kynjajafnréttisbaráttuna borgarréttarhreyfingunni í Bandaríkjunum sem sagt hreyfingu bara menn sem voru skilgreindir sem múlasnar fengu réttindi, þetta er stórkostlegt það sem og baráttu samkynhneigðra í lokasprettinum á 2000-öldinni þetta er identitetspólitík sem að hún var alls ekki róttæk það má jafnvel segja að hún hafi verið pínu íhaldssöm þetta var pólitík sem gekk út á sem sagt kröfu fullan aðgang að samfélaginu í krafti sameiginlegrar mennsku díllinn er þessi, við viljum ekki taka neitt af ykkur sem eru þannig við viljum bara fá að njóta þess líka því eins og þið eru við manneskjur og þetta er krafa sem er rosalega erfitt að afneita fólki ef þú hefur sko snefil af svona human decency skilur það sem að hefur breyst í identitetspólitíkinni er að hún er orðin meira antagonistik og þessi þráður var alltaf til við getum sagt sko sameiginlega mennski þráðurinn það kristallast til dæmis í Martin Luther King núllsumuleikurinn það kristallast í Malcolm X og þeim armi þeirra hreyfingar sá armi verður undir í þeirri baráttu hluta til af því að þegar krafan verður núllsumleikur og við ætlum að taka af ykkur af því að við eigum skilið segja bara eins og til dæmis umræðan sem sagt skaðabætur í Bandaríkjunum fyrir afkomendur þræla þetta er raunveru leyst upp ykkur í furðulega umræðum það að það eigi að færa eignir og tekjur frá hvítu fólki til svarta fólksins auðvitað bregst þá hvíta fólkið ókvæða við og segir við erum ekki tilbúin í þennan leik eins og þrælasalsni gerði á sín tíma en sko þrælinn þá þurftur að taka þá og kallarnir hafa gert, þú veist, þegar konur vildu fá sömu laun og svona, þá voru kallarnir brjálaðir já, en þeir gátu ekki neita því þeir eru á endanum hægt og rólega En nú er valdabaráttan það er bara ekki komið ljós hver getur neitað ég held að valdabaráttan ég held að nálgunin sé þannig að þetta muni búa til bakslag þetta framleiðir sitt eigið bakslag Býti Trump sem ætlar að hindra það svartir og litaðir fái kosningarétt til þess að ná fram þessum kröfum sínum
Og þessum alltaf þau bara verja það og verja sig með einhvers konar fasisma að minnka aðgengi sumar að lýðræðinu. Þetta býr til Nigel Farage sem að þú veist vill senda hérna fólk úr landi í 100.000. Ég held að það sé alltaf effektífara. Anstæðan við þrælahaldinu gat þessu Ku Klux Klan og ekki óttustu það. Ekki lengur, það er 300 meðlimir eftir eða eitthvað. Þú veist, við getum ekki verið svo hrætt við átökin að við getum ekki borið fram réttláta kröfu. Máli að sko réttláta krafan sem byggir á sameiginlegri mennsku, hún tekur lengri tíma, þetta er vinna sem þú þarft að halda áfram að vinna. Þegar þú komin á stað hins vegar að búa til núllsumuleikinn og þú segir, þið eru hópur með forréttindin, sem oft er rétt greining, þannig er hópur með forréttindin. Ef hópur forréttindin er ekki tilbúin að gefa þau eftir, þá mun hann verja þeim með kjafti og klóm. Þannig að þetta er kannski ekki besta leiðin til þess að ráðast á sterka hópun í samfélaginu. Þú vilt kannski vinna þetta meira á einhverjum svona, við erum öll manneskjur og við þurfum að gruna. Þú gerir þetta eins og Ragnar Baldursson segir hérna í viðtali við mig að Kínverjarnir vilja gera með taóisma. Það er ekki að reyna að þröngva og fljótt í gegn þeim breytingu svo að gera. Það gera það bara mjög hægt og bítandi, þannig að engi taki eftir því raunverulega. En varðandi þetta sem við erum að segja, sem að skiptir máli held ég, þetta með sameiginlegu mennskuna. Svo tilbúið við konuna, þú mátt koma hingað inn og fá hennar sameiginlegu mennsku sem mennska skilgreint frá kallinum og hennum velstæðkalli. Og svo það sagt við svartamannin, kom þú mátt fá þessa sameiginlegu mennsku sem mín mennska. Svo segir fólki sem komið þarna, þetta er kannski svipað og með harm eftirstríðsára kynslóðarinnar sem að færði hennum verðsettu svona efnahagslegt öryggi og stöðuleika og þá kom næsta kynslóð og sagði, byrju, ég vil eitthvað allt annað þetta. Ég vil ekki bara brauð, ég vil eitthvað rósir, svo þeir. En svo er þetta búin að taka konunnar og samkynniða og þú er búin að taka alls konar fólk inn og þá byrja fólki að segja hérna inn í hennu sameiginlegu mennsku, byrju, þessi mennska sem hún að bjóða mér upp á, Kolbeinn, er ekki okkar mennska. Þetta er fyrst og fremst þín mennska. Þannig að þú ert eiginlega að bjóða okkur það, við megum fá fullréttindi ef að við föllum fram og tilbyðum þig og verðum alveg eins og þú. En við erum ekki alveg sátt við það og við kannski búum í tíma sem núna sem bara órói yfir því hver er hinn sameiginlega mennska. Það er kannski ein leið til að hugsa þetta, sko. Ég nefndar að það bjartsýn að ég held að mörguleiti hafi fjölbreytileiki mennskunar að lausnin hafi alltaf verið innbyggð inn í frjálslyndistefnuna. Og ég held nefnilega, sko, það sem að fólk sem í svona fjölmenningarhyggju, sko, það sem eru ólíkir hópar í samfélaginu og þeir eru svona identitet. Ég held að það sé eitthvað sem gengur illa upp í frjálslyndu samfélagi. En að einstaklingar fá að hafa sína sértæku mennsku og hún eigi svo þetta rætur í reynslu þeirra sem oft bundin því húðliti, hvað stétt þú fættist og annað slíkt. Það er eitthvað sem að frjálslega samfélagsgerð á að geta höndlað. Það er leiður fyrir að smætti þetta niður í einhverjar svona kategóriur og horfa á okkur sem hópa og svo náttúrulega annað í þessu. Leiður bara að gera það, þá ertu líka á vissan hátt að afmennska fólki sem þú ert að reyna að verja. Allt í náttúrulega komin á þannig stað þar sem þú ert að afneita því að ákveðna hópar hafi hvað kallar þetta, gerenda hæfi, agency, af því að þeir séu bara fórnarlömb samfélagsgerðarinnar. Þeir séu bara englar, þeir séu eins og við hinn sem eru bæði englar og djöflar. Ekki endla englar, en þú ert einhvern veginn... Ég er að tala að við erum breyskleiki maður, að við verum að hafa það inn í mennskunni, að við getum ekki haft það þannig að sumir séu englar og aðri djöflar, þetta verður við að gangast við því að inn í okkur er bæði dillingur og djöfull. Það er þannig, fyrir einustu manneski, sko, þannig að, og svo bara akkur þetta hlutir sem, þú veist, ég til að klóra mér í kollunum yfir því, sko, hvernig umræðan transfólk gat orðið svona heit. Og við erum með mjög mikla heift í tveimur pólum og báðir pólunir að fókusera á trans. Seinni hlutin gleymist alltaf fólk, nákvæmlega eins fólk og við sem að ganga í gegnum hluti sem eru kannski framandi fyrir mörgum okkar en 90% af lífið þeirra er samt bara nákvæmlega eins og það sem við allir hinn erum að ganga í gegnum, húsnæðis, lán og vinna og uppeldi og bakið að mann verði lélegra með aldrinum og þú veist bara, þú veist að undan mér mennskan skapar alltaf miklu meira af sameiginlegri reynslu, sameiginlegri upplifun og bara sameiginlegri hlutum heldur en þessi hlutir sem að eiga að greina okkur að. Jú, en það lendur alltaf í vandræðum að sem eitt segir, sko, ég vil vera trans í heiminum og annar segir, ég vil lifa í heimi þar sem enginn er trans. Þetta er náttúrulega... Er ykkur búin að segja það að hann vil ekki vera í heimi þar sem enginn er trans? Hver hefur sagt það? Það er með því að segja að það er bara til 2 kyn
Kolbeinn. Þar með þetta það ekki til, annarkvæmt þetta kallið eða kona. Já, en sko... Og þú ert, þetta líffræðilegt kyn og þeir segja, svo koma líffræðingar og leiðrétta þá, en það heldur bara áfram. Að svo sé þessi tvíhyggja sem kannski tengist því sem ég var að segja áðan með mennskuna sem við göngum inn í, að hún svona tvíhyggju mennska sem að byggir á tiltekinni arfleið og þú verður að sætta við hana. Svo kemur fólk inn í mennskuna og segir, nei, ég er ekki til í þessa tvíhyggju, karla og konu mennsku. Nei, sko, okay, ég ætla að lifa í annarri mennsku, Kolbeinn. Sko, sem einstaklingur sem að fer frá því að vera kalli yfir að vera kona truflar tvíhyggjan ekki neitt. Byrjum þar. Þú getur sagt að ég trúi bara á 2 kyn. Það virðist vera eitthvað hættulegst hluti sem getur sagt í stjórnmálum í dag, allt í lagi. Það er ekki svo hættulegt, það er bara einhverjir nokkrir sem að segja þetta og fá eitthvað ansvar. Það verður þvílík reiði. Það er skemmtilegt að líffræðingar koma fram og segja að það byrju líffræðilega, þá er ekki 2 kyn, svo það sé bara á hreinu. Já, ok. En svo kemur Sigmundur Davíð og einhverjir svona menn sem að halda því fram með svona, eins og þeir geti talað yfir líffræðina, sko. Já, en sko það sem ég er veltað fyrir mér er það að sko þegar þú segir til dæmis það eru bara 2 kyn, þú útilokar ekki sem sagt fólk sem að kynleiðir eftir yfir línuna. Það var engin bókstala haldið fram að þeir vilja ekki að þessi til transfólki í heiminum eða neita þessi til transfólki í heiminum. Ég ímynda mér að þegar að Snorri Másson sagði þannig á dögunum að hann teldi að vera bara 2 kyn, þá hafa hann verið að tala um kvárin. Kvárin, non-binary fólkið, skilur, og all fornöfnin. Já. Hann hafi verið að tala um íslensku. Nei, hann talaði líffræðilega, sko. Já, ég held að hann sé að horfa þetta út frá svona frekar hefðbundinni gamaldags líffræði. Sem blandaði málfræðinni eða eitthvað? Nei, en sem sagt, sko, ok, getur þú útskipt fyrir mér hvað non-binary er? Ekkert svo, ég trufla mikið, sko. Nei, getur útskipt það fyrir mér? Hvað er? Getur sagt mér hvað er? Nei, ég ætla ekki að fara í þessa umræðu, en það finnst hann ekki svona skipta máli. Ég vil bara benda á að það er annars vegar fólk sem vill vera skilgreint með einhverju tilteknum hætti og svo eru aðrir sem vil ekki una því að vera skilgreint með þeim hætti, sem er deilan. Já. Og flest okkar stöndum bara fyrir utan þetta. En við þurfum að taka ákvörðunum með hverju megum við ættum við að standa. Þeim sem vill skilgreina sem einhverjum hætti og upplifir það að hann sé ekki velkomin í þjóðar heimilið þitt, eigum að standa með honum, eða eigum að segja, heyrðu, hér er ágreiningur af því að sko Sigmundur Davíð og Snorri, þeir eru svolítið öfugt við líffræðingana, svolítið á því að það sé til bara 2 líffræðileg kyn. Við erum að eiga þetta diskussjón við þá svolítið þangað til að við erum búin að ná einhverju svona nýjum samfélagssáttmála sem að þeir eru sáttu við. Ég er ekki alveg viss að við höfum að fara þangað. Ég held að valkostur okkar sé ekki svona rosalega þröngir. Sko, í aðrundina þá er mér bara nákvæmlega, finnst mér að fólk geti skilgreint sjálfa sig nákvæmlega svo skilgreint sig. Þú upplifir þig sem ekki kall, ekki konu, það er til fornafn, þannig að vera mér sem er skráningu og opinbera fyrir það, bara gott og vel. Þú mátt skilgreina þig út frá hvernig þú upplifir þig. Það gefur samt ekki kröfu á að aðrir skilgreini þig út frá hvernig þú upplifir þig, þeir munu nánast automatist skilgreina þig út frá hvernig þeir upplifa þig. Og svo segi ég, heyrðu Kolbeinn, en ertu ekki til í að sætta þig við skilgreiningu mína? Og þú segir, nei, mín upplifun á þér skiptir meira máli heldur en þín upplifun á þér. Og þá segi ég, byrju, heyrðu, getum við tekið það sjónarmið sem jafngilt við þann sem að vil skilgreina sig sjálfur? Já. Er það? Klárlega. Þannig að rasistinn og svo sem að verður fyrir rasismannum, það eru jafngild sjónarmið og við verðum að taka, þannig við verðum að vera öll saman svona hálfir rasistar. Nei, við getum haft okkar siðferðslega afstöðu til þeirra og við stóð siðferðslega og við getum til dæmis verið á því að það er að vera lagalegt rými fyrir fólk til að skrá sig sem kvár eða stálp. En ef við ætlum að búa í samfélagi þar sem að það er tjáningar og skoðanafrelsi, þá verður við bara að lifa við það að fólk mun stundum segja hluti sem er sárt að heyra eða móðga okkur eða pyrra okkur eða stuða. Ég held að flesti gerir það, sko. Ekki þegar þú farin að, eins og þú setur þetta fram, þú þurfur að standa að vera í liði það að einhver segir eitthvað sem að stuður. Þú ert banna móðgunina, sko. Ef þú segir eitthvað og það móðgar mig, má ég ekki tjá það á móðgun? Jú, þú mátt alveg tjá þessa móðgunina. Það þýðir ekki að þannig þakka niður. Og það er kannski, sem sagt, ef við komum á félagslega liðina á þessu, þegar það kemur sko
verður þessi mikla undiralda í kringum sem geðsalda regla á samfélagsmiðlum, það verður geðshæring út af ykkur og fólk stekkur borð í vagnin og fordæmir ykkur. Sko ég held að engar áhyggjur af því að þetta hafi fallið Snorra Másinni neitt sérstaklega þungt. Ég held beinlínis að hann hafi gert ráð fyrir þessu. Þetta það sem að Snorri rosalega góður í, að trölla vinstrið til þess að fá vinstrið til að fara af límingunum. Það sem að gerist eins og það að annað fólk verður meira hikandi við að tjá skoðanir sínar. Það verður hikandi við að spyrja spurninga af því að það áttast á því hér eitthvað sem rosalega eldfimt. Ég skil ekki hvað þetta ég skil ekki hvað þetta eldfimt. Við skulum ekki rukka þessum báti. Þannig að bara almennt séð værum við betur sett og mér skil þú veist og svo eitt annað. Sko, ef ég segi til dæmis að En býtum við maður eins og þeirri. Hver munur á þessu? Ef ég myndi segja núna að ég stiði frelsisbaráttu Palestínumanna og þú myndir segja hvað ertu þá stuðningsmaður Hamas og hryðjuverka. Hver munur á þessari orðræðu og þessu sem þú ert að vísi? Það sem allir reyna einhvern veginn að þagga niður í andstæðingnum með einhverjum svona blammeringum. Ég sé ekki hliðstæðina, sko. Nei, mér finnst það augljóst að fólk má styðja baráttu Palestínu. Ég sjálfur á því að... Ég er ekki að segja þetta persónulega. Það sem verið að reyna að þagga niður í einhverju sjónarmiðum í samfélaginu. Með því að gera það þannig að þessi óþægilegt fyrir annað fólk að taka upp viðkomandi málstað. Og það tilgangur með því að ég segi við þegar þú setjast styðjum Hamas eða þú segist styðja Palestínu. Það leiðin til þess að þessi fæstir stígi fram. Þetta bara, hver munurinn? Nei, ég meina þetta leið þú byrjar að reyna að þagga á einhvern átt, skilurðu. Ef þú segir til dæmis að allir sem að styðja Palestínu styðja þar með Hamas. Það er annars vegar ránt, öðrulega nánast öruglega viljandi óheiðarlegt. Þetta er ekki bara misskilningur. Og þetta er strategía. Það segir til dæmis samtöki 78 við Snorra, þessi viljandi óheiðarlega ránt. Það sem hann að skapa einhverja úlfúð og andúð gagnvart einhverjum veikstæðum hópi. Ég á mjög rosalega erfitt með að sjá þetta þannig. Það sem ég horfi á það að sama hátt og þú byrjar að kalla fólk til dæmis transfóba eða fasista eða eitthvað annað slíkt. Það átt að gera það sama og fólki í Palestínu dæminu þínu gerði. Og þetta er ekki bara vinstri vandamál þetta er vandamál sem er bara gengur dálítið í pólitíkin í dag að þú demoniserar og afmennskar og smættar andstæðingarna niður í einhverja skopmyndir af sjálfum sér. Já, en ef það er rasisti og íslamofóbískur við getum tekið bara það sem að Trump sagði á allsherjarþinginu borgarstjóran í London. Það sem hann að segja hann að taka upp sharia lög og fara með svona rangindi, reyna að tekna upp einhverja mynda, einhverju stórkostleri ógn á því hver hann er og hvað. Þetta er bara íslamofóbískur rasisti. Má ekki benda á það og segja það? Auðvitað má benda á það og segja það. Vandamálið kemur þegar þú gengur langt, þegar þú byrjar til dæmis þegar menn standa fram fyrir því að það þurfa að vera lögregluvörður heimilegir nóttina. Og það er auðvitað ekki öllum sem tók það sem að kenna. Það var mikið af fólki sem laði fram mjög málefnalega og yfirvegaða gagnrýni á Snorra. En þegar geðshræringar aldan rýður yfir samfélagsmiðlana, þá dálítið sópast það í burtu og eftir stendur minningin múgin með Heygálfana. Það er þetta sem að við þurfum bara dálítið mikið að vinna í því að kenna fólki og sennilega er það seint fyrir okkur sem erum komin á fullorðsárin en bara rækta betur það að fólk annars vegar geti rætt ágreiningin á milli á einhvern hátt þannig að átti svo að hvað fólk er að koma og verst að það gerist þegar maður skiptir skoðun oftar en ekki þá að minnstakosti er maður með skýra mynd af þessum eigin hugmyndum og skilur þann sem maður ræði við betur. Það er það sem að gengur út á samtali hérna við Rauðaborðið og ég ætla að þakka þig Kolbeinn fyrir að koma hingað og kom til sem ofta sem er mjög gaman að tala um þig. Takk fyrir það. Herðu, en við ætlum að snúa okkur á öðru málu hérna við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að halda áfram að tala taóisma og áhrif hans á Kína, bæði menninguna og pólitíkina og stöðu Kína í heiminum og Ragnar Baldursson er hér. Við ræddum saman í gær og síðasta spurningi mín var hvernig má merkja
taoisma í Mao, eða af því að þú varst að tala að taoismi leiddi til svona aðlugunar að reyna að ná fram eða styðja þær breytingar sem eru, ekki reyna að þröngva einhverju upp á heiminn. Og mér fannst að stangast á við að það hefði verið borgarastyrjöld og átök, og til að svara þessari spurningu hvernig Tao hefði haft áhrif á Mao, að þá fórst að lýsa innrásum Japana inn í Kína, þar sem þeir notu raunverulega veikleika Kína eftir ópíumstríðin og það, tóku Kóreu og voru með svona heimsvalda tilburði. Það öðruvísi siður í Japan, það sem er árásargjarnari menning eftir því sem þú segir. Og þú varst búin að lýsa innrásum Japan inn í Kína, en átti eftir að koma að því hvernig Tao mótaði viðbrögð Kínverja. Og þar eru við staddir í sögu þinni. Jú, þú hefur greinlega skilið mjög vel þar sem ég var að lýsa þessu með eðli Tao og þeirra sem skilja Tao. En þeir þurfi ekki endilega að vera friðsamir, ekki alltaf. Og Japanir þeir þáðu töluvert sína hámenningu rauninni, þeir þáðu hana frá Kínverjum. En eru samt í eðli sínu hernaðargjörð þjóð, þó það sjáist kannski ekki á þeim akkurat núna síðustu hálfu öldin eða svo. En hálfu öldu var nú líklega ekki til þess að breyta eðli menningar. Við fáum að sjá það kannski, en Japanir allavega þá hafa setið að sér og svo menningan svolítið týnd hvert er ætla, og getur kannski rætt það einhver tíman í framtíðinni. En allavega þá var árás þeirra inn á Kína svona gott dæmi það hvernig ferlið virkar. Og í Láti er oft talað að það sé svolítið eins og vatn. Vatn leitar auðvitað bara niður á við og flæði bara eðlilega, og það er mjög erfitt að fá það til að flæði einhver aðrar áttir. Og innrás Japana inn í Kína frekar en að halda áfram gagnvart Sovétríkjunum á þessum tíma eftir að þeir hefðu tekið Kóreu þá voru þeir að velta fyrir sig og rétt hans byrjar að fara inn í Kína, en markmiðið var nú kannski meira að fara síðan að þeir búið að stofna Sovétríkin að fara þá inn í á Kúrileyjar og upp eftir á Sakhalin og inn í Rússland, og þá voru þessar tvær leiðir sem hægt var að fara. Og þetta er svona bakgrunnur að þessari gagnvart þessu dialektíska sambandi á milli þjóðernissinna og kommunista sem eru stofnuð þarna á þriðja áratugi aldarinnar í kjölfar stofnunar Sovétríkjanna sem er stofnuð á fyrsta áratugi aldarinnar. Kommunistaflokkurinn var stofnaður eða með aðstóð útsendara þriðja alþjóðasambands kommunista sem sáði manni hvort það var einn eða tveir, þeir sátu fundir, þetta var mjög lítill fundur, 20 manna fundur, hefði geta verið í Turnherberginu í miðborg Reykjavíkur í Hótel Borg eða eitthvað svoleiðis, þetta lítill fundur og en hann hafði mikil áhrif þegar lengri tíma. Og sá flokkur hét kommunistaflokkur Kína, Zhongguo Gongchangdang, sem þýðir sameignarflokkur, sama orð eins og eða svipað hugsun eins og við höfum á Íslandi. En þjóðernissinaflokkurinn, að hann er upphaflega, eða sá vængur í kínversku byltingunni, hann er stofnaður fyrr en hét þá Kuomintang sem var byltingaflokkurinn. Og bylting í kínverskri hugmyndafræði, hún þýðir umbylta einhverju. Það er að umbylta, það férst ekki í því hvað ætlar að gera eftir þú er umbylti. Það er að bylta einhverju úr sessi. Og það var nafn flokksins á fyrsta árum hans þegar þjóðernissinna, þegar þeir voru að reyna að steypa keisaraveldinu úr stóli, og síðan
síðan gerðist endanlega að keisaraveldið hrundi og það var ekki gert með vopnaðri byltingu, heldur bara einfallega hrundið það og það misti valdið, þannig að hérastjórnirnar og keisarastjórnarnir út á landi voru hættar að hlýða fyrirmælum hennar. Hún var eiginlega orðið óstarfhæf. Og má ég skjóta inn af hverju hlýddi hérastjórnirnar ekki keisaraveldinu? Já, hún var orðin óstarfhæf, hún gat ekki brugðist við þeim breytingum eða það tekið þar ákvarðir þurft að gera. Misti bara lögmæti sitt og misti lögmæti sitt og hafði ekki getu til þess að verja því. Já, það var bara fólkið var farið að svelta og í landinu og það var tilraunir, svona máttlausa tilraunir einhverja embættismanna í kínversku keisarastjórninni til þess að innvæða Kína mættu mikilli andstöðu bæði innan stjórnarinnar og líka hjá almenningi og það var náttúrulega bændastéttin í Kína á þessum tíma nú ekki endilega á því að fara leið innvæðingar, ekki fyrir kannan íslenska bændastétti þegar það byrjaði fyrst. Þannig að þeir óttuðust það að þegar að járnbrautir myndu eyðileggja landið og réðust gegn þeim og síðan gerist það að þeir sem hefðu þó fjárfest í lagningu járnbrauta urðu gjaldþrota vegna aðstæðna sem þeir réðu ekki við, heldur var það kannski heimskreppa eða eitthvað annað sem var að gerast, þannig að það var bara uppreisn og óerðir og engin hlustaði á ríkisstjórnina. En upp úr þessu þá og það er 1910, 11 sem þetta er 12 og þá er breytt þetta leyti þegar gerast að þú breytin þjóðernisflokkurinn nafnið sín úr því að vera byltingaflokkurinn sem hafði gert nokkra misheppnaða tilraun til þess að bylta keisarastjórninni en síðan bara hrynur hún á þess að þeir hafi bylt inn úr Sersi og það var allt ágætt og þá breytaði nafninu yfir í Kuomintang og það þýðir yfirlega alþýðuflokkurinn ekki þjóðernissinaflokkur. Það er ekki verið að tala um þjóðernissinna tilfinningar þó að þær hafi auðvitað borist til Kína úr á Vesturlöndum. Heldur er það alþýðan sem er númer 1 á þjóðernissinum upphafi. Sem er þjóðin þá? Já, alþýðan er allur almenningur og eða verið að hafna því að keisarinn geti túlkað þjóðarviljan. Þjóðarviljin kom í alþýðina. Hver er hugsunin? Já, hugsunin er það að keisarinn eigi náttúrulega að standa vörðum þjóðarviljan en þjóðin er hugtækið alla raunverulega íbúa ríkisins, þannig að það má segja það sé þjóðin og orðið alþýða og þjóð og almenningur og öll þessi orð þýða það sama, en í kínversku þá eru þau færri Ming, Renmin, Gungja og nokkur orð en þetta sem þau notuðu það er þetta hugtak sem er vissulega til það er allt fólkið í kringu þegar þú gengur út á götu, það er alþýðan. Það er svolítið skrítið að í rauninni þá er kommunistaflokkur, hann er stofnaður á 4. alþjóðasambandi, á 3. alþjóðasambandi kommunista en þjóðernissinaflokkurinn þegar hann er endurskipulagður eftir að hafa gert misheppnaða tilraun til að stjórna ríkinu og það var kínverska lýðveldið var stofnað þarna 1911 að þá er fyrsti forseti þessi raunverulega yfirmaður keisarhersins, Yuan Shikai, ekki Sun Yat-sen eins og flestir halda, hann var bara forsætisráðherra eða forsætisráðherra í bráðabirgðastjórn og síðan er samið það að yfirmaður keisarastjórnarinnar, keisarahersins, hann verði forseti og hann þannig þeim skilningi þá er þetta raunverulega kúp, þetta er stjórnarbylting herforingjabylting en þjóðernissinaflokkurinn sem þá var búin að fá þetta nafn, alþýðuflokkurinn, að hann er samstærsti flokkurinn á þinginu. Það voru
kostninga voru nú svona til bráðabirgða tilnefningar meira kannski frá öllum fylkjunum og fyrsti fundur var haldið í Nanking en það var skilyrði að það flutt til Peking og síðan eftir einhver smá tíma þá var náttúrulega gamli herforinginn Yuan Shikai það var náttúrulega búið að setja prenta eða búið til seðla og mynd sem höfðun á Yuan Shikai á öllum myndinni í öllum peningum sko í Kína á þessu tíma og hann kallaði termina sína fara í hérna bara alþýðubúninga og umkringja þingið og krafðist þess að það fengi alræðisvald og fengi áfram að stjórna og eftir að hafa svelt þingmennina í nokkra daga, 1-2 daga að nynni eftir á daga þá gáðust þeir upp og þeir voru neyti til að samþykja alræðisvald handónum yfirmaður Er það meira vald heldur en keisarinn hefði? Er þetta ekki bara að sækja keisarvaldið? Já, það var alltaf hans hugmynd var að það ætti að vera það því að síðan 2 árum seinna þá stofnar hann nýja keisaraætt. Þannig að á stuttum tíma á ykkur 5 ára tímabili þá var það Kínverjar í gegnum tilraun til þess að koma á vestrænum lýðræði og síðan tilraun til að stofna nýja keisaraætt að hún myrksterst og enginn sem líður henni og síðan byrjaði þeir að velta fyrir sér að fara að þá vestrænu leiðina að þeirra menning sé ekki að virka og þá voru þarna komu í heimsóknu hugsuðir og heimsbygginga frá Vesturlöndur og bæði Bandaríkjunum og Englandi og sjálfsagt víðar að og kínverska menntastjættin var að segja hvað við að gera nú, hvernig kerfið við að setja upp. Og það er þannig, það er ekkert í sögu þeirra sem hægt að byggja á, það er engin svona tímabil lýðveldis í Kína, það er alltaf keisararætt. Alltaf keisararætt og þarna voru þeir, það var sem að vera samfarað að þeir eru að fara leið vestranslýðræðis og við erum munað þar endar að vestranslýðræði var ekkert á þessum var ekki með almenna kostingarétt en það var náttúrulega bara sumir sem kostingarétt og tilnefnt og það allavega en það ætti að vera þingræði og það mistekst alveg hrapalega því að þessi lýðveldisstjórn Kína að þeir lýstu yfir stríðahendum þjóðverjum í lok fyrri heimsstyrjaldarinnar og voru þar þó hefðu nú ekki gert mikið en þetta var aðalega að þeir voru bara spiluðu með eða samþyktu og samræmdu aðgerðir bandamanna til að gera eignir þjóðverja í Kína upptækar. Þannig að það var nú þeirra framlag til stríðsins en þeir töldu sig vera þar á leiðandi og áttu að sitja því að borðið við Versala samningnum þegar ákveðið var hvað yrði gert og fyrri heimsstyrjöldin réttlætingi fyrir heimsstyrjöldinni var ekki að í sjálfu sér að Þjóðverjar væru frekir eða væru að sameina Evrópu eða neitt slíkt heldur það að þetta voru lýðræðisöflin í heiminu sem voru að sigra afturhaldsöflin og einræðið og kemur á óborðslega bjarsýn og töldu það að þar með yrði öllum óréttlátum samningum við Kína rift vegna þess að lýðræðisöflin höfðu sigrað í heiminum. En það gerðist ekki og það kom í ljós að englendingar voru ekki tilbúnir eða neinar þessar vestrænum þjóðum til að afsala sér þeim forréttundum sem þau öðlast í Kína. Þeir hefðu kröfðust áfram að vera undanþegnir kínverskum lögum og að þeirra sendir ætti að handla þeirra álefni í Kína og viðbrögðum voru alveg rosaleg. Það er að þetta væri þá þetta lýðræði sem þeir ætti að fara í og menntastjættin í Kína og kínverska þjóðin í heild sinni snýri bakinu við hugmyndinu vestrænt lýðræði en og byrjað þetta er upphafið að tilraunum þá hvað gerum við þá og þá er það sem sagt að náttúrulega einn af afleiðingunum af heimsstyrjöldinni var að
að Sovétríkin voru stofnuð og Sovétríki var eina ríkið í heiminum sem lýsti því yfir að þeir myndu afnema öll þessa óréttlátu samninga, hafa samskiptu við Kínverja á jafnréttisgrundvelli, framtíðin væri þeirra og að Sovétríkin ætluðu að ganga leið nýrra tíma til framtíðarinnar, það að segja verkalýðs og bænda og kemur og lést bara mjög vel á það og ákvaða að fylgja Sovétríkjunum að málum og þarna Hvaða stjórnvöld eru það sem ákveða það? Eða hverjir eru það sem ákveða að fylgja? Það er rauninni kínverska menntastéttin í heild sinni, það voru mikla óerðir og það voru stofnar fjöldin allur af leshópum og samtökum og svo framvegis og það bara 4. maí-hreyfingin sem upphafið að þessu í Versailles-samningunum 1919 að hún hefst í Peking-háskóla, þannig að háskólafólkið og námsmennirnir voru leiðandi. Kommunistaflokkurinn sem stofnar 21, það var náttúrulega bara mjög fámenn samtök, en þeir voru í að lesa kommunistaávarpið og eins og svona kínverskar útgáfur af massísku fræðum. En það þvældi svolítið fyrir þeim eða sem maður segja og hafi markað upp af kommunismans í Kína að þorrin af þessum menntamönnum að þeir voru lærðir í kínverskum fræðum og þeir skildu kommunisman á kínverskum forsendum og þar af leiðandi voru meðal þeirra voru menn sem töldu það að dialektikin í massíska dialektikin, hún væri raunverulega svipuð eins og Yijing eða bókbreytingana og taoismannum og þeir og þýðingarnar á til dæmis hugtökum eins og alræði öræðana að það þýðir sérfræði vald eða sérfræði stjórn verkamanna eða sem öræðana og það tölur mikið munur á því að tala um sérfræði vald öræðana og tala um alræðisvald. En þeir skildu það sem svoleiðis að það væri á þessum tíma og þetta er eina af ástafanum fyrir því hvernig þessi misþýðing var í sjálf og sér eina af ástafanum fyrir því að kommunistaflokkurinn hefur getað haldið áfram og síðan bara var því breytt síðan og hljóðlust yfir í sérfræðið vald alþýðunar eða sem náttúrulega alræðisvald alþýðunar er náttúrulega mjög undarlegt hugtak því að hverja er hún að kúa og það er alveg dottið út úr hugmyndafræðinni. En á þessum tíma þannig að þegar kommunistaflokkur var stofnaður og þeir gengu síðan í þjóðnisinaflokkin sem hópur innan hans. Það taka þátt í þeirri byltingu. Já. En hvert hún ætti að leiða, það var byrjað að taka allavega hliðsjón af Sovétríkjunum á þessum tíma og þjóðnissinnarnir að þeir ákváða þeir eruðu að gekk ekki mjög vel eftir að fyrsti forsetinn var búin að taka sér alræðisvald og var reynda að stofna eigið keisaraveldi að þá leituðu til Sovétríkjana eftir aðstoð við endurskipulagningu flokksins en þá eru kommunistar nú þegar hluti í þeir eru orðnir félagar í þjóðnissinnaflokknum líka og það er sendur maður frá Moskvu og hann hittir Sun Yat-sen í Shanghai og þeir síðan er þjóðnissinnaflokkurinn endurskipulagður á sömu línum, sömu nótum og kommunistaflokkurinn raunverulega starfaði, þannig að það voru þá sellur eða hópar þeir lýstu við inngöngu í flokkin að þá lýstu þeir yfir hollustu við forystu flokksins og leiðtoga flokksins sem var þessum tíma Sun Yat-sen og en munurinn var sá að fulltrúarnir sem komu frá Evrópu til að stofna kommunistaflokkin að þeir voru tengdir Trotski og meðan þeir sem komu til Shanghai og aðstóðu við endurskipulagningu þjóðnissinnaflokksins að þeir kom frá Stalin og voru tengdir honum og síðar þá þegar þjóðnissinna herinn er stofnaður
nokkrum árum seinna, að þá og þá kom sovjískir hernaðarsérfræðingar til hérna Shanghai til þess og til Kína til þess að aðstoða við þjálfun hermanna og uppbyggingu hers, að það var sovjísk og sem kom þangað, og þá Stalin við hérna það hann sem raunverulega velur leiðina og kemur upp persónulega samskiptum, og hann valdi Chiang Kai-shek sem fyrsta skólastjóra hermálaflokks skólans, Hwambua herskólans. Þannig að Chiang Kai-shek raunverulega valinn af Stalin, og hann var gerður á þessu tíma að heiðursfélaga í 3. alþjóðasambandi kommunista. Þetta yfirleitt ekki í sögubókunum, það að lesa þetta alltaf mikið til þess að finna þetta. En þessir síðan, sem þú ég ætla ekki að fara út í söguna síðan hvað gerist síðan, en svo blandast inn í þetta deilan á milli Trotsky og Stalin og kommunistarnir fylgja náttúrulega flokknum, þeir eru ekki trotskistar, en aftur að þá þjóðnisinna flokkurinn að þeir njóta sérstaks stuðnings Stalins, og þeir lýsaði yfir að þeir markmið þeirra sé að hafa einhverja byltingu sem ekki að koma á öröga lýðræði, heldur að vera með hérna einhvers konar borgarleg samfélagi upphafi, og síðan en kommunistarnir voru svona meira tengdir svona hefðbundinni skilning á kínverskum byltingum og fóru skæruhernað. En í stuttumáli þá þróast það síðan allt út frá því að Japanir þeir ráðast þarna inn, og þó að það var núningur á milli kommunista og þjóðnisinn á þessum tíma byrjaður innan Kína, að þá myndaði bandalag, og eftir að barist í 10 ár að þá myndaði aftur bandalag, og það bandalag að berjast gegn Japanum, kommunistar og þjóðnisinnar. En í millitíðinni þessi 10 ár, að með þeir börður hverju aðra, þá voru það raunverulega þjóðarhagsmunir Sovétríkjanna sem réðu því að Stalin hann engdi þá upp móti hvor öðrum, þar að segja þjóðnisinarflokkin og kommunistarnir, jafnvel þeir tæki báðir fyrirmæli frá Moskvu, að þá var Stalin setti sig ekki gegn því að þjóðnisinarflokkurum myndi reyna að bæla kommunistana og taka hann yfir, og kommunistarnir þeir flúði í fjöllin upp í mið Kína. Og markmið þessa í rauninni eins og með vatnið, að það flæðir þangað sem auðveldast að fara. Og markmið Stalins var að koma í veg fyrir að Japanir réðust á Sovétríkin, þar að leiðandi skapaðan ástand í norðaustur Kína sem var þannig að það var enginn sem barðist gegn Japanum þegar það fóru þangað inn. Og þetta er yfirleitt ekki rætt á þessum nótum, en þetta er alveg dæmigert það hvernig hérna ferlið hegðar sér, og hvernig það hegðar sér að það auðvitað gerir það sem auðvitað að gera yfirleitt svona eða eðlilegast. Og það ekki endilega friðsælt. Það eru þegar þeir sem hafa lent í íslenskum stjórnstormi, þeir vita alveg að hann ekkert friðsæll. Náttúran oft við eldgos eða eitthvað að það getur verið ofbeldisinnað og gerst í byltingum og róti, og það líka með og það það sem auðvitað gerist í byltingunni. Þannig að þegar að Kína veikist og Japanir getur ráðist inn, og það eru markmið Sovétríkjanna að hafa Kína veikt, að þá kemur einhver dialektík, þá vísir eitthvað annað. Já, það nefnilega það sem gerist að ég reyna, vegna þess að þetta er auðvelt að detta yfir í smáatriðin, hvað þeir gerðu og hérna þetta voru, en í grunninn þá þetta 2 flokkar sem báðir voru tengd í Sovétríkjunum, og hvers vegna eru þó Sovétríkin ekki að stuðla því að þeir sameinist
Og svona, ef þú lítur á sögun eftir á að þá og hvernig þetta var við lok seinni heimsstyrjaldarinnar og hvernig seinni heimsstyrjaldin spilaðist út úr henni, þá var það ekki í þágu þjóðarhagsmuna Sovétríkjanna að það myndaðist þarna stærra sósíalistaríki en Sovétríkin. Kannski skiptir ekki máli hvort þessu sósíalist, þau vilja bara að þessi stóri nágranni sinn í suðri sé veikur. Já. Það nú oft vilji stórvelda. Já, sérstaklega vestrænna stórvelda. Og, en Kínverjar náttúrulega líka á því að þeir vilja ekki hafa öflug ríki kringu sig en þeir vilja að það sé velsæld í þeim. Það er svona ákveðið núans í þessu. En allavega þá var það að eftir lok seinni heimsstyrjaldarinnar að þá stefna Sovétríkjanna svo að reyna að stuðla að klofningu í Kína og það brýst, þeir eru í bandalagi við tap þegar Japanir falla, þá eru kommunistar og þjóðinsinnar í bandalagi og Stalin hvetur þá að semja, en það gerir hann ekki fyrir en að eftir að þeir eru búin að berjast þannig að norður hluti landsins komin í hendur kommunista og söður hluti landsins er í hendur þjóðinsinna og þá komur Sovétríkin fram og hvetjaðu til að mynda samsteypustjórn og þjóðnisinn er stjórnin á suðurhlutanum og kommunist á norðurhlutanum og þá hluta þessu vantarlega verið að Xinjiang og í norðvestu Kína og Mansjúría í norðvestu Kína, það myndi þá hugsanlega hefði þá verið einhvers konar fylgiríki eins og í Mið-Asíu þar sem voru svona sósíalísk lýðveldi, mongólska alþýðulýðveldið og þessi Mið-Asíuríki sem voru í Sovétríkjunum, að það hefði verið þá þarna þessi svona ríki sem voru á milli sko. Buffer state. Já, buffer state, við notum ennskuna. En þetta var greinilega markmið Stalins og það byrjar eftir það er rauði herinn sem steypir sem tekur völdin í Mansjúríu, hann kemur hann inn og hann tekur við vopnunum af þjóðnisinunum, af Japanunum og hann lætur kommunískum skæruliðum og sveitum sem eru einhverjum svona vopnuðu sveitum í sveitum Mansjúríu, þessi kommunista voru með bækistöðar að það lætur þá fá vopnin, sem léttavopnin frá Japanum. En síðan eftir 6 mánuði þegar hann samkvæmt samningum við þjóðnisina þá og við Bandaríkjunum alltaf þá átti þess að ekki að skipta Kína þá hleypa þeir allt í hennu þjóðnisina flokknum inn til hernum inn í Mansjúríu og Bandaríkjamenn fljúa með herdildir inn í borginnar og þá fer bara Sovétírinn, hann fer bara á einni nóttu nánast, allt í einu sko. Og það eru miklar vangaveltur það í sögubókum hvað eiginlega gerðist en þetta leiddi til þess að Shanghai Shek ætlaði að sameina allt Kína undir sinni stjórn og svona og að næstu búin að takast að vinna sigur á hersveitum kommunista í Mansjúríu og búið að senda, Mao hafði sendt Lin Biao þetta yfirmann, einn af væstu yfirmönnum kínverska hersins til Mansjúríu til stjórnabaráttunni og kommunistandi stjórnuðu sko sveitunum að mestuleyti, þjóðir sinna voru í borgunum og hegður sér svolítið svo ribbaldar, þeir tóku þarna við af rússnesku, það var talað rússnesku sem rauðubandið þannig, það voru rússarnir og svo tóku við hvítubandið þannig, það voru þjóðir sinnar og svo komu kommunistandi frá sveitunum. En það var nánast búin að vinna sigur og búin að íta á kommunistum þá allt í hennu opnuð þá er sleppt úr herkunni og þeir slepp út og viðbrögð generalana þarna þeir fengu áfram fyrirmæli frá Shanghai Shek það að þeir ætti að vinna bug á kommunistunum en það var nýbúið að segja þeim að sleppa þeim út sko. Og síðan áttu að halda áfram berjast við það og þá náttúrulega voru þeir búin að fá nóg og
þjóðinni sinna herinir, voru þetta nokkra herdildir, að þeir hver á fætur annari eru umkringdar og raunverulega gefast upp. Og lykillinn að sigri kommunistana var að þjóðinni sinna sveitirnar sem voru sendar til norðaustu Kína, að þær sviku lit, þær gengu yfir til kommunistana vegna þess að þær voru ekki tilbúna til þess að láta lífið í innanlandsstríði. Treyst ekki sínum stjórnvöldum. Nei, og þetta þetta er ennþá óuppgert og það er ennþá og þetta sem ég er að lýsa þessar spurningar hvers vegna og svo framvegis að það er ekkert eitt svar sem er opinbert hvorki á Tævan eða í heiminum almennt sko, en það var allavega þegar svona eftir þetta innanlandsstríð þegar kommunistar sækja mjög hratt fram þjóðnisinnar, það eru á einstaka stað sem þjóðnisinnar berjast mjög hart á móti en ekki að mikilli samfæringu og í nánast öllum herdeildunum voru útsendar kommunista sem voru í æðstu stöðum og þeir tekst allavega að sigra alla sko í öllu Kína og þeir flýja til Tævan. En það er svona tilfinningin sem ég er farin að hafa meira og meira er að sko, það er augljóst að þjóðin sinna herin var ekki tilbúin til þess að berjast gegn kommunistum af samfæringu vegna þess að markmiðið þeirra stjórn og þjóðin sinna stjórnin sem var á þessu tíma það fyllir mikið spilling sko, miklum hernaði sem við sjáum náttúrulega sko, í náttúrulega núna í Úkraínu og Rússlandi að beggja megna þá eru menn sem að græða mjög mikið af þessum vopnasendingum og viðskiptum við vopn og það var þannig í Kína líka og þjóðin sinna notuðu tækifæri til þess að hygla eiginmönnum og vinum og ættingjum og eignast búgarða og svo framvegis að hagnast á þessu ástandi og óbreytir hermenn og sumir herfóringjar sem voru í sjálfu sér líka hugsjónamenn að þeir vildu bara sameiningu í Kína og hvernig sem við lítum á þetta að þá þegar kommunistaflokkur og mátitum voru undir meiri áhrifum að kínverskri sögulegri skilningi og ekki eins vestrænir eins og hinnir og þetta var bændabilding og það er bara hefðbundi bilding þetta var ekki iðnaðarbilding, var ekki örygabilding þetta var ekki innrás sem steypti stjórnvöldum heldur var það bilding innanfrá og kommunistar sigruðu það og alveg sama hvernig þetta hefði spilast einhvern veginn öðruvís út þá hefði Kína líklega brotnað upp í minni ríki sem var auðvitað í þá þessar Sovétríkjanna og svo annara ríkja kannski á svæðinu og Japanir hefði náttúrulega verið mjög ánægðir við því en Kína allt saminað og það er nánast á sömu stærð og síðasta kesarættin sko, og mín kesarættin nema hluti Mongólíu fylgir var áfram sjálfstætt en það er þannig að það varðveistið sem ein heild og ef þetta spilast einhvern veginn öðruvísi út þá hefðu mistað stóra hluta af Kína og Kína væri miklu minna og þetta og báðir og herfóringjar og báðum megin við víglínuna í þessu seinasta stríði að þeir eru allir hafa lesið allir herstjórnarlist Sundsu og flestar af þessu orustum að það voru háðar á þess að það væri mikið verið að skjóta. Peking, setuliði í Peking, það var undir fyrirmælum frá Chiang Kai-shek að berjast til síðasta mann og láta kommunistana borga fyrir að taka borgina. En þeir sömdu hvernig þið gerðu það. Svo voru einhver svona hreiðurverkamenn sem átt að sprengja eins og rafmagnsveitur eða orkuveitur eða eitthvað svoleiðis og það meira og minna gekk ekki upp. Það var Peking var frelsuð þennan gerðsalaba, kommunista náðu valdi á Peking án bardaga og leiðtogar þjóðin sinna í Peking fengu stöður innan stjórnarinnar og þannig var sko
valda taka þeirra í Kína. Þannig að undir einhver sterkari vilji að halda Kína saman og að berjast ekki. Já, sem að leiðir að einhverju niðurstöðu, það er svona að segja. Þið að segja það. Þannig að það hefur verið tá og verið sterkari en má. Já, en má... Þetta er bara að ég er að leika mér þessum orðarleik. Já, ég veit, en sko má var eiginlega, hann fylgdi tá. Það er eiginlega með ólíkindum að þessi maður skildi hafa náð svona langt. Hann var vegna þess að þetta er náttúrulega bara ungur menntamaður og hann er þetta enda stofnundum kommunistaflokksins alls ekki með neina sérstakar stöðu. Síðan gerðu þeir uppreisnir í samkvæmt fyrirmælum þriðja alþjóðasambandsins að þá gerðu þeir uppreisnir í borgum og voru með verkvöll og voru að valda glundróða í iðnaði og svo framvegis. Og það var skoðun Sovétríkjanna og heimskommunisma að byltingin yrði í Evrópu og að sovéska byltingin myndi ekki lifa af án byltingar í Evrópu og markmið þeirra upphaflega með stefnu þeirra í Kína var ekki að breyta Kína yfir í sósíalistiríki vegna þess að það var ekki mögulegt samkvæmt fræðikenningunni. Hugmyndafræðilega ómögulegt. Nei, það er bara hugmyndafræðilega ómögulegt og þar á leiðandi voru fyrirmælin að skapa erfiðleika fyrir heimsvaldastefnuna og valda glundróða þannig að heimsvaldastefnan myndi blæða, englendingum myndi blæða þeirra fyrirtækjum og þeirra hagnaði sem það komi höggi á erlend fyrirtæki í Kína og veikja styrk þeirra í Evrópu og það átti þá að auðvelda byltingunni í Evrópu. Þetta er upphaflega tilraunin sem það ætla að gera og síðan gerist bara eitthvað allt annað sem er að það að Kína sameinast undir rauðum fánum og túlkunin sem Mao var mjög tilbúin til að gera ýmsar tilraunir. Þeir voru ekki tilbúinir og kínverska menntastjættin var ekki tilbúin að ganga þessa leið sem Vesturlönd höfðu gengið eftir Versailles-samningana. Það var engin leið, þeir treystu ekki Vesturlöndum eftir að hafa sagt að við verðum að halda okkur forréttindum. Þannig að þeir prófuðu Sovétríkin, þeir prófuðu það í nokkur eftir að komast að ráðvöldum í nokkur ár. Innvæðingu í takt við það sem Stalin stóð fyrir? Já, þá náttúrulega reyndu að gera gott og betur og það var til þess að bændurnir fóru af ökrunum og það var hungursneyð í Kína og þetta tókst ekki og þetta voru náttúrulega líka sovéskir sérfræðingar sem voru búin að segja já þið verði bara að taka hart á og býta á jaxlinn og iðnvæða Kína og framleiða stál og Má og kemurski komast að taka þetta jafnlega þá lengra og það verður þetta stóra stökki svo kallað að þá verður hrun í landbúnaði og það tekur þá tíma að rétta sig við það og ef við dyttum söguna svolítið að þá eftir að hafa reynt í 30 ár að finna sín eigin leið eftir einhverjum bara upp á eigin spýtur að þá snúa við blaðinu og ákveða það já við verðum bara að vinna með innvæðingu, við skulum bara læra að innvæða, við skulum bara innvæðast og þá kemur þetta tímabil umbreytinga. Markmiðið allan tíman er að efla Kína og það allt saman og þeim það er ekki að segja hana þeim að það tekist það mjög vel. En þú sagðir áðan að það veri undarlegt að Mao hefði náð svona langt? Já, hann var í þessum uppreisnum og þeir gerðu það er þetta þjóðninsinnaflokkurinn, hann sendi fyrirmælum það að það skildi að kommunistar væru bara hryðjuverkamenn sem væru að eyðileggja tilraunir þeirra til þess að byggja upp iðnað og að þeir væru réttaræpir og væru að grafa undan byltingunni í Kína og Má var einn af þessum sem var náttúrulega eftirlýstur og hann og hermenni þjóðin sinna eldan út á Akur og það er frásagum þetta sem að hefur verið byrt í Edgar Snow hafi sagt á þessu skrifaði þetta fyrir eftir frásag frá Má að hann félur sig á Akri og þá heyrir hann hermenninir að ganga þetta rétt hjá honum og það er bara tilviljun að hann fannst ekki og hann er
hann satt lifir af og síðan tekst honum að varðveita hersveitirnar og það er ítrekað með ólíkið hvað hann nær langt og ef einhver annar leiðtogi hefði verið þarna sem hefði einhvers megin aðra afstöðu til Kína og til kínverskrar menningar. Það er mjög líklegt að minnst ákvast í Xinjiang og norðaustur Kína, Manchúría og Tíbet og suðvestur Kína, Yunnan sem liggur að Burma og Laos að það hefði klofnað frá kínverska ríkinu og Hvað var það sem að Mao hafði sem að var þess valdandi að hann hélt saman Kína keisara eftirinnar? Já, það er almenna afstaða, ég almennings að það sé bara örlögin, hann við þeirra, hans örlög voru mjög sterk, hann var, þannig að það er svona daldið. Þannig að almenningur trúði á hann að því hann hafði lifað af við... Ekki bara því, heldur, það var færðist algjörlega, það er engin efu það að kommunistaðir voru, allt sem þeir gerðu voru í þágu almennir, það var ekki spilling sem var hort upp á þeir eins og þeir gerðu mistök að þá jafnvel þó að það þýtti vorspúð og erfiðleika fyrir almenning og hungursneyð og hörmungar. Já, og þá og það er raunverulega... Þau misti ekki lögmæti sitt eins og svo ég veit. Nei, misti ekki lögmæti sitt og það er afleiðingar stórastöksins og hungursneyðurinnar í Kína í framhaldinu. Það var verst á þeim svæðum þar sem bændur trúðu hvað mest á Mao eru ennþá mjög trausti fylgjendur hans. Það er mjög undarlegt. Já. Myndirðu segja að Mao sé hugsuður? Já, Mao var náttúrulega hugsuður og eins og Matthías Johannessen lýsti að hann var náttúrulega eitt mesta skáld, nútíma skáld kínveri, þannig að... Var hann það? Já, hann var það. Og það er bara viðurkennt líka af þjóðinni sinum og begja vegna. En ef ég má aðeins breyta þessu sjónarhótt, þú heyrir af Mao þegar þú ert ungu maður hér í og ert að leita bara tilheyrir þinni kynslóð, þar sem við verðum að leita að einhverju góðri leið, réttlátara samfélagi. Heillastu af Mao sérstaklega sem svona kommunískum hugsuði? Ég raunin ekki. Því þú fórst náttúrulega til Kína. Ég fór síðan til Kína að læra, en það var ekki vegna þess að ég vissi mikið Kína. Ég lærði kommunisma og var vel að mér þann. Þú varst að elda kommunisman frekar en Kína þegar þú fórst fyrst? Já, það hélt ég, en það passar eiginlega samt ekki. Ég náttúrulega fór ekki til Sovétríkjanna og var sammála okkar kynslóður hafnaði Sovétríkjunum. Svo var einhver draumur sem við skildum ekki, við héldum að Kína væri einhvern veginn öðruvísi leið og það væri kannski væri einhvern veginn öðruvísi. Vegna þess að menn hefði mist trú á Sovétríkjunum sérstaklega eftir Ungverjaland og eftir Tékkóslóvakíu og eftir Gúlagið og hreinsanir Stalins og afhjúpanir Krútsjev á ýmsu sem þar gekk á. Já, og það var reyndar hópurinn sem ég þekkti best á Íslandi og var með að hann kendi Krútsjev allt saman. Þannig að það voru stalinistar. Það voru stalinistar, en það er... Er það þannig að á þessu tíma hafi þeir sem voru kallaði maóistar hafi raunverulega verið stalinistar? Það var svona upp og ofan, en raunverulegi maóistar á Vesturlöndum, það er eiginlega erfitt að ímynda sér hvernig þeir gátu verið til vegna þess að þetta passar engan, við hugsum ekki svona. Kínverska byltingin, hún passar ekkert inn í þessar kenningar marxismans innaðabyltingu sem leiðir til pólitískra byltingar vegna þess að örygarnir eru orðnir fleiri og vegna þess að þeir eru kúaðar og þess að taka þeir völdin. Þetta hefur hvergi gerst en ástæðan fyrir þetta heldur áfram í Kína og það er líka hvers að ég fór til Kína, það er eiginlega líklega meira spurningum mig sem persónu ég er bara mjög forvitin og námsfús og ættingja mínir koma frá Breiðafjarðareyjum og Vestmannaeyjum og Austurlandi og svo framvegis og ég fer bara eitthvað lengra og ég fer lengra en flestir og síðan heillast ég af spurningunni hvers vegna er Kína eins og það er. Þannig að ég sá mjög greinilega
þegar ég kynnti í Kína að þetta var ekki samfélag sem hefði byggst upp eða þjóðfélag sem hefði byggst upp af grundvelli marxískra kenninga eins og ég þekkti þegar að lasum þar. En það ástæðan fyrir því Og finnst þér það bara eitthvað sem ætlar að skilgreina Kína í dag? Maður getur séð fyrir sér og heilt fólk segja það að marxismin hafi raunverulega flutt austur. Hann hafi ekki orðið í Vestur-Evrópu, hann hafi orðið í Sovétríkjunum og færst síðan til Kína. Og þar hefur tekist markmið marxistanna að lyfta örugunum úr örbryggð og til öryggis. Já, þetta sé eiginlega dæmi sko, sigur marxismann, svo við ættum að horfa þangað, Vesturlandabúar, hvernig Kínverjarnir hafa gert þetta. Já, þú er minnst á þetta áður við mig, sko. Ég myndi ekki, sko, ég líti lögumurlega á þetta kannski bara eins og Kínverjarnir, það er að segja yes, já, en vegna þess að sósíalismi kínverskum einkennum sem við erum farnir að tala sem kínverskan sósíalisma, að hann er ekki upprunnin á Vesturlöndum. Hann hefur ráðlega mjög sterkar kínverskar rætur, þannig að austurættinni sósíalismin eða kínverskir sósíalismin, hann er frekar táískur og þá með konfúsísku sem er að leifa vatninu að flæða þangað sem að Já, en sko og stjórna ekki með íþingjandi aðgerðum, ekki með ofbeldi heldur en stjórna samt, sko, það er konfúsísmin en getur ekki gengið gegn flæðinu, sko, gegn því sem þróunin er að leiða þig. Þú getur stýrt henni, þú getur beint henni, en á grundvelli skilnings á þessu lögmálum. Sko, en það er vissulega rétt, kemur að kalla þetta marxisma og kommunistaflokkurinn er kallað kommunistaflokkur. En lykillinn að þessu er að það þýðir allt annað að vera marxisti í Kína en að vera marxist á Vesturlöndum. Því að marxistar á Vesturlöndu þeir lúslesa þá marxísk fræði og rífast það hvort að eitthvað sem þeir eru að gera núna sé í samræmi við eitthvað sem Marx skrifa fyrir 150 árum. Það gera Kínverjar ekki. Þeir lesa það sem þeir voru ekki í hug. Já, þeir lesa, það er til náttúrulega einhverjum sem að læra þetta sem fræðimenn en það er ekki leiðsögnin fyrir það sem þeir að gera vegna þess að orðið sem er notað yfir heimspeki eða kenningu, lílun, að það er umverulega umfjöllun eðli og þá er það kjarnahugmynda þannig og hugmynd marxismi eða grunnhugmynd marxismans ef við tökum allt hitt út þá er grunnhugmyndin svo að innvæðing og þróun samfélags eigi að þjóna hagsmunum alþýðuna sem býr í þessu samfélagi almennings og þetta er það sem þeir líta á sig eðli marxismans og þegar þeir tala... Það myndu kannski kalla anti-marxismans. Já, raunin er það sem myndu kalla anti-marxismans að þá er hvers getið segja lílun eða kenning að þá og íslensk orðið kenning, við getum alveg gefið því þessa merkingu en enska orðið þeóri eða sem líklega vartalega upprunnið í grísku að það er meira tesa eða bara kenningum að eitthvað sé á eitthvað ákveðin hátt og við erum endalaust að henda kenningum fyrir borð en við hendum líka nafninu fyrir borð leið. Sko. Við tekum ekki kjarnan í kenningunum sem er og leifum henni að aðlagast og breytast nákvæmlega. Og fara eins og vatnið og renna þangað sem það vill. Nákvæmlega þannig og þannig komum við að táismannum því að hann og annari setningun í bókinu Veginn þar að segja orðið eða hugtök sem hægt er að lýsa að þau eru ekki eilíf og það er sem sagt að skilningur okkar á kristninni að hún hefur breyst. Íslenska þjóðkirkjan er ekkert svo sama og þetta voru og þetta var merkilegum Íslendinga að þegar við tókum kristnina þá hegðuðum við okkur svona eins og táðustarurinn að við sendum einhvern einstakling til þess að íhuga þetta rækilega eftir ljósvetninga góða og hann sagður að það farið undir feld en hefur nú kannski var það hann átt að velta þessu fyrir sér og var vendilega ráðfært við sig við ýmsa og skoða ýmsa vinkla á þessu og síðan tekur hann ákvörðun sem felst í því að
að það forðar Íslendingum frá innanlandsstríði og hún fólgin í því að hérna við skulum ekki vera að deila mikið það hvað rétt og hvað rangt, við vitum það hvort ekki, því að þetta á sama tíma og það segja hverjir reytu skoðin þegar þetta hraunir sem stöndum á, þegar það rann að sú hugmynd þegar það voru alþingi voru að ræða þessi mál, að þá sýna þeir skilning á því að það voru hvorki eða guðir sem voru bak við náttúruhamfarir. Þannig að þeir taka bara ákvörður það að vera sammála og ósammála og hérna síðan bara lifa sínu lífi og þetta taóismi. Þú lýsir nútímasögu Kína í þessu, við erum að fara mjög hratt yfir og þetta er gert með breiðum penslum eins og sagtir. Og það er eiginlega taóismin verði ofan á eftir að þeir hafi gert ýmsa tilraunir og þeir gera það hérna með þeim hætti að leyfa vatninu að renna þangað sem að vill og þeir kalla til sín eins og þeir gerðu reyndar, þú varst að tala hann fyrra á öldinni, að kalla til sín sérfræðinga í alls konar málum og mjög áberandi bara á liðnum árum að það eru allir fræðimenn í Bandaríkja í vestrinu sem að fara reglulega til Kína vegna þess að það er augljóst að Kínverjarnir eru bara að reyna að tappa af að reyna að finna einhverja góða leiðir. Og þetta er kannski taóísk, þannig að taóismin vinnur kommunismann. En áður en við vorum með stóra stökkið, þar er tilraun Má til að þröngu einhverju fram. Við erum líka með menningabyltinguna. Hvernig getur þú útskýrt menningabyltinguna með taóisma? Ég hef mína hugmyndum menningabyltinguna og þú kynveri almennt sé að þeir skilja bara ekki hvað maður var að gera og það er engin, það er bara afgreitt sem að hann var hann gamall og tók undarlegar ákvarðanir og almennt fólk tók þátt í þessu, það var fyllilegt ástand. Nákvæmlega, tók allir þátt í þessu. Fólk eru Vesturlöndum að kvarta yfir slöifuna menningu. Guð hjálpi þeim sem að lentu þarna í Já, tannhjólunum. Það var það og það er einn af frumkvöðlum félagsvísinda á Vesturlöndum, Durkheim, segir að eiginlega félagsleg hugmynd eða kenning eitthvað sem verður hefur áhrif á hegðun manna að hún fær eiginlega hlutlagt gildi. Við verðum að fjalla um hana eins og hlut, eins og þessi bara raunverulega það er dialektisk samhengi á milli objectives og subjectives þeirra þáttar huglægir og hlutlægir þættir þeir hafa gagnvirkt samband og ef við lærum öðrum skilningu á einhverju þá hefur þessi skilningur áhrif á því hvað við hegðum okkur og hvað gerist og Mao Zedong hefur komist að einhverju svipari hugmynd það að kalla þetta menningabyltingu og hann er að reyna að hafa áhrif á breyta samfélaginu með hugmynd, með kenningu, með menningu og hugmyndir sem var að reyna það sem var að reyna Gorbachev fyrir endi seinna með því að nota svona hugtök hvaða þyrfti að koma glasnost og það var að varpa svona hugmynd inn í samfélagi vonum hún hefði eitthvað svona náttúrulegt afl. Nákvæmlega og þetta er ekki alvitlaust vegna þess að kristið fólk það hegðar sér öðruvísi en ef það er ekki kristið og menningargildi þau hafa raunverulegt hlutlagt gildi í samfélaginu og hvernig við gerum hluti. Reglurnar sem við íslenska stjórnarskráin sem við fengum frá dönum að mynda styttu af konunginu þegar hann fær okkur stjórnarskráirindar sem eitthvað plagg uppafið í bronsi að það er ekki hægt að breyta því og það hefur greinileg áhrif á það hvernig við hegðum okkur. Þetta er hlutur. Þegar en það verður að vera í samræmi við hlutlæg lögmál hvernig þið eru og hugmyndir sem hann var að reyna að hamra inn held ég og þetta er bara mín persónulega skoðun er að þetta vígorðans þjónum alþýðunni það er upphaflega hugtak sem konfúsískt hugtak og sem átóku upp sem
fyrirmæli til ríkisstjórnarinnar eða ríkisleiðtogans, hann á að þjóna alþýðunni. En í menningabildingunum þegar ég kem til Kína þá talað það að allir í samfélaginu og allir almenningur og hver einasti einstaklingur eigi að þjóna alþýðunni. Og ástæðan fyrir því hann reyna að gera alla að einhverjum siðferðislegum guðum sem hegði sér alltaf siðferðislega rétt. Og með refsivönd alþýðunar yfir sér sem að myndi þá ráðast á viðkomandi. Já, það það var kannski ekki hugsað þannig hjá hann. Það var, fólk átti að bara, þetta átti að vera huglæg breyting sem átti að vera til þess að allir færi að hegða sér svona, sko. Það átti ekki að þvinga á til þess að kenna því að gera svona. Og það var ábyggilega hugmyndin sem var bak við þetta. En þetta ekki hægt, sko, það fólk allavega og fólk hegða sér með eigingjörnum hætti og í þáu svona persónulegra hagsmuna, en það ríkið sem að hegða sér svona. En má reynda að láta á alla gera það að þjóna alþýðunni og það var til þess að hérna, og ástæð, hvers vegna gera hann, og það vegna þess að hann var ekki aðdáandi sovjersk kommunisma og þegar þeir reyna að setja upp sovjersk skipulag í Kína þá rekaði sig á það að valdi spillir og þeir sem eru í æðstu stöðum þeir náttúrulega setja vini sín og kunningi og ættingja í æðstu stöður og þeir njóta betra lífs, það er ekki með það í bílum og þeir fara á baðstrendur og hann horfir á félagar sína svona, hann Mao Zedong var líklega, sko hann byrjaði sín pólitíska feril sem ungur anarkisti líklega 17-18 ára, las hann anarkíska bókmenntir og þetta var ekki það samfélag sem hann var að berjast fyrir og þá reynir hann að koma því á með þessum hætti, en það eins og að reyna að fá ferli til að hegða sér ekki í samræmi við sitt sko náttúrulega eðli, sko, því að margbreytileikin og mismunur á milli einstaklingum og alls saman, það það sem gerir sem drifkraftur þróunarinnar og eitt af þetta með að kynverjar þegar þeir segja að þeir hafa engan áhuga því að breyta öllum öðrum samfélögum í sína mynd og Kína kínversku sósíalismi sé ekki fyrirmynd fyrir aðra, þá meinar það algjörlega út á rótum. Ég var að þýða í gær og fyrradag þá var ég að þýða það sem Xi Jinping að segja Macau, sérstjórnar svæðin í Macau og Hong Kong og síðan talar hann Tævan og hann að segja að þetta verður að við skulum halda þess áfram langa tíð. Við erum alveg nýja kynslóð sem í þessari hugsun 2 kerfi í einu landi og hann að tala nýja kynslóð, hann ekki að tala 50 ár, alls ekki, það var samið til 50 ára og það ekki að fara að gerast. Þetta umverulega viðvarandi pólisía, þeir vilja að það séu 2 mismunandi kerfi, þeir ætla að prófa það og það sé líklega drifkraftur fyrir þróun. Þessi hugsun mjög framandi fyrir okkur finnst að allir eigi að vera í sama kerfi og svo erum við að reyna að þvinga allan heiminn til að vera í sama kerfi. Það hugmynd Vesturlandabúa Kína í dag að það sé verið að berja allar niður í sama kerfi. Galið. Og það var myndin sem var af Kína á Mao-tímanum, það voru mér allir í sömu fötunum. Já, ég kekki þessu fötum sjálfur. Það var, þarna fór hann vilt, hann illa vegu og þarna tóku læri sinna við. En það var hann komin á þennan aldur sem stjórnmálaleiðtogar eiga að láta ráðgjafa sína ráða frekar en að ráða sjálfur. Ef við erum að tala í kínverska sjónvarpinu og við erum að ræða þetta tímabil, myndir þú þá segja að Mao hefði gert mistök í menningabildingunni og með sömu orðalagi þú ert að nota hér? Já, ég myndi segja það. Á þúsund blóma blómstra í Kína? Já, það klift út, sko. Þannig að ég get alveg sagt það. Mér var ekki dressað fyrir að segja það en það klift út. Ég segi það ekki. Og það verður ekki einu sinni svoleiðis að það neitt utanakomandi aðilega að klippa út að þú myndir hafa klift út, sko. Það engin... Ég hef aldrei spurt. Já, þeir spyrja ekki spurningarna svoleiðis, en ef ég segi eitthvað eins og sem vafasamt eða satt þá ef ég að segja það kannski þegar ég að tala um 100 milljón manns að þá hef ég ábyrgð að vera ekki að segja eitthvað sem bara einhver hugdetta og ég myndi þá ekki tala nákvæmlega en ef ég að tala svona við ég þátt að gera mannin fyrir
viðtalið áður en við setjumst og jafnvel dettur eitthvað upp úr mér vegna sem ég segi nú ekki alltaf það sem ég ætla að segja að það er alltaf að segja þetta og hafa þessar skoðanir og ég er ennþá að reyna með skilja það líka, ég er ennþá að reyna að skilja þetta sjálfur. Þeir eru sjálfur að reyna að skilja þetta, en málið er ástæðan fyrir það ekki verið að velta þessu fyrir sér. Það er allir kynverjar, bara allir kynverjar. Svo 99,9% eru sammála það að Mao hafi gert mikil mistök í menningabildingun og þetta hafi verið mistök. En þeir eru ekki að velta sér upp úr því, þeir eru að gera sína hluti og þeir eru að ganga núna að fara þá leið sem þeir að ef þú skilur ekki mistökin sem þú gerðir. Já, en ef þú ert að tala mikið það og getur bara séð það fyrir þig hvað er að gerast í samsæriskenningum og öllu slíku, að það snýst alveg við. Þú getur alveg saman hvað þú segir eitthvað sem ég ekki, ef þú ert alltaf að tala að þá ekki að gera svona, að þá verður til þess að fólk fer beinlínis að gera það sem þú átt ekki að gera. Þannig að þú ert bara að fara einblína á eitthvað annað. Einblína á eitthvað sem er uppbyggilegt. Það er eitt í lokin af því að það komið nokkur svona fyrir að þú segir eins og að það sé tilheyri bara taoismannum og Konfúsíusi þetta líka, sem við þurfum eiginlega að taka sér þætti að ræða hann. En þú segir sem svo að eins og alþýðamanna í Kína geti varpað af sér stjórnvöldum. Að ef stjórnvöld er ekki að vinna og þjóna almenningi, að þá einhvern veginn, þá er þeim ekki gefið vald. Keisarættin misti völdið þannig að sumuleyti rökstuddur að af hverju herir þjóðurnissinnanna hafi gefið stila upp fyrir kommunismónum hafi verið vegna þess að Chiang Kai-shek hafði ekki þetta vald og sumuleyti segiru að lærdómurinn eftir Mao hafi verið svo að leita annar leiða sem væri meiri í takt við það sem almenningur vildi. Trúir því að þetta sé raunverulega þannig að þau stjórnvöld í Kína sem alþýðamanna kýs og vill hafa? Í höfuðdráttum er fólk... Nú segir þetta já og en. Já, það er svolítið. Nei, það er ekki, það kýs ekki, það er sátt við það. Það er sátt við það. Ég var ekki að meina kjósa með því að kjósa, sko. Já, en það er sátt við, það er raunverulega Kínverjar... Þeir fallast á stjórnina og styðja við flokkinn svo fremi sem þeir eru sammálaði sem það ógnar ekki þeirra tilveru. Þeir hætta, ef þeir finnst einhver ákvörðun vitlaus og það er tekin einhver ákvörðun og eitthvað gert, sagt að ég ger eitthvað, þá bara gera það ekki. Þeir bara hlýða ekki. Og það er mjög sterkt í Kínverjum að þeir gera bara sitt og þeir eru hvað átt að gera, þú ert að bara sinna þinni fjölskyldu og svo framvegis og þá hlustar ekkert á þessar hvað stjórnvöld er að segja og stjórnvöld geta ekki tekið ákvarðanir sem almenningur hlýðir ekki og þá gerist þetta, þannig fjall síðasta keisarastjórn, þannig fjallu þjóðnissinnar þegar stjórn þeirra í Kína það vegna þess að almenningur að fylgdi þeim ekki, það bara gerði sitt og hunsuðu þá og það myndi gerast í Kína. Hörðu, Ragnar, það er ómetanlegt að fá þig hingað til þess að ræða Kína og við höfum verið með nokkur samtöl og frá ýmsum svona sjónarhornum. Við pröfum að fara með taoismann og mjög skemmtilegt ferðalag. Ég nefndi áðan Konfúsíus, kannski ertu til að fara með mér í annað ferðalag yfir Kína og frá sjónarhóli Konfúsíusar? Jú, það er nú kannski fyrir að koma tíma á að gefa hlustundum tækifæri til að melta þessa hluti og mér líka sjálfum vegna þess að ég er í tala jafnum og mér er að hugsa og ég byggi þetta skoðanir mínar á þeirrum niðurstöðum sem ég hef fengið hingað til en ég er ekki þeirra skoðunar sjálfur að ég hafi komist að endalegri skoðun. Það er bara í þróun og veruleikin í þróun, þannig að það er bara þannig. Það passar hérna vel við rauðaborðið þar sem við erum alltaf að reyna að skilja heiminn en við vitum að heimurinn breytist í allnóðum, þannig að líklega náum við því aldrei. Já, þeir eru taoistar. Já, þú bentir á það hérna síðast. Herðu, Ragnar, takk fyrir í bíli, ræði við Kína aftur seinna, en við ætlum að halda hérna við rauðaborðið áfram að fjalla eitthvað allt annað eftir augnablik. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku eða þú vilt auglýsa,
sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, herðu, það er komið haust og þá fer menningin í gang og það er líka svoleiðis hjá okkur í Rauðaborðið. Hérna síðastliðin vetur að þá vorum við með svona tilraunir hvernig við ætlum að fjalla listir. Vorum með ýmsar tilraunir í sambandi við leiklist og svo vorum við að gera tilraunir með að fjalla klassíska músík og við gerðum það með þeim hætti að ég fekk hjálparkokka með mér sem eru hérna núna, Sóley Smáradóttir og Sól Björnsdóttir sem eru að læra á fiðlu og píanó. Og við höfðum þann háttin á að þið voru með mér. Svo fengum við tónlistafólk í heimsókn og við erum komið með hérna góðan hóp hér. Hérna er Matthildur Anna Gísladóttir, píanóleikari, Kolbeinn Ketilsson tenor og Kristinn Sigmundsson bassi. Ástæðan fyrir að þið eru hérna, þið vitið það náttúrulega. Þið eru að fara alltaf tónleika hérna annað kvöld í salnum í Kópavogi. Já. Og þið ætlið bara að syngja það sem eitthvað er skaman að syngja, eða ekki býst þið við? Jú, nennum nú ekki að syngja eitthvað reyðilegt. Nei, við erum ekki það. Það er hérna. Nei, þetta á að vera söngskemmtun. Við erum með gott íslenskt prógram fyrir hlé. Það er eingöngu íslensk tónlist fyrir hlé. Og svo svona síðast alveg fyrir fréttir. Já, ég vil segja það, já. Engin grætur Íslending og svoleiðis. Vitið þið hvað það er síðast alveg fyrir fréttir? Nei. Það var alltaf fyrir fréttir og ég held að sé reyndar ennþá að spilað. En það var mjög oft svona sönglag. Alltaf sönglag. Alltaf íslensk sönglag. Já, og var svona byggði á mikilvæg hefð sem er hér sem er í ljóðasöngi íslenskum, eða ekki? Jú. Er það sterk hefði sem við höfum? Já, því miður þá er það svona minna sint heldur en það var, sko. Og við erum nú í svona smá svona... Já, fyrirparturinn af okkar prógram er þannig... Óður til íslensku söngbókarinnar. Já, og reyna að viðhalda þessari hefð, þessari góðu, gömlu, fallugu hefð sem íslenska sönglagið er. Já. Okkur finnst það að þetta aldrei svona undir högg að sækja. Þessu var nú yfirleitt vel tekið á mínu æskuheimili, það sé það fyrir fréttir. Ég man einu sinni sagði mamma eitthvað svona að kemur ykkur skakkfyrðingurinn að baula eitthvað. Já. Þannig að þið fannst ekki allt gott sem að koma þarna. Nei, en það væri það náttúrulega, sko. Við sjálf sögur í mörgu fyrir. Já, og getur ekki öllum líka við allt, sko. En er þetta ákveðin svona... eins og við myndum kalla í bíóinu svona genr, er íslenska sönglagið eitthvað? Já, þetta er svona einhver, hvað skulum við segja, framlenging eða viðbót sko við þessa romantísku hefð í hérna músikinni, eins og í ljóðatónlistinni. Það er okkar svar við því öllu saman. Já, mér finnst þetta líka vera viss og sérstökur stíll. Mér finnst ég syngja öðruvísi þegar ég syngja þessi íslensku lög heldur þegar ég syngja þýsk ljóð eða fransk eða... Ég er að fiskast við því, hver er munurinn? Þetta finnst mér eiginlega þessi íslensku lög eftir Kaldalóns og fleiri. Mér finnst þau aldrei minna mig á Ítalíu, sko. Já. Bróður hans bjó nú á Ítalíu. Eins og íslensku jólalögin, þau eru meira minna frá Ítalíu orðin. Jú, ég var það. Nei, Björgvin Halldórsson, hann þýðir alltaf sko ítölsk lög. Já, og gerir jólateksta við þau. Já. Akkur ekki. Já. En svo náttúrulega annað. En er þetta lifandi hefð? Já, hún er það, sko. Hún verður líka bara áfram lifandi, svo lengi sem að þetta áfram að semja og spila líka eldri upptökur. Já, og flytja lögin. Já. Og það er, já. Má ég spyrja hvað lög ætlið að syngja? Íslensk? Já, það er... Til dæmis. Við byrjum á Sverri konungi eftir Sveinbjörn Sveinbjörnsson. Svo Orgiðan kemur, hann passa nú vel núna að hausti
og Bikarinn. Hamraborgin. Lindin. Og Bikarinn aftur. Og Bikarinn, við höfum með 2 bikara. Það hérna Jóhann Sigurjónsson sem sagt, eitt sitið við drykju. Aftan vetra langa. Já. Og það náttúrulega alveg magnað kvæði og 2 frábær lög, annað eftir Markus Kristjánsson og hitt eftir Eyþór Stefánsson. Og það mjög erfitt að gera upp á milli þeirra. Já, mér finnst það líka. Þannig að þið syngið sama ljóðið 2. Já. Við sikkvort lagið. Já, sikkvort lagið. Og svo eftir hlið þá förum við til útlanda. Þá þýskt og norskt og ítalskt. Já. En þetta lifandi? Tónskáldin að semja ennþá inn í þessa hefð? Já. Þeir náttúrulega þeir nota íslensk kvæði, íslensk ljóð sem efni við. Auðvitað músíkin ekki eins og hún var aldamótin 1900. Þannig að þetta ný tónlist. Þetta þróun, náttúrulega. Eins og Tryggvi Baldursson, þú sem gefur þetta líka eftir hann, þó nokkuð. Frumflutti flokk eftir hann fyrir 2 árum. Við ljóð eftir Hannes Pétursson. Alveg frábær músík. Og margt af þessu ferðast víða, eins og sem að Jón Nordal samdi og Atli Heimir. Einhvern veginn sagði maður við mig það eiginlega sorglega við Atla Heimi að lögin hans munu lifa, sem líklega ekki það sem að hann hefði viljað. Hann hefði viljað að annað sem hann samdi myndi lifa áfram. En líklega munu þessi lög hans, þau munu lifa eilíflega. Já. Það líklegt. Það alveg rétt, sko. Og ég held að hann hefur nú ábyggilega ekki verið neitt sorry yfir því svo sem, sko. En hann gerði svo margt og í svo mörgum stílum. Hann var og Jón Nordal eins og flott tónskáld og hann samdi eiginlega ekkert fyrir einsöng. Það svolítið merkilegt. Já, þetta eru kórlög sem ég að minna. Aðalega, það eina ég man eftir sko hvert örstuð spor eitthvað annar lag sem að ég man ekki eftir neina öðru sjálfur, sko. Sem að samið sem inn í leikrit. Já. Sem sólósöngslag, sko. Eftir hvernig það bara yfir höfuð, eða? Jón Nordal. Heldur hann hafi ekki samið að bara beðinni í leikhúsi sem að var að setja upp leikrit? Getur verið, sko. Ég veit samt sko að Jónas heitinn, vinur minn, hann sagði mér það að hann var alltaf að tala að semja fyrir okkur. En einhverju hluta vegna þá var það ekki af því. Þið eru báðar í MH, eða ekki? Ég nú ennþá í Hagaskóla. Ertu þau í Hagaskóla? Ertu ekki komin í MH? Þú ferði ekki þangað? Verður þið ekki áfram í menntaskólanum í tónlist og þar með ertu í MH, eða ekki? Jú, það breytist nefnilega þegar ég í 10. bekk sem sagt. Já. Og á næsta ári þá tek ég MH að mitt hér. Já. Það söngmenning þar mikil. Þar var ég. Já. Sóleyfi ekki í kórtu. Þú myndir ekki vilja vera í kórin? Nei, ég ekki með röddina í það, held ég. Heldur það ekki? Nei. Öruglega. Það getur vel. Aldrei vita. Ég held að reyna. Prófum nú eftir. En þú varst í þessu kór? Ég var í kórni og Þorgerði. Það var örlega spór, eða ekki fyrir því? Jú, það má segja það. Mér var svona hendin á gólfi á kóræfingu hjá Þorgerði. Það voru 3 eða 4 vini mínir sem voru í kórnum og þeir vildi endilega fá mig í kórum. Mér fannst það alveg engan á þessu. Það var bara að hlusta á Bítlana og Rolling Stones og svo leiði, sko. En svo lendi ég þarna einhvers staðar inn á miðjugólfi fyrir framan Þorgerði og hún horfði þannig á mig að ég ætti að gera svo vel að fá mig sæti og svo réttum við nótnablað og síðan var það ekkert aftur snúið, sko. Já. Og hvað gerðist? Bara uppljómun. Hann blev bitt af basillin. Já, þetta var bara bitin af bakteríunni. Já, allt í einu bara þá ég get ekki lýst í öðruvísi heldur en sem einhvers konar opinberun. Bara að sitja þarna inn í þessum hljóm. Þessir vinir mínir og skólafélagar og sem bjöggu til þennan hljóm og svo fékk ég að prófa sjálfur hvernig það væri að passa inn í þennan hljóm
og þá fór maður líka að hlusta allt öðruvísi. En þannig var það nú. Að heyra þína rödd inn í hljóm hinna. Já, en hún náttúrulega maður átti aldrei skera sig úr, sko. Þá var manni sparkað og kornulegir. Þannig að, nei, það var bara galdrar. Þannig þú átti eiginlega svona bara eins og fæðingarsögu í tónlistinni. Þannig að bara eitt augnablik á fyrstu æfingu. Já. Það bara segja það. Að ég að spyrja þessu, má ég spyrja þig, Kolbeinn, hvernig náði tónlistið þér? Já, það var nú mikið sungið á mínu heimili. Pappi var óperusöngvari, lærði óperusöng á Ítalíu, Ketill Jensson. Hann hefði orðið 100 ára í gær. Já, til að mynda það. Og hann lærði á Ítalíu í 3 ár og hann var nú eiginlega bara, sko, hann hafði sungið mikið og þeir bræður í Vogi í Skerjafirði. En hann var svona sjómaður. En með þess að víst alveg fanta og var með alveg svakalega rödd og var í Kallakór Reykjavíkur og ég held að hann hafi bara verið meira bara, sko, það voru menn sem bara tóku sig saman og styrt hann til náms hvort sem hann vildið ekki, einhvern veginn. Þorpið safnaði fyrir hún svo hann getið farið. Já, það má eiginlega segja það. Það var einhverjir og það gekk ágætlega og hann söng í Þjóðleikhúsinu, í óperu og operettu en svo var nú ekki meira eiginlega úr því, sko, þess að það voru lítil tækifæri þar og hann var komið í fjölskyldu og svo fór hann bara að meta fisk í staðinn fyrir að syngja. Og hætti að syngja? Hætti að syngja. Því þú sagðir áðan, sko, var víst með eins og þú hefur ekki heyrt hann syngja, sko. Jú, svo ég heyrði mig segja þetta en þetta heyrði hann oft taka rókur og syngja og það voru... Svona í baði? Nei, aldrei, en svona við svona sérstök tækifæri sem maður segir. Og maður hefur líka heyrt það frá svona eldra fólki sem að upplifa hann hélt marga tónleika í Gamla bíói og það voru margir sem hefðu bara spáðu honum miklum frama. Fallega rödd og háa og mikla sterkar rödd. Þetta er að þið séu með líka rödd? Ég hef eitthvað úr því, sko, en þetta er náttúrulega allt blandast já, svo bara, og ég hafði alls ekki áhuga á þessu til að byrja með og svo bara einhvern veginn svona 18 ára aldurinn þá kom Pavarotti hérna 1980 held ég að verið. Í Laugardalshöll. Já, og þau voru að reyna að fá mig á frábærum tíma, Pavarotti á þeim 1980 og þá var það gessal á toppnum, sko. Alveg ótrúleg. Það voru æðiskeið tónleikar, djöfular. Ég nefndi ekki á, ég fór á hérna einhverja poptónleika í staðinn. Man ekki hjá hvað hljómsveit það var, en... Kannski Stranglers eða eitthvað? Það var eitthvað svo gott ef það ekki, það var eitthvað svo leiðis. Svona 8-10 myndi ekki sko það? Það hefur sérlega verið Stranglers, það er rétt þeir. Rosalega flottur bassalegur. Já, það var hérna, ég man einu sinni hérna, þá kom einn svona nögl, svona gítarnögl eða bassanögl fljúandi út úr sal og ég náði henni. Og ég hefði getað selt hana fyrir stórféð þarna. En ég fór ekki á Pavarotti, ég fór á Stranglers en svo hlustaði, þetta var tekið upp og svo hlustaði ég hérna á upptöku af þessu útvarpinu bara nokkrum dögum seinna og þá bara, það var opinberun fyrir mig. Ég var að byrja að syngja, ég var í Vestlandsskólanum og var ég á Vestlandsskóla kórnum þá, eða hvort ég fór í hennu upp úr þessu, ég sennilega farið í kórinn eftir þetta. En það var bara alveg sakalegt og ég segi eins og Kristín, ég er ekki samur maður síðan. Og svo fór maður að reyna að vita hvort maður geti sungið eitthvað svipað, sko. Og það náttúrulega gekk nú svona og svona, en maður gæti náð einhverju, þannig að þar byrjaði þetta svolítið. En haldið ekki að Pavarotti hafi frelsað marga til tónlistar? Jú, þetta er náttúrulega ævintýralegur maður. Alveg ótrúlega. Svo heyrði ég hann seinna í óperu í Vín þegar ég var að læra þar. En saga pappa eins, ef við erum að búa til svona smásögu, þá er þetta maður sem hefur mikla hæfileika og fer og lærir og getur allt. Það kemur í litla samfélagi sem er lengi tækifæri og verður fyrir vonbröðum. Fæðist sonur sem fær þá verkefni í lífinu að láta drauma föðursins rætast. Jú, maður hefur lesið eitthvað svipað held ég svona. Það getur verið eftir Kristmann Guðmundsson eða eitthvað. Já, þetta er hægt að kaupa þetta í flugstöðum, þetta er þannig bók, sko. Já. Ég vissi þetta, sko, hann var stoltur á þér.
Já, ég held það nú. Ég hef nú heyrt það svona eftir á, sko. Þá var þegar ég var að byrja, hann dó með 94 og þá var ég svona að stiga með fyrstu skref í óperunni og hann náði að sjá mig í Prag, í Fidelio þar. Og svo var ég að taka eitthvað upp og svona og svo hef ég heyrt það svona seinna af því að hann var að fara svona til vina sinna og sína þeim svona dóma og tónleikaskrár og svoleiðis. Þannig að hann þykir mjög vænt það. Kalla þeirri kynslóð sem að segja hann var ekkert að halda þessu að mér, sko. Hann var ekki spiltist ekki. Sennilega, hann hefði vitað hvað að ég var veikur fyrir. Herðu, mér finnst þetta skemmtilegt. Matthildur, hvernig náðu tónlistið þér? Já, bara svona svipa og hjá þeim það var bara mikið, kolla, það var mikið sungið heima og spilað, pabbi minn spilaði á píanó og þegar ég var lítið stelpa, ég man að ég var 5 ára, þá kom, ég man ekki hvað ég var allan að mjög, algjör lítil náta að tegja mig upp á hljómborðið og reyna eitthvað. Og svo stendur fyrir aftan mig maður að nafni Karl Billy og hann Billy, hann var tíður gestur heimil okkar og var í eiginlega öllum partíum á Miklubrautinni. Og þetta var svona, þetta er svona fyrstu minningar mínar af svona þessu, mér langaði bara allt í hérna spila, ég spila oft fjórand með pappa mínum og svo var ég bara sett í nám í tómataskólanum Reykjavík og þannig, þar byrjaði þetta allt saman. En Karl Billy var að spila svona í öldurhúsum og hann var alltaf í þessum hljómsveitum, eða ekki? Jú, svo var hann tónlistarstjóri Þjóðleikhússins og mamma mín var þar leikona, Anna Kristín Arngrímsdóttir og í raun og veru svona seinna meir áttaði mig á því af hverju ég vil spila með söngurum, af hverju ég vil vinna svona mikið söngurum er að þá finnst mér að ég er einhvern veginn að binda þetta svolítið saman, svona leiklist og tónlist svona, það er svona þetta var mjög með svona leiklistabakteríuna og svona þegar ég var unglingur og svona og þegar ég klára háskólan í London þá bara vissi ég að þetta var einhvern veginn, mér langaði bara að að helga mér, verða meðleikari sem eins og nýjast undirleikari. Jú, þar áður las ég einhvers staðar í skrá aðstofamaður. Matthildur Anna Gísladóttir, Kolbeinn Kristinsson, Geitarsson og Kristinn Sigmundsson syngja, Matthildur Anna Gísladóttir aðstofar. Þetta var í fyrstu tónleikaskránum í gamla bíó 1908 eða 10 eitthvað svoleiðis það var það alltaf að meðleikarinn hann aðstóði alltaf svona til að halda söngurunum en hann náttúrulega gerir það líka þannig að það er ekkert alveg út í hvað væru við á aðstóðar píanistans stundum í dag er svolítið svona til þess að reyna að fela eða svona forðast all vandræði bara þá er sagt bara píanóleikari en þetta er svona sem er auðvitað alveg rétt þetta er að því þú ert píanóleikari Já. Nei, ég meina nú það er líka þetta að vera ekkert að búa til eitthvað undirleikara dæmi Það er ekki kallað það í skólanum þú ferði í meðleik, svoleið ekki? Já. Það er ekki kallað undirleikur En allir þetta hafi ekki komið líka út af því að eins og og á að vera þá á náttúrulega í þessu tilfelli þá er svona meiri áherslu á það að píanistinn yfirgnæfi ekki söngvarann heldur sé með honum og taki þess að textinn og sönglina þarf kannski að vera eins og ofan á þetta er líka kannski eitthvað svo leis og þú horfur á nótunar þá er sönglinar ofan á og svo er píanónotur undir þetta leika er undir stundum eins og Schubert skrifar hann skrifar svolítið myndmáli mikið í píanóleikir líka Það er í rauninni, þetta verður eins og leikhús þetta er eins og álfakóngurinn geggjað, það er alveg hreint hesturinn á harðastökki og ég minna, það er bara hvert lagið á fætur öðru það skiptir máli fyrir ykkur að píanóleikari sé góður alveg svakalega þetta er bara eins og að vera á sviði með leikmynd og í rauninni er þetta allt saman litlar óperur til þess að vera með góðan hljómsveitarstjóra í óperu það skiptir öllu máli hvernig manni tekst til í því á óperusviði
má ég handa áfram hérna, Sól, hvernig náði tónlistið þér? Já, ég bara man eftir því að ég söng bara frá því ég var lítil og þannig að þetta fyndi að segja frá því ég hékk á snúrustur í garðinum hjá mér á Akureyri og bara söng, mér minna að það var þjóðsöngur Íslands eða bara eitthvað fáránlegt og þannig að mamma og pabbi náttúrulega voru bara, við varum að setja inn í eitthvað tónlistarnám og já. Og valdi píanóið? Já. Pabbiði spilar píanóið ekki? Já. Hann er svona partíhæfur píanóleikari? Já, maður heyrði hann glamra eitthvað og maður var bara já. En síðan var náttúrulega töfrandi fyrir, þú veist, Akureyring eins og mig, þú veist, að fá Víking Heiðar til að spila. Hann kom þegar ég var bara lítil og maður var bara, ég man eftir tónleikana. Þá sagði við mömmu bara, þú mátt aldrei leyfa mér að hætta að spila píanó. Bara aldrei. Og það var bara, já. Þannig hann náði þér eins og Pavarotti náði sumum? Já. En Sóli, hvernig náði tónlistið þér? Manstu það ekki kannski? Nei, ég byrjaði rosalega ung. Manstu hvað ég var gömul? Ég man það ekki. 30 ára kannski? Já, og ég bara heyrt að mamma hafi spurt hvort mér langiði að fara á fiðlu og ég hafi sagt já. Og hún fór með mig inn í Suzuki og ég hætti ekki. Og ég er bara búin að vera föst með fiðlunni síðan þá. Ég man að þau var kannski svona 5 ára og það áttur eiginlega ekki dót með fiðluna. Og ég held ég að einhvern veginn spurti að því hvað er uppáhaldsdótið þitt og það var bara fiðlan og svo kom ekkert annað. En það var bara... Ég man eftir að hafa falið fiðluna fyrir vinur minn, ég sett hann undir sófa og það mátti enginn snert hana en ég sjá hana. Minn bara mesti minjagripur er fiðlan. Já, það er hrættum menna. Já. En svona að hlusta á, ég er nefnilega að spila Pavarotti fyrir Sóli stundum, sérstaklega svona á þessu tímabili, þegar hún er að spila eitthvað sem mér finnst ekki verið eins gott, þá sæki ég og vil spila Pavarotti til viðmiðunar, ef hún er að halda fram með eitthvað söngvari sem góður. Þannig að við eigum svona deilur, þar sem ég reyna að trompa með Pavarotti. Það er auðvitað yfirtrompa hann. Mjög. En það er, legum okkur aðeins að tala hann, er þetta svona bara einstök rödd? Hvað er þetta sem að meira segja ég fatti þetta sko? Já. Að það sé gott. Það er bara, það var allt þarna. Já, allt svona, já, röddin var ótrúleg. Tæknin, hann er músikalst, altså söngtæknilegt undur. Já, þannig þú verður ekkert varðið neina tækni, eða? Nei. Og maður tekur eftir því það er alveg svona hvað hann syngur að sko, ef þú skoðaði vídeo á honum að þú sér, sko, andlitsdrættirnir það verður aldrei neinar rökkur hér eða það er allt saman laust og bara áreynslu laust það bara flætti alveg upp úr hann. Það er svona blessaður maður. Já, þannig er svona góður, sko. Ég var einu sinni eitt sumar farastóri á Ítalíu og í einum popnum þá var Flósi Ólafsson leikari með okkur og hann vildi endilega að ég færi með honum til Verona í opna leikhúsið þar frá rómartímanum og rómverska tímanum og hann pantaði sæti fyrir okkur á fyrsta bekk, rándið sæti, ég hef aldrei setið í svona góðu sæti og svo þetta var Turandot sem við vorum að hlusta á og tenori var Nicola Martinucci, alveg frábær tenori líka og svo er hann búinn að syngja Nessun Dorma og þá nippi Flósi svona í mig og segi, helviti hann góður, hann hlýtur að vera góður þessi, hann sýnst eiga svo létt með þetta. Og það segir alltaf mikið, hvort sem eru leikarar eða tónlistumenn, ef eitthvað eins og leiki í höndunum á þeim eða hálsunum þá auðvitað er alveg svakalega vinna á baku þetta, en það lítur út eins og það sé ekkert verið af að fyrir þessu. Tæknin verður ósýnileg. Og þegar ég heyrði þetta fyrsta sinni hjá Flósa, hann hlýtur að vera góður að það lítur út fyrir svo það sé ekkert mál fyrir hann. Það er þangað sem að þið viljið komast. Já. Hinn viti vinnur hann erfiðis. Ég var að tala um táisma hérna á hann. Já. Hann erfið eitthvað sem tása. Meira vinnur vit en stríð. Já. Þetta snýst áttuðu það. Herðu, en við vorum að tala um íslensku söngbókina. Eftir hlýja þá ætlum við að taka... hvað? Schubert, Grieg. Bóm. Og Karl Böhm, mjög fallegt lag eftir Karl Böhm sem eiginlega engi þekkir í dag en hann samdi bara eitt fallegasta lag sem hefur verið samið.
Stillvíti Nacht heitir það, ég ætla að syngja það og það var mjög vinsælt á sínum tíma en svona hvarf svona upp úr svona milli 1960 og 70 þá datt það einhvern veginn úr svona vinsældalista söngvara en er pínlítið að koma aftur allavega og ég hafði aldrei heyrt þetta meðan ég var að læra en svo heyrði ég þetta á plöti að tónlingum með Jónasi Kaufmann og hreifst mjög og ég ætla að syngja þetta á morgun á samt öru. Já, svo kemur Hugo Wolf sem var einn snillingurinn sem að fáir þekkja í rauninni sko. Hann er einn af mínum uppáhaldstónskáldum. Hann er algjört leikhús. Það er nefnilega leikhús. Það er hvert einasta orð er sko litað í músikinni. Þarna kemur til dæmis eitt lag um unga stúlku sem kemur á hestbaki og þetta er einn af þessum hvítu flottu hestum sem að svona kemur valhoppandi og það valhopp Matthildur valhoppar alveg lagið í gegn þetta er svo hvítur Disney hestur ekstra stór og Íslendingur finnst vera hastur þannig að það er hast þetta er svona eins og hestarnir sem eru sýndir í spænska reiðskólanum í Vín Lipizzaner hestur svo endum við á ítölskum kansónum förum í Pavarotti gírinn bassin verður að gera það líka það leynist alltaf smá svona tenor í bassunum við sko það er oft verið svona skot á milli sko bassarnir hafa mikið verið að skjóta á tenorana ég held að það sé bara vegna þess að tenor að bassar það langar alla til að vera tenor er það ekki svipað á eins og vera center að vera tenor? Jú, ætli það ekki center og stroffiskita já þegar það var að taka víti þá er það tenorinn sem það tekur það sko. Því miður bassi að þið verður bara að vera í vördinni ég byrjaði sem baritón til dæmis og ég bara gæti ekki hugsað mér við hann að vera tenor ég bara söng mig upp í tenorin það er nú ekkit óalgengt nei, reyndar alls ekki gerir þetta, ég byrjaði sem baritón líka ég netti því ekki og niður í bassan miklu auðveldara það var sko stressið að vera bara baritón þegar ég var að nota efri partinn á röddinu minni ég vissi aldrei þegar ég vaknaði á morgnana hvort að ég sko hvað ég þyrfti að hafa mikið fyrir röddinu til að ná hæstu tónunum byrjaði að hita upp röddina áður en ég opnaði augun sko hvernig heldur þú að vera tenor? það er bara lífsást þið ætlaði að syngja það sem ykkur veist gaman að syngja og ykkur veist gaman að syngja á tónleikum af hverju? Gerist bara eitthvað töfrar já það er líka þessi maður finnur sko fólk er að koma til þess að hafa gaman að þessu annars myndið ekki kaupa þetta dýrum dómum og það verður maður að standa sig það kemur bara verður upp þetta magnast upp stemming sko og maður finnur það alveg og fyrir nú utan það að músíkin er eitthvað sem maður lætur mann ekki í friði það vita allir það er sá sem einu sinni fer inn í þetta hann og þá verður mann í mál maður getur ekki verið að gera þetta bara fyrir sjálfan sig þannig þú getur ekki verið eins og eftirlaunamaður og farið bara á golfvellina og verið þar ég geri það líka sko tónlistin kallar á þig já, alltaf hlutir til þess að vetrarferðin Schubert sem ég veit ekki hvað ég er opnum að gera á tímabili var það þannig ég var sko á svona 3-4 ára millibili þá varði ég að fara eina ferð í viðbót þetta bara kallaði á mig og það var aldrei sama ferðin? Aldrei og jáfnvel þó við værum með sko kannski 3 tónleika engir 3 tónleikar voru eins af því þetta er svo tengt sálarlífinu og hvernig maður er upplagður og það er ábyggilega sama með ykkur sem að spilið þetta er aldrei, við getum aldrei gert þetta nákvæmlega eins af því þá það er augnablikið sem að skipta svo miklu máli svolítið happening sko og það er það sem getur verið svo gaman einmitt við tónleika það er eitthvað sem gerist það sem getur máli í augnablikinu að hafa áhorfendur já og líka þetta eitthvað, já og upplifað með þeim
það líka magnað sko. Hvað breytist mikið, maður getur æft hluti í hérna tætlur og svo kemur maður og presenterar þetta fyrir fólk og þá er eins og það gerist eitthvað, það er eitthvað alveg nýtt, kemur ný víti í þetta. Það er ferlega gaman. Það er ekki það sem að þú varst með á æfingunni? Það er eitthvað brús, það kemur önnur vít ofan á það. Við tölum um það bara í gær, þegar við vorum búin að æfa í gær, sko, ætlum að kannski æfa þess í dag eða eitthvað. Við tölum um það í gær bara, okkur langar svolítið bara að koma sér frá okkur, bara, nú er þetta bara, let's go. Það er svona stundum svona, þið færið ekki lengra með þetta á æfingu? Stundum er þetta að æfa og mikið líka, sko. Það verður að vera alltaf eitthvað smá eftir sem að gerist á tónleikum. Það gerist alltaf eitthvað óvænt á tónleikum. Við erum spennufíklar. Magnaður hluti sem ég upplifði til dæmis með hann Jónasi Ingimundarsyni. Því að við vorum nú svona eins og við vorum að gantast með það, sko, við vorum orðinir eins og, sko, 50 hjón, sko. Það var hérna, við vissum alveg nákvæmlega, við kunnum svo vel hvor inn á annan að við vissum alveg hvað hinn var að hugsa. Þurftu ekki að tala? Við töluðum mjög lítið, við bara æfðum. Svo gerðist það iðulega á tónleikum að allt í einu þá fær maður eitthvað allt annað tempó heldur en við vorum búin að æfa. Kemur kannski hérna forspil og allt öðruvísi. Kannski miklu veikara og miklu hægara. Það getur maður ekki snúið sér, maður verður að taka tempóið sem maður fær, sko, og dýnamíkina. Það getur maður ekki snúið sér að píanistunum og hvað er þetta að gera? Það var að fylgja þess eftir og þá gerist, sko, aftur og aftur gerði svona galdrar. Hann var stríðinn svolítið, sko. Hann hérna kom mér endalaust á óvart. Þannig að hann var að spila á þig? Spila á mig. Þú er ekki gert eins og ekki Stefánsson í den þegar píanistinn hérna tók og hratt tempo í La Danza eftir Rossini. Það er mjög svona hratt lag. Nema þetta var aðeins svo hægt fyrir Stefán þannig hann bætti og skipti úr textanum hægan. Þá hægði píanistinn að og svo náði þessu aftur inn í textan. Já, það var líka okkur að kennt það, sko. Að hérna ef við gerum mistök þá skulle ég kenna píanistunum Ég lenti í því einu sinni með Víkingi að ég var að syngja lag eftir Hugo Wolf einmitt, svolítið flókið í svona rytmískt flókið og ég ruglaðist fór eitthvað út af og stoppaði og sagði svo fyrirgefiði hann ruglaðist, hann Víkingur ekki bara að byrja allur ég gleym ekki svipnum á honum það var ekki fallegt augnar á sem ég fekk Sól, kannastu við þetta að maður er eiginlega bestur á tónleikum? Já, svo sannlega Hefur verið á tónleikum og hugsað hérna það var eiginlega betra á æfingunni í gær eða kemur alltaf eitthvað til viðbótar á tónleikum? Sko það er alltaf eitthvað öðruvísi á tónleikum, finnst mér persónulega. Bara, það er oft töfrar sem gerast. Bara, maður finnur, þú veist, ástu að tala um manneskju að spila. Já. Þú veist, það var píanokeppni daginn og ég mætti hjá mörgum masterclassum hjá nemendum og horfði síðan á þau spila á tónleikum. Já. Og ég hef aldrei séð annað eins. Það var bara eins og það gerðist eitthvað ótrúlega mikið en samt lítið, þú veist, bara einhverjir töfrar sem höfðu áður ekki átt sér stað, þú veist, bara, ég held að sé líka bara svona að finna adrenalín og stressið, allir í salnum, þú veist, ef þetta er góður salur líka, þá er í salnum í Kópavogi og hérna. Það sem að þau verður. Það sem við verðum á morgun. Já. En getur þetta ekki farið þá líka í yfirstrikið ef þetta er svona adrenalínið og allt saman og augnablikki komið og þá verður eitthvað töfrastund en svo stundum er bara ómikil spenna þannig að þú bara missir taktin eins og Kristinn. Maður sé náttúrulega oft og ég tengi mig mikið þegar fólk er bara fattaru. Hefur lent í því? Já. Og ég held að... Áttu bara vonda tónleika? Já. Og hvað gerir maður þá? Bara verður maður bara
bítavexlinn og halda áfram. Þannig ekki hættu við Betur næst. maður verður bara ennþá stressaður þá næst, ekki? Það verður bara betra og betra. Já, undirbýr, þetta er mjög mikið Eftir því sem maður gerir þetta oftar. Ef maður er, sko, það er bara þannig, ef maður er vel undirbúinn, sem maður á alltaf að vera, þá er ekkert sem getur breyst nema maður breyti því sjálfur. Það er að segja að þá er það bara, þá er eitthvað í hausnum á manni sem eyðileggur. Já, en svo á fólk náttúrulega dálítið og mjög sjamt hvernig það getur dílað við stress, sko, hvernig það sumir, ég veit príðsöngvara sem bara hætti að syngja og svo stressaður hann, bara gæti ekki að fara inn á svið, en sko, svitaköst og... En það er líka þetta, sko, ef allt, hvað segir maður, öll skilyrði eru 100%, með góða hljómsveit, góðan dýrigent eða góðan pianista, og þú ert alveg 100% veist nákvæmlega hvað það gera, þá á ekkert að geta klikkað. Það mesta stressið er alltaf þegar maður fer í, sko, þegar ég var að syngja í gamla daga með kannski hljómsveitum sem voru ekkert allt og góðar og hljómsveitastjórun sem að önduð ekki með okkur og svona, sko, að þá var maður alltaf svona á tánum, sko, hvað gerist, maður vissi aldrei við hverju maður mátti búast við upp úr gryfjunni. Svo lendi í því að syngja á Metropolitan í fyrsta skipti á ævinni og þá hefði maður getað ímyndað sér að það væri nú sko bara eitthvað mega stress en það var bara eins og að labba niður Laugaveginn, sko. James Levine að stjórna og þessi súper hljómsveit, þá var þetta bara það var ekkert óöryggi. En minnst einhver talar um adrenalín eins og þessi gott að hafa smá stress og svona, þú veit að lýsa þess að þegar allt er örugt, ég ætla að segja þetta í biblíunni að þegar við óttustu ekkert að þá kom allt yfir okkur. Já, heimir. Þannig ef maður er alveg til þetta að vera alveg pottþétt, þá gerir maður mistök að já. Já, mér finnst bara óþægilegt að vera ekki stressuð. Það verður vera smá stress. Aðeins. Mér finnst alltaf svona, svo þegar maður er komin á staðinn, þá svona röllast að manni og... En það er, sko, stressið finnst mér alltaf, sko, ef ég er eitthvað að efast að ég muni eða kunni það sem ég er að gera, eða röddin sé í einhverju skralli sem þetta getur komið líka fyrir. En ef allt í kringum hann stemmir, ef allt í kringum hann er engir fullir sviðsmenn til dæmis eins og kemur fyrir í Þýskalandi, þeir detta alltaf í það í pásunum, sko, og svo gerast alls konar slys eftir hlé. Það er líka ákveðin stressvaldur. Þú veist, maður þarf að hafa áhyggjur af hlutum sem er ekkert í manns eigin valdi. Hvort er þetta að láta skipið síga niður á villum tíma? Já, til dæmis. Eða þá þegar að alls konar svona sem maður sé. Það er líka til, sko, svona, þegar menn koma upp, sko, í lyftu. Man eftir einni sýningu í Vísbaden þegar ég var að syngja þar, sko, það var Don Carlo og við vorum tilbúin á neðri pallinum sem sagt. Það var þannig að það er svona eins og svona herbergi í rauninni, efsti pallurinn á þessu og það er það sem gerist á undan. Svo það var svolítið flott, sko, leikmynd, svo kemur leikmyndin upp og þá kemur herbergið undir og þá var þetta komið á tveimur hæðum. En það var einhver snillingurinn sem ítt á vitleysan takkað, þannig að við komum, sko, það er svona, við sáum, sko, út í sal, það var ekki meira en það. Afgangurinn þetta var bara svona. Sunguði svona bara? Já. Og svo, ég held að miður nú hafi verið stoppuð sýningi. Eða þegar að þungir hlutir, kannski leikmynd, sko, losna og dettanir á sviðið, stór hættulegt, sko. Það talaði það að óperusvið sé með hættulegustu vinnustöðum sem til eru, sko. Ég minni mig á söguna Leos Lesak í Lófangurinn. Í lokin á hann að stíga upp á svan sem hefur síðan á flýtinni burtu. Þeir byrja að toga svaninn og snemma, þannig að hann náði ekki að stíga upp í hann og þá hrópaði hann, hvenær kemur næsti svanur? Já, það er gott. Svo bara strætó. Það þurfti að stoppa sýninguna, hann fór að til að lega. En það er með stressið og svona, Sóley, ég hef ferðað marga tónleika með þér og þú varst bara mjög ung og þá fattaði maður eiginlega að það var alltaf besta útgáfan á, af því maður hlustaði þau náttúrulega að æfa sig, en það var alltaf eitthvað sem maður fekk ekstra á tónleikunum. Þegar ég spila? Já. Það er alltaf bara besta útgáfan þar.
Ég kannast ekki við það. Það finnst þér alltaf eins og geti gert betur? Já. Ertu með svona ritskoðara inn í þér? Alveg bara þann stærsta held ég. Síðan hjálpar ekki að vera með stressaðan kennara, sko. Því kennarinn fylgir mér alveg þangað til á síðustu sekundu út af svið. Þannig þeir allir koma eftir og segja rosalega var þetta fallegt hjá þér og þá hugsaðu þú, þetta hefði nú getað verið betur. Já. Líka bara ef ég veit að ég hafi ekki staðið mig nógu vel og einhver kemur og segir þetta hafi verið flott, þá mér finnst það bara eiginlega verra. En ef þú veist alltaf að þetta getur orðið betur, þá náttúrulega aldrei nógu gott. Nei, já, ég þarf auðvitað líka bara að læra að vinna þátt inn á það, en ég held að það muni taka tíma. Kannist þið við þetta? Já, þetta nefnilega svolítið gott, sko. Að akkurat það að þó maður hafi gaman að þessu og þetta gangi vel, þá þarf maður alltaf að hafa það í huga að þetta getur orðið betra. Og maður ekki að keppa við kollegan endilega að syngja betur heldur en hann til dæmis eða einhver annar heldur að keppa við sjálfan sig, að vera betri á morgun heldur ég var í dag. Eins og í golfinu. eins og Amerikanarnir segja, sko, you're only as good as your last performance. Ég líka upplifa það sem svona öðvögt að maður gerir sér ekki grein fyrir því alveg sjálfur hvort að maður hafi verið góður eða ekki. Það getur verið að maður hefði, þetta var ekkert, þetta var ómögulegt hjá mér og svo kemur fólk til mig og segja, þetta var bara besta sýningin og svo öfugt, sko. Að maður finnst maður svakalega góður og þá kemur fólk með þennan svipi. Sem fylgir því líklega að reyna að komast að brúninni að þá ertu náttúrulega aldrei viss. Þetta eins og bara í öllu, að finna þetta jafnvægi. Þegar ég er að kenna þá reyni ég að predika þetta aldrei. Þetta er bara eins og í lífinu og öllu bara náttúrunni. Þetta er bara jafnvægi. Mátuleg stress, ekki of mikið. Mátuleg spenna, ekki of mikið. Það er það sem við erum að díla við bara hverju sekúndu eiginlega þegar við erum að syngja, ekki að yfirgera eitthvað sem þá skemmum við. Þetta skiptir máli þetta jafnvægi að þetta er list augnabliksins, þetta er bara í þessu augnabliki. Og þetta er líka, já, og akkurat, og þetta er svona líka tjáskipti, má segja, kommunikasjón, einhvers konar, sko, við þá sem eru út í sal, við erum alltaf að tala við hvern og sko, þetta er ekki einhver hópur, þetta er sko safn af einstaklingum. Tala við marga í einu en enganlega við hvern. Já, það er þannig, sko. Þannig upplifir að maður þegar tónleikar eru stórkostlegir. Þegar maður situr á tónleikum sjálfur, sko. Þá upplifir maður að það gerir það fyrir mig einan. Já, maður er ekkert að hugsa það hvað honum finnst við hérna. En það gerir það ekki á öllu tónleikum. Ekki hjá mér allavega. Að ég upplifi að þú sett að syngja bara eiginlega fyrir mig. Nei, kannski ekki. Það er þegar þú ert ótrúlega góður að þá allt eru detti inn í þig einhvern veginn. Já. En svo er það líka þetta, þín skynjun á tónleikunum, hún er algjörlega óháð því hvernig öðrum finnst. Hvað öðrum finnst. Og þess vegna finnst mér að vera svo gott ráð gegn sviðskrekk eða svoleiðis einhverju. Að ímynda sér það að maður sé bara að syngja fyrir að spila fyrir einhvern einn. Það gæti verið 4000 manns þess vegna, en það eru 4000 einstaklingar. En ekki einhvers svona súpergrúpa sem ætlar að ná sér niður að manni. Það er bara ekki þannig, sko. Og tónlistin, hún rúmast í einu mannshjarta, hún rúmast ekki í einhverju heild. Þannig hún flyst á þessum level, einstaklingar. Það finnst mér vera svo... Útrúið fenómen bara. Já. Og þetta verður líka svo persónulegt, þetta verður svo skemmtilegt í rauninni, ef maður hugsa þetta svona, finnst mér. Það ljóðasöngur, hann er mjög fínlegur, hann er ljóð og þetta er fínlegt. Þið hafið sungið mikið í óperuhúsum, sem er eiginlega svona stærsta formið. Já. Þess vegna er svo gaman líka. Bara allt þetta lið í kringum það, þetta er bara verksmiður. Eitt lekkur í keðjunni, sko. En þess vegna er það svo gefandi líka að vera bara einn með píanista og þá ert þú bara þinn leikstjóri, hljómsveitarstjóri og þá verður bara við tvö að gera eitthvað gott og fallegt eins vel og við getum. Það er svona intímt, sko, en eins og Kristján var að segja það er svo margt sem maður ræður ekki við í óperunni, það er svo margt sem maður
getur eyðilagt fyrir manni, eins og margt sem getur hjálpað manni og ýtt undir og borið mann uppi, þá er svo margt sem getur líka skemmt og þá verður maður dálítið svona, þetta var nú leiðilegt, sko. Þess vegna er svo gott að geta svona aðeins farið í hitt líka. Og það verður meira og meira gefandi finnst mér. Sko ég segi fyrir mig, þó ég sé búin að eyða 99% af minni starfsæfi sem óperusöngvari, það hefði ég helst af öllu vilja vera bara í ljóðunum, eingöngu. Af því þar er maður líka, já eins og þú segir sko. Það er bara ekki peningur í því, Kristinn. Það er ekki peningur. Dietrich Fischer sagði þetta einmitt líka. Hann varð að fara að syngja óperu líka til þess að hafa ofan í sjó á. Já, það er bara þannig. Og eins og þetta er hérna, ég meina, nú er orðið svo dýrt að leigja þessa sali sem að tónleika fara fram. Að við þurfum að selja svona 50 miða á svona hóflegu verði, skulum við segja. Bara til þess að ná núllpunktinum sko. Eftir það kemur eitthvað smá í þess inn og það er það fyrir einhverjum 4-5 pítsum og núllpunkturinn er bara salurinn og það er ekki launin ykkar. Nei, núllpunkturinn er bara það eftir þetta er ekki há tímalaun. Þá erum við búin að borga sko salarleiguna. Þannig að þetta er mikil hugsjónastarfsemi hjá okkur og eins og að halda við þessari hefð. Þetta er, maður er ekki að þessu peninga. Ég átt að fara í tannlækningar eða lögfræði eða eitthvað. Sóley er að hugsa að fara í lögfræði. Já. Hún vil pyrra pappa sín og segja alltaf að fara í lögfræði. Ég pyrjaði í lögfræði. Já. Ég var rúmt ár. Svo var ég á sjó á sumrin og á dóðara og það var eitt lögfræðingur og segði, lögfræði? Vistu hvað er mikið til að lögfræðingum? Hann ræði með að hætta og ég var nú með svona hangandi hendi í þessu hvað sem er þannig og þá var ég búinn að fá mikinn áhuga á söngnum þannig að ég hætti. Hvað salinir er dýrir? Það var eitthvað sem benti mér á það að það hafði haldið tónleika í Norðurljósasalnum sem að tekur hvað 400 manns eða ekki? Það er þetta að tróða mörgum inn. Já, 400-500 manns eða svo leiðis. Og uppselt og það er bara á nulli út. Þannig að ef salir er svo dýr að það er bara uppselti tónleikar skilja engu, þá er eitthvað skakt orðið í þessu. Og svo er alls konar auka, sko, semur kannski ákveðna salarleigur. 30 skall að flytja flygilinn. Já, bara að fara með nokkra metra yfir sko á sléttugólfi og upp á, já, reyndar upp á þetta svið. 30 er ekki miklu meira en það. Ég man að hérna Svo megum við ekki gera þetta sjálfur þó við fremjum víldinu. Þetta það er einhvers staðar vitlaust gefið í þessu öllu saman. Þetta er bara ekki alveg rétt hugsað. Því að þeir eru óperusöngvarar, eru það að bíða eftir íslenskri óperu? Já. Verður þið sáttu við þessar tillögur sem kom áttu að fara inn í Þjóðleikhús? Já. Þetta er mjög spennandi tímar, mest spennandi tímar heldur bara í íslensku óperu. Ég held að tónlistarsögu bara nú sko, ég tala og flestir okkar held ég höfum talað fyrir því að þetta sameinist allt saman, Þjóðleikhúsið, óperan, symfónían, ballettin, það sé allt undir sama hatti, eins og þetta er rekið í öllum sambærilegum samfélögum til dæmis í Þýskalandi og já, ég meina af samfélögum af svipari stærð, svona þessar borgaróperur þá. Þannig þá verið symfónían að spila undir óperunni, það verið samanhljómsveitin. Það verið hluti af hennar kannski starfsskyldu. Það fyrir ekki að spila með. Já, ég með það þarf auðvitað eitthvað að gera til þess að koma til móts við þá, þannig að það verið ekki allt og mikil vinnuskylda, sérst þarf að ráða fleiri. En þannig þekkjum við þetta annars staðar, sko, í staðin fyrir að vera með endalausa sko, yfirbyggingu og endalausar margar yfirbyggingar, margan kostnað, já, alls konar kostnaðarliði. Ég er mjög spenntur fyrir þessu. Svo þurfum við náttúrulega nýtt óperuhús og danshús, því að hann nefndi nú dans líka, það er talað um það að byggja danshús. Það er mikil innviða skuld í listinni. Mjög. Það munaði nú litla risi óperuhús í Kópavogi, bara rétt fyrir hrun. Það var aðalegt að það skildi ekki gerast. Hann var búinn að láta teikna, þar að segja að það fór fram sko samkeppni, arkitektasamkeppni, 4 eða 5 tillögur sem ég sá. Og hann var komin með fjármögnunaraðila og allt saman sko.
svo kom hrunið og þá fór allir fjármögnunaraðilarnir á hausinn eða voru ekki til eins og var með Hörpu. Já. Það var ekki gefið að Harpa myndi verið að halda áfram að byggja hana því að fjármögnunarleiðirnar hurfu í rauninu. Deutsche Bank setti nú heilmikið peningi í þetta. Ég veit nú ekki hvort að þeirra fengi neitt tilbaka af því, sko. Reyna að ná sér, held ég. Já. En allir sviðsmenninir, hljómsveitin, ópera gengur ekki upp nema þú sért í bara 4.000 manna sal ef þú ætlar að láta þetta ganga á miðasölu. Þannig að við verðum aldrei með svoleiðis óperu sem að gengur sem business. Þetta er ein ástæða fyrir því að við að þetta er skynsamlegasta formið að það sem að er sko samnýtt það sem er fyrir í til dæmis í Þjóðleikhúsinu. Það sem er einmitt tækniliðið allt saman og já, ég meina bara skrifstofulið og annars svoleiðis, þetta verður meira og minna samnýtt. Nei, ég meina ópera er dýr en núna erum við verið að spila til og með svona musikala söngleiki til og með og ég veit ekki hvað tekur Borgarleikhúsi 450 ykkur sem við varum með svona 900 til 1000 manna hús og söngleikir eftir bara þar inni líka eins og ég er búinn að syngja mikið í Gautaborg og þeir fjármagna að hluta til óperunar með söngleikim þeir eru mjög vinsælir og þannig náður þessu svona á fínum fleti á alltaf svo með ballett líka sko og tónleika. Það verið hagkvæmara fyrir Borgarleikhúsið að keyra Moulin Rouge í gegnum stærri sal og ladda og bölta sýninguna, það verið miklu hagkvæmara að hafa þetta í 1200 manna sal. Já, sem var svoleiðis salur myndi nýtast öllum mikið betur að mínu viti. En svo náttúrulega líka að ópera er ekki bara þessi grand ópera með stórum Verdi og Wagner óperum, sko. Það er til dæmis til svona kammerstykki sem að kosta lítið. Með litla hljómsveit og... En það er gróska í óperunni. Í fyrra var ekki bara 3 frumsýningar óperu í Reykjavík. Það er alveg frábært. Það er góðir hlutir að gerast í grasrótinni. Sko, íslensk verk. Það er ekki, sko. Já. Það er áhugi, svak áhugi. Já. En það er margir áhuga á óperu, en ég hef grunum að óperu er ekki svona uppáldið ykkar í tónlistinni. Ekki ennþá kannski. Nei, akkurat. Kannski kemur hún seinna. Nei, ég veit að bara verið mikið innleik sem fiðluleikari. Já. Og já, það er bara það sem dálítið fiðlan er. Dálítið einn með fiðlunni sinni nema að fari kannski í kammer eða hljómsveit. En óperan, nei, ég hef ekki hlustað mikið á óperu. En svo er óperan líka svo margt, sko. Óperan er í rauninni sko, svo margar listgreinar saman. Það sem er bæði bókmenntir eða texti sem oft er ágætur og það sé gert grín á stundum myndlist það ég meina það er leikhús það er bara hreint leikhús bara með það koma bara alla listirna saman í óperu og ef maður tæki þessar sýningar sem hafa verið hérna svona grasrótaróperan að þá er hún eiginlega að segja að sko óperan er leikhús hún er þegar maður skoður þessar uppfærslur þá var eiginlega meiri áhersla á leikhúsið heldur en það var kannski hérna fyrir 20 ára þar sem maður gæti lent inn á svona hálfgerði kammer uppfærslu á óperu sko þar sem þetta átti bara að vera tónlist ef þetta er ekki leikhús þá er ekkert að ríða þá ég meina kannski það fer eftir hvert verkið er sko það er hægt að flytja til dæmis sumt af þessum músíkölsku stórvirkjum sko sem konsert þó að hérna en sviðsetningin hún setur þetta á annað plan svolítið. Það er alltaf gerir miklu meira kröfu til óperusöngvara í dag heldur en maður áður. Nú þurfa að fara mikið strangara leiklistarnám og samhæfa þetta síðan söngnum. Það gerir það sömu kröfu til okkar og endir auðvinn náttúrulega. Það meira sem ekki eftir áfyrir að fólk sé fitt í dag. Heldur betur. Þú vorum að tala um Pavarotti áðan, ég sá upplöðan hérna í Torsku einu sinni í Vín og hann er sko skotinn í lokin, hann er tekinn af lífi og ég held ég að hann sé örglega sko 50-60 sýningar með hinum og þessum tenorum en hann var alveg sérstakka tækni að deyja sko þegar maður fekk kúlun í sig þá fór hann svona fyrst mér og annan nýr og svo hitt og svo lagðist það svona en hann lét ekki bara falla og rosalega feitur já og hann vissi alveg sjálfur og sagði að sjá allir hvað mistök ég hef gert sagði hann
Hún var fótboltamaður í svaka, já. Sem ungu maður spilaði fótbolta. Ég veit ekki hvort að þéttvaxnir óperusöngvarar hafi haldið í fram, en það var talið að þetta væri jafnvel betra að hafa svolítið góðan hljómbotn. Já, bara það er ekki rétt. Já, bara afsökun. Það er bara afsökun. En það er mjög hættulegt og við veitum það að þetta er svo óreglulegur vinnutími, við erum að vinna á kvöldin að syngja óperur og notum mikla orku og þá förum við náttúrulega beint að fá okkur að borða kannski klukkan 11 á kvöldin og Sofnið sem er ekkert fyrir 4 eða eitthvað út af spennunni. Einmitt, já, það er svo mikið adrenalín og alls konar hormóna sem er að grassera eftir svona sýningar og maður er að fara yfir líka eins og við talum maður fyrir yfir sýningun aftur hvað maður getur gert betur, hvað tókst vel og hverju maður getur kennt að ekki tókst betur til. En svona ýmislegt, þannig að maður getur ekki bara að fara og lagt sig og þá er oft farið og fengið sér vel að borða og ef maður passa sér ekki þá getur það enda illa. Eitt annað íslensku óperuna, skiptir það eitthvað máli að syngja fyrir, hvernig var orðað, bara ykkar fólk? Já, auðvitað. Hvað, af hverju? Af því þetta er okkar fólk. Við erum Íslendingar. Það er bara þess vegna. Við auðvitað, ég vil hvergi annars staðar syngja heldur en á Íslandi. Ertu ekki bara þreyttur á þessu ferðalögum? Ég er hægt. Hefur ekki í ferðartösku áratugu saman? Jú, ég gerði það. Yfir 40 ár. En ég er komin heim, ég sko er komin í land eins og sjómennirnir segja. Bara ákvað það og það, en það er bara allt annað að syngja fyrir einhvern svona massa út í löndum, maður þekkir engan, það er bara svart, maður sér bara svartan sal sko. Hér heima er fullt af fólki sem maður þekkir sem að kemur og maður er að syngja fyrir vini sína og þetta er svolítið eins og að vera heima á stofugólfinu bara að halda partí, sérstaklega svona tónleikar eins og við verðum með kollega. Og þú þekkir röddina sem segir bravo, þá veistu hvernig það er. Já, þetta var Samja frændi. Og þá segir maður á eftir, já, hefur þú eitthvað að vita þessu? Kolbeinn, skiptir það máli að syngja fyrir sitt fólk? Já, mjög, og það er alls ekki það léttasta. Það er oft einfaldara að syngja fyrir ykkur sem að þekkir, það sem enginn þekkir, mann skilur. En þannig að maður er svona aðeins spenntari finnst mér að syngja fyrir Íslendinga heldur en að þau sennilega vegna sem maður vil gera sérstaklega vel, held ég, sko. Svo er náttúrulega ekki nema sko sérfræðingur í kringum hann, söngvarar á Íslandi. Það er annar maður, söngvari, sönglærður. Þannig að þetta er ekki grín að fara þarna upp á svið og syngja. En þú vilt að óperan komist á legg og þú vilt taka þátt í sýningu þar? Já, ég verð ekki náttúrulega gamall. Þú ert ekkert gamall, Kollefi. Nei, ég er náttúrulega eldrist eins og aðrir. Kristinn, ert þú orðinn og gamall? Ég? Alveg aldrei. Það er þekkt tips í svona baráttu þegar maður er að berjast fyrir einhverju sem virðist vera langt í burtu. Það er að bæta við in our time. Þannig að það gerist á meðan við lifum. Heldur óperan komist á legg in your time. Já, ég er nú ekkert á förum strax, sko. Óperan verður komin, sko, núna, ég spái því að fyrsta sýning óperuna verður á næsta ári. Það er sko, nú stendur fyrir dyrum að ráða óperustjóra. Það verður gert í næsta mánuði og þá tekum við vinna hjá honum og þjóðleikhússtjóra að stilla saman sína strengi og skipuleggja starfið og ráða söngvara og athuga hvað er hægt að setja upp og svo framvegis. Já. Spennandi tímar. Hvað myndu vilja að yrði fyrsta uppfærslan? Já, það getur varað mann við þessari spurningu. Það kemur með eina auka spurningu með þær að hugsa. Munið þeirra var sett upp á Íslandi styttri útgáfa á Niflungaringnum. Hálringurinn? Já, Hálringurinn. Varst þú í því? Nei, ég sá það bara. Það var mjög flott. Ég sá það ekki heldur. Ég meina, ég sá það ekki. Finnst ykkur að við ættum að setja þetta upp aftur? Já, ég hef þetta tekið þátt í svona styttir útgáfu? Já. Ég held að íslensk útgáfa væri svona sérstök. Já, það var gert líka, hvað hérna Loriot sem gerði svona stórku með blessun Vagnarættarinnar. Já, gerði það og
Það var samt ekki eins svona sviðsett eins og það var í Þjóðleikhúsinu. Það held ég bara haldið verið gert, en þetta svona hálf sviðsett heitur og meira svona í Nei, þetta var nefnilega alvarlegt, okay. En hann skrifaði textan og tengdi atriðin svona saman, en svona aðeins og léttari hátt kannski. En svo var alvöru vagnísöngvarar og hljómsveit og allt, sko, þannig að... Ég heyrðist Kristi vill ekki sjá þetta. Þetta eru fordómar bara. Nei, það er ekki það. Ég held bara að við þurfum að hugsa aðeins stærra, sko. Já, þetta mjög sniðugt, þess að gefa fólki hérna svona fyrstu spor. Já, en mér finnst að Þjóðaróperan ætti að setja upp hringinn, bara eina óperu á ári eða á 2 ára fresti, sko, eins og er gert, byrja bara á Rínagullinu. Svo Valkyrjunni kannski eftir 1 eða 2 ár og Siegfried og síðan Götterdämmerung og svo eftir kannski þegar búið að frumsýna þetta allt saman að eftir svona 10 ár að vera þá með allan hringinn. Mér finnst þetta er hérna áræðis hugsa stórt. Það er hægt að gera þetta á svo alls konar hátt, sko, líka hérna, það er eins og svona hálfseiníska óperu, ef við vildum setja upp Wagner-óperu, það bjóða þær upp á svakalega marga möguleikar í uppsetningunni. Það þarf ekki að vera eitthvað svakalega mikið í kringum það. Nei, það þarf ekki að vera með horn, hjálmar með hornum. Nei, til dæmis ekki það. Þetta er svo mikið drama, það býður upp á alveg ofboðslega mikla túlkunar möguleika. En mér finnst sko að allavega Wagner ætti að vera svolítið, þarf að sinna honum aðeins betur. Íslenska óperan, það var nánast sko bannorð að nefna Wagner og nafn. Sem er svolítið klikkað vegna þess að þetta er nú sótt í okkar arf. Heldur betur. Já. Á skrifborði Wagner liggur bók sem að stendur Völsungasaga á íslensku. Og það er náttúrulega sko vel... hann alveg ekki lesi íslensku en hérna þaðan er ringurinn er efni við tekin, sko. Ég myndi hérna að tala fyrstu óperu, ég sé alveg fyrir mitt Parsifal til þess eftir Wagner páskana sem ykkur að setja upp ykkur á svoleiðis og bara setja, það verða bara 3 sýningar af Parsifal og það skipulegja þetta vel og því þó að músíkin er náttúrulega alveg stórkostleg og það er næsta verkefni fyrir ykkur að hlusta á Parsifal. Nei, veist, það er hérna mákona mín, ég var að syngja Parsifal út í Þýskalandi einu sinni og mákona mín sem hefur ekkert og hafði aldrei farið á óperu áður. Henni var svona svakalega gaman á Parsifal. Það er alveg ótrúlegt hvernig þetta getur hérna dottið inn í fólk sem hefur ekki bara, þetta búið, þetta var 5 tímar, 2 hlé. Ég get sagt svipaða sögur sko með það var ein kona sem ég þekki sem fór á sýningu sem ég var á í Covent Garden, það var meistarasöngvararnir eftir Wagner og ég segi við hana á leiðinni í óperuna, ég var samferðin í óperuna og ég sagði sko, þú gerir þig grein fyrir því, þetta er svona 5 klukkutíma sýning. Hún alveg náfölnaði 5 tímar. Fyrsti þátturinn er svona 2 tímar, svoleiðis. Og ég móðgast ekki þó að þú farir út í fyrsta hliði. Svo fara þau á sýninguna og eftir sýninguna þá sagði hún akkurat þetta, sko. Þetta er ekki hug að fara. Ég var alveg hissa, ég held þetta væri búið strax. Það er líka þessi galdur hjá Wagner, þessi leitmótíf sem hann er alltaf með að minna á hitt og þetta, sko, sem að maður er svekkt að þetta er búið, sko. Það er málið, sko. Þetta er bara vel hefnað. Það þarf að fá, ungt fólk þarf að fá að upplifa þetta eins og á að gera. Ég oft upplifa það að óperan eigin fyrir, svo þegar fólk er í boði og fer og sér sýninguna þá bara, wow. Stórkost upplifun. Sól, hlustaðu þú óperu? Nei. Myndu frekar kjósa að fara á sinfóníutónleika? Já. Þegar þessi þáttur verið sendur út þá er líklega búnir mjög fínir tónleikar á sinfóníunni. Það er verið að flytja Daniel Bjarnason, verið að stjórna eigin verki og svo er fiðlukonsert Tchaikovsky. Píanókonsert Tchaikovsky, horfðu á þig og sagði fiðlukonsert. Er það ekki eitthvað sem ertu búin að reyna við hann?
Nei, reyndar ekki. Hvað það svona svolítið fullorðis eða? Já, þetta er bara alveg bang koncept, sko. Þú ert á leiðinni þangað, ekki? Jú, já. Svo sannlega. Svo eru þið með tónleika á morgun á föstudagskvöldi? Já. Og svo Kammer músikklúburinn, hann að byrja núna á sunnudaginn. Og byrjar með fínu prógrami á tónskátu sem eiga afmæli. Ravel 150 ára ef hann hefði lifað. Og Arvo Part svo. Já. Hann fyrir hlé og Ravel reyndar líka fyrir hlé og líka eftir hlé. Þannig það margt að gera, þú alltaf að byrja, sko. Og svo ætlum við að fara út á land líka. Við ætlum ekki að gleyma landsbyggðinni, sko. Þetta verður hringinn. Já, svona hálfahring. Þetta helgina 4. og 5. október. Það sleppur ekkert kveikt á Dalvík. Á Dalvík? Á Dalvík, já. Það bara eitt besta tónlistahús á landinu. Salur, alveg svakalega góður salur að syngja og spila í. Svo verðum við miðgar í daginn eftir í Skagafirði. Sem nú svona einsögslags Já, við erum mjög spenntur og stressaði fyrir því, þannig að það eins gott að standa sig þegar skagfirsku raddirnar mæta. Skagfirsku tennararnir koma. Já. Er það raunverulegt að þeir séu góða raddir í Skagafirði? Er það raunverulegt? Já. Eða er það kultúr sem að... Það er sjálfsagt sko. Fóru tekja kannski. Já. Ég hefði einhverja svona teórium, akkur þetta væri svona að úr kaþólskunni það þurfti gott söngfólk að vera og hólar í Hjaltadal eru náttúrulega bara rétt hjá. Þannig að það var eitthvað sem kom með þetta. Það væri mjög góða söngrættir sunnan í kringu Skálholt og Suðurlandi og svo var þarna í Skagafirðinni. Ég hef aldrei hugsað þetta en þetta er kannski eitthvað til í þessu. Herðu, kæra þakki fyrir að koma hingað og spjalla við okkur. Takk fyrir að fá okkur. Takk fyrir. Matthildur, Kolbeinn og Kristinn. Og takk fyrir að koma hingað, Sóley og Sól. Við ætlum að halda þessu áfram eitthvað að fá gesti, eða ekki? Jú. Herðu, þannig verður það í vetur hjá okkur hérna við Rauðaborði. Ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir. Gaman að heyra meiri í þessum ungu stúlkum. Það kemur svona þegar það líða veturinn. Ég keypti svo mikið það komast ekki að. Fyrirgefið. Já, við vöðum yfir allt. Söngvarar eru svolítið svoleiðis, sko. Það er ekki bara söngur. Þetta getur byggðið. Svo þykist við bara vera hlétræðir. Við erum svo hóværi, sko. Við ráðum ekki við hóværin. Sól, myndir þú vilja spila undir svona í listasöng? Ekki spila undir. Spila með. Spila með? Já, jú. Ég hef aldrei spilað með söng. Það hljómar bara mjög skemmtilega. Að spila í kammeri, en já. Það kemur. Já, og þetta er þá lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka gestunum sem hafa hingað komið og Birni Þorláks fyrir að taka viðtal, Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út og Pétri Fjellsteð. En ykkur þakkaði mest sem að við verðum að hlusta og horfa og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlun. Minni á að það eru þið sem hafi byggt upp dreifikerfi bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér. Þannig hefur dreifikerfið byggst upp á góðri afspurn. Þið getið bent fólki á að það með finna efni okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu á 89,1 á stórhöfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útastendingar á spilarinn á netinu, spilarinn.is. En svo er spilarinn líka app sem má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðuna og allar íþjóðlega útastöðar, hvað sem er í heiminum, það sem er net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Símann, sem er nú flestir. Þar er við númer 5 á fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ársins, samfélagsumræða og fréttir við þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur, fólk sem að veit að samstöðun er mikilvægur þáttur í lýðræðislegu samfélagi og verður ekki til nema með stuðningi almennings. Ef þú vilt slást í þann hóp bakhjarla samstöðurinnar þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2750 krónur. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósið geti látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er komið gott hjá okkur í bili hér á morgun á föstudegi verður klukkan 4 í eftirmiddaginn. Þátturinn vikuskammtur, þar förum við yfir fréttir vikunar með góðum hópi fólks. En ég segi góða nótt, sjáumst á morgun. Segðu það á samstöðinni.
Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.